Góði gestir, gleðilegt nýtt ár. Við erum hér stödd í Gröndalshúsi, Grjótaþorpinu að hefja ljóðalestur, að lesa inn 2023 með góðum gestum. Þetta er í 7. sinn sem að árið er hafið með ljóðaupplæstri. Og ég heiti Auður Ava og verð hér kynnir fyrirhluta dagskrár sem stendur frá sólarupprás til sólseturs og hér munu stíga á stokk frábærir meistarar orðsins í 7 klukkustundir. Það er lengi að birta á Íslandi og lengi að skyggja, þannig að það verður hér ljóðræn stund í 7 klukkustundir og ég hleyp hér í skarði fyrir Kristínu Ómarsdóttur sem er upphafsmaður og skipuleggjandi þessara dagskrár ásamt Ragnari Helga Ólafssyni. Kristín er veik heima og við sendum henni hlýjar batakveðjur. Hún situr við og horfir og hlustar og það getið þið líka á rúv.is og á vef bókmenntaborgar Reykjavíkur bókmenntaborgar UNESCO sem er bakhjarl þessarar dagskrá. Þannig að það má segja að dagskráin sé á vegum Sameinuðu þjóðanna og að árið 2023 sé ár ljóðsins. Við höfum haft ár trésins og það tókst ekki að bjarga skógum jarðar eða náttúrunni. Við höfum haft ár þagnarinnar og skothríðin þagnaði ekki og stríðin hættu ekki og þannig að nú reynum við til þrautar með ári ljóðsins og ég er ekki svo fyrsta sem segi að ljóðið muni bjarga heiminum, annað er fullreynt og hér er það framlag okkar Íslendinga á þessum fyrsta degi ársins til heimsins og þau sem að munu stíga hér á stokk í dag, skáldin okkar, og lesa fyrir ykkur út allt land og miðin og þeir eru líka velkomin hér í Gröndalshús. Hér er búið að baka smákökur, moka og salta og raða mandarínum í skál og hella upp á kaffi. En þau sem ætla að auka þessa galdrastund, næstu klukkustundirnar, eru Dagur Hjartarson, Oddný Eir Ævarsdóttir, Sjón, Sigurbjörg Þrastardóttir, Gerður Kristný, Haukur Ingvarsson og Jón Gnarr. Dagskráin sem stendur yfir frá klukkan 10 og til klukkan 5 í dag. Mér langar að eins og ég sagði þá er Kristín Ómarsdóttir fjarverandi. Mér langar að opna dagskrána með því að lesa hér stutt ljóð úr ljóðabók sem ég held mikið upp á eftir Kristínu, Köngulær í sýningargluggum, sem kom út fyrir fáeinum árum. Þó vanti skáldið þá höfum við sem betur fer verkin þeirra sem staðgengla og þetta stutta ljóð áður en ég kynni fyrsta skáldið sem stígur á stokk heitir Hindranir yfirstignar. Amma þín skuldaði sjónvarpinu pening og þú erfðir skuldina, sast hlekkjuð fyrir framan tækið en óskaði þér að liggja hjá mér og tókst sjálfsmynd á myndavélina og sendir systrum þínum og mér og ég lagði ljósmyndina hjá glerugunum á koddann, klæddi mig úr sokkunum og sofnaði vært eins og safngripur.
Og þá komið að fyrsta skáldinu og það Dagur Hjartarson sem færði okkur ljósaganginn fyrir jól og nú hann sá fyrsti til að bera hér ljós í hús og lesa úr ljóðabókum sínum sem að margir þekkja og margir elska. Vonandi fáum við að heyra eitthvað úr heilaskurðaðgerðinni og fjölskyldulífi á jörðinni og kannski einhverju nýju efni. Gjörðu svo vel, Dagur Hjartarson. Takk fyrir. Komið í sæl. Ég þakka skipuleggjendum þessa viðburðar fyrir að skipuleggja hann og Bókmenntaborginni fyrir að vera bakhjarl þessa viðburðar sem mér sönn ánægja að taka þátt í. Mér finnst heiður að fá að byrja þessa dagskrá hérna í dag og fara snemma á fætur á þessum fallega nýársmorgni. Það bara mikil gleði. Ég ætla að fá að lesa úr bókunum mínum og það líka, það gaman að fá að lesa í klukkutíma. Ljóðskáld eru svona skemmtikraftar sem oftast beðnir að skemmta ekki of lengi. Þannig að það svona ágætt tilbreyting að vera beðin að gera skemmta dálítið lengi. En ég ætla að lesa örfáa þýðingar kannski hérna á milli og ég rakst á þetta ljóð eða góðsögu eða hvað við að kalla það bara daginn í ljóðasafni. Þetta frásögn sem eignuð Inúítakonu og ég fór að googla og það allur gangur á því hvort að höfundurinn sé þekktur eða ekki, en allavega ég ætla að færa ykkur þessa góðsögn sem höfð hefur verið eftir Inúítakonu og því að mér finnst við hæfa að byrja nýja árið á þessu og þetta þá ljóð sem heitir Töfraorð. Við upphaf alls, þegar bæði menn og dýr byggðu jörðina, gat manneskja orðið dýr ef hún vildi og dýr gat orðið að manni. Stundum voru þau mannfólk og stundum dýr og engin munur var gerður þar á milli. Allir töluðu sama tungumálið. Það var þessar mundir sem orðin höfðu töframátt. Mannshugurinn bjó yfir dularfullum krafti. Orð sem hraut af vörum gat haft ófyrirséðar afleiðingar. Það gat lifna við og það sem fólk vildi að gerðist gat orðið. Allt sem þurfti til var að koma því í orð. Enginn kunni á þessu skýringar, svona var þessu einfaldlega háttað. Þetta var ljóð sem heitir Töfraorð og mér langar að lesa eina þýðingu viðbót áður en ég fer í að lesa ljóð eftir sjálfa mig. Þetta ljóð eftir pólska skáldið Önnu Svír sem fæddist 1909 og dó 1984, eitt fremsta skáld Pólverja á 20. öld og eitt af mörgum frábærum skáldum þeirra á 20. öld. Hann var hluti af andspyrnuhreyfingunni í Varsjá, starfaði sem hjúkrunarfræðingur, hjúkrunarkona í seinni heimsstyrjöldinni og það munaði einfaldlega klukkutíma á því að hún yrði tekin á lífi á einu andartaki en henni var á síðustu stundu þyrmt. Ljóðanar eru mjög einföld og blátt áfram, stundum kaldhæðin, en mér varð hugsað til þessa ljóð sem heitir Ljóðauppblestur þegar ég var beðinn að lesa hér upp í klukkutíma. Því í Pólandi alveg eins og Íslandi hafa ljóðauppblestrar tíðkast og verið svona, hluti af menningunni þar. Og þetta ljóð eftir Önnu Svír sem heitir Ljóðauppblestur. Ég hnipra mig saman eins og hundur sem frýs úr kulda. Hver ætlar að segja mér hvers vegna ég fæddist?
hver sé skýringin á þessum skepnuskap sem við köllum líf. Síminn hringir. Ég þarf að lesa upp á ljóðakvöldi. Ég geng inn, hundruðir manna, 100 pör af augum, þau horfa, þau bíða, ég veit eftir hverju. Það ég sem á að segja þeim hvers vegna þau fæddust. Ég á að útskýra fyrir þeim þennan skepnuskap sem við köllum líf. Þetta var eftir Önnu Svír, pólska skáldið. En mér langar þá til að lesa úr, byrja á fyrstu ljóðabókin minni sem heitir Það sem að vindarnir hvílast og fleiri einlæg ljóð. Hún kom út árið 2012. Ég sendi inn nafnlaust handrit í bókmenntaverðlaun Tómasar Guðmundssonar og þetta handrit var veitt upp á bunkanum og fékk þau verðlaun sem var mér mikil ánægja. Annars hefði nú kannski ekki þorað að gefa hana út alveg strax, en hún kom út 2012 og ég ætla að lesa nokkur ljóð úr henni. Bókin hún mjög stutt, hún 34 blaðsíður og örugglega ein allra stysta ljóðabók sem hefur komið út á seinni árum á Íslandi. Og ég komst að því svo, eftir að bókin kom út, þá komst að því til að fá greiðslur úr bókasafnssjóði, þar bóka að vera 36 blaðsíður. Þannig að hún flokkast í raun og veru sem bæklingur. Þannig ætla að lesa nokkur ljóður sem ljóðabæklingi. Geggjaðasta ástarsaga veraldar. Elskan, lífið kraftaverk. Sjáðu, Íslenska ríkið hefur lagt veg frá heimili mínu að heimili þínu. Þetta satt ljóð vegagerðina. Næsta ljóð heitir Ástarbréf. Ég hef verið að reyna að ná í þig. Þú skildir eftir varirnar þínar í munnþurrkunni síðustu helgi. Ég hef hringt, af augljósum ástæðum hefur þú ekki svarað, en ég vildi bara láta þig vita að ég með varirnar þínar hérna á náttborðinu og það truflar mikið vitund þótt þú talir upp úr svefni. Og næsta ljóð, og þessi fyrstu 3 ljóð gefa kannski ágæta mynd af því sem ég reyni ofta að gera í mínum ljóðum. Þau eru frekar einföld og blátt áfram, en kannski fela í sér eitthvað svona einfalda sjónhverfingu, og næsta ljóð gerir það. Ég held að það sé bara ágætt. Ég var að horfa á tunglið. Ég var að horfa á tunglið speglast í polli þegar þú komst gangandi á móti mér. Djöfullinn, sagðir þú, en ég sagði, elskan, hafði ekki áhyggjur þó annars skórinn sé blautur, því í kvöld hefur þú stigið fæti á tunglið. Nú, næsta ljóð sem ég ætla að lesa, þá lesum þetta næst, þetta svona sama meði, nokkur orðum stjörnur. Við göngum eftir sjávarsíðunni og þú bendir mér á fallega stjörnu sem við vitum bæði að gervihnöttur. Svo höldum við áfram að fikra okkur eftir myrkrinu. Næsta ljóð heitir Sparnaðarljóð. Það eru nokkur sparnaðarljóð í bókinni. Og þetta þegar ég var að fletta bókinni í gær, þá áttaði mig því að þetta elsta ljóðið held ég í bókinni. Það birtist í lesbók Morgunblaðsins 2008, og ég hafði þá eins birt einhverjum mánuðum fyrr annað ljóð í lesbókinni, þannig ég var eitt af síðustu skáldunum sem náði svona að hefja feril sinn með því að birta ljóð í lesbókinni, því að hún lifði ekki mikið lengur því miður. En þetta ljóð heitir Sparnaðarljóð. Það gerist í IKEA, og það gerist í IKEA, svona rétt að maður kemur á kassunum, þá hérna horn sem heitir umbúðalaust til hægri. Það er hægt að fá umbúðalausar vörur og útlitsskallaðar á
á tilboðsverði og ég var tíður gestur þarna, við kona mín á þessum árum og þetta ljóð heitir Sparnaðarljóð. Þú horfðir á mig skrúfa saman hilluna og undir lampanum sem við keyptum umbúðalausan í IKEA mættust varir okkar, umbúðalaust án þess að nokkuð væri til sparað. Mér þykir mjög vænt um þessi ljóð í þessari bók og hún kom út fyrir 10 árum og ég get enn komið að henni og ég skammast mín ekkert fyrir hana. Þannig að ég þykir bara mjög vænt um hana. Er annað Sparnaðarljóð. Ísskápurinn okkar í orkuflokki A+ og sparperurnar sem lýs upp stjarnkerfi augna þinna hljóta að gera okkur einn daginn að milljarðamæringum. Og allra stærsta ljóði svo í bókinni, sem svona ljóð sem ég að reyna að yrkja bara aftur og aftur. Það heitir Draumur. Eins og nóttina dreymir tunglið, dreymir mig þig. Þetta svona, maður einhvern veginn kannski alltaf bara að semja sama ljóðið. Að yrkja tunglið og ástina og eitthvað. Það bara gaman. Og aftur ljóð sem einhvern veginn kemur úr alveg sömu skúfu. Það eru stjörnur. Við lifum inn í dimmbláu eggi. Hverja nótt naga draumar okkar göt á skurnina. Já, ég fékk enga greiðslur úr bókasafnssjóði fyrir þessa stuttu bók. En mig langar að lesa kannski titilljóðið og svo eitt í viðbót. Það sem vindarnir hvílast. Vænti þín handan dagana, handan draumana, þar sem vindarnir hvílast. Undrast ekkert, því þú sefar undrun mína eins og rigning á gangstétt. Hér spegill, hér auga, hér draumur allra drauma og var stjörnum allra stjarna. Vænti þín þar handan, þar sem vindarnir hvílast. Og að lokum úr þessari bók, ljóð sem heitir Líðan. Stundum líður mér svo vel að mér finnst eins og ég búi í Vesturbænum, eins og hjarta mitt sé garður og þú liggir í grasinu. Þetta var þessi stutta bók, þar sem vindarnir hvílast og fleiri einlega ljóð, og hún kom út sem sagt 2012. Þá ég 26 ára þegar hún kemur út og elstu ljóðin eru sem sagt, ég var svona 21 þegar ég orti þau, þannig að þetta svona bernsku verk, en einhver síður bara bók sem að mér finnst, ég myndi ekkert gera þetta mikið öðruvísi í dag, rúglega. Það var eitt ljóð sem hefði kannski komið upp í 36 blaðsíðna múrin og veitt mér greiðslur úr bókasafnssjóði sem að ég orti það bara alveg þarna, bókin var komin í prentsmiðjuna þegar ég orti það og það hafði kötturinn okkar dáið og ég það var þetta mikil sorg og ég orti ljóð eftir að hún dó, hún Júlía, kissan okkar, og það ljóð hefði ég lagt heima hér, en ég hef ekki fundið í stað annars staðar, þannig að kannski kemur það út einhvern tíma seinna, en ég ætla að flytja það fyrir ykkur, ef ég held ég muni það, en það heitir Fyrir ketti. Í Reykjavík búa kettir, það ekki deilt, enda sjást merki þess hvar sem drepið niður loppu. Í Reykjavík hafa, til dæmis, verið lagðar götur fyrir ketti til að hvíla sig á og stéttir fyrir ketti til að tipla á og við stéttirnar eru hafðir bílar fyrir ketti til að sofa undir og ofan á og í görðum vex sérstakt gras fyrir ketti til að kúra á og japla á og fuglar eru hafðir í trjánum fyrir ketti til að horfa á og hlusta á og japla á. Þá hefur ýmislegt verið smíðað fyrir ketti í Reykjavík. Til dæmis háar girðingar fyrir ketti til að ganga á og bókahillur fyrir ketti til að búa á og meira segja fínir hægindastólar
með leðuráklæði fyrir ketti til að brýna klærnar. Já, í Reykjavík búa kettir, það er ekki deilt. En þó hefur því stundum verið haldið fram að í Reykjavík búi einnig fólk. Og ég hef heyrt þá deila þetta, kettina á hornin. Annar dillar rófinu og segir þvert nei, á meðan hinn lygnir aftur augunum og segir mjá, í Reykjavík býr fólk. Alveg sérstakt fólk með sérstakar hendur og sérstakar kjöltur fyrir ketti. Þetta var ljóð fyrir hana Júlíu mína, hvítan kött. Hún var eiginlega alveg heyrnarlaus sem var ekki með henni í lífinu. Og hún dó þarna held ég sumarið 2012 eftir ég hefði sendt þessa bók mína inn í þessa keppni í umslagi. Nú 5 árum eftir að fyrstu ljóðabókin mín kemur út þá kemur þessi bók út, Heilaskurðaðgerðin, og 2017 og hún er 36 blaðsjur. Ég fengi greiðslur úr bókasafnssjóði fyrir þessa bók. Og ég ætla bara að lesa aðeins úr henni. Hún er ekkert, eins og ég segi, hún er ekki mjög löng, þannig að ég ætla að geta svona náði að lesa svona allavega helminginn af henni og gefa dálítið góða tilfinningu fyrir hvernig bók þetta er. En hún sem sagt, það er aftur eins og í fyrstu bókinni er það ljóðmælandinn og stúlkan sem sagt konan fer í heilaskurðaðgerð. Og fyrsta ljóðið heitir Ástarljóð. Ást mín til þín er djúp eins og stígvél. Þau standa tóm í forstofunni, gljáandi af öllu myrkrinu sem við höfum yfirstigið. Segulómun. Áður en þú hverfur inn í segulómunina, færðu skuggaefni í æðarnar. Svo fer allt af stað. Fyrst heyrast klunnalegar drunur, þá bank, svo drunur og bank. Eins og einhver sé fastur inn í hringlaga tækinu og vilji komast þaðan út. En þannig er það auðvitað ekki. Þetta er bara hinn eilífi hávaði sem fylgir því að sjá inn í kjarna annarar mannesku. Þegar þú flýtur út, er eins og allt hafi verið fáránlegur brandari. Niðurstöðurnar berast seinna, svarthvítar ljósmyndir af brothættu landslagi. Það eru ljóð í þessari bók heilaskurðaðgerð, en svo eru líka nokkur ljóð aðgerðir á húsum. Og þetta heitir Framkvæmdir við fjölbýlishús í Reykjavík. Af 4. hæð hlusta ég á gröfuna mala og horfi ofan í svarta holu í garðinum. Pólsku verkamennirnir standa álengdar, andlitsdrættirnir skarpir í lágri vetrarsólinni. Þeir eru í reykpásu, baða út höndunum og ræða eitthvað sem skiptir máli. Kannski markatölur helgarinnar eða launatölur eða mannfallstölur í seinni heimsstyrjöldinni, hina fornu þjóðaríþrótt mannkyns að grafa aðra manneskju í jörðina. Ég horfi ofan í holuna, í jafnföllnum snjónum er hún eins og fest skotsár. Klaufavillan. Æxlið var bara lítill punktur á vitlausum stað í setningu. Næsta ljóð gerist í Kringlunni. Næturkrem. Þú fórst í Kringluna að leita að næturkremi og ég gat ekki hætt að hugsa hvað það væri fallegt. Að til væru sérstök krem úr myrkri og að einmitt þú, konan sem ég elskaði, skyldir hafa þig sérstaklega til fyrir drauma. Lesum þetta. Læknirinn. Við sjáum ljósið við enda gangsins, daufgrænt með mynd af hvítum skugga.
Hann er á hraðferð út dyrnar. Ef upp kemur neyðartilfelli eigum við að gera eins. Hlaupa eins og skuggar sem að hafa orðið viðskila við eiganda sinn. En við sitjum grafkyrr, bíðum eftir lækninum. Þegar hann vegur og metur möguleikana, hreyfir hann hendurnar varlega. Hann vísar dauðanum til vegar í gegnum brothætt landslag. Á þessum árum sem ég orti þessi ljóð og ljóðin í fyrstu bókinni, mörg, þá vann ég á Kleppi og oft á sumrin á nætuvöktum á Kleppi. Það sem var mjög gott að yrkja. Og þetta heitir Eftir nætuvakt á Kleppi. Dögunin er lögð ofan á nóttina, varlega eins og klútur sem dregur í sig myrkur. Við höfnina standa þyrpingar af gámum, ryðbrúnir ofan á gulum. Þessi mynd er heit og annarleg. Kannski hefur Mark Rothko fengið vinnu hjá Eimskipafélaginu. Kannski eru þessir gámar fullir af deburðinni sem verður ekki orðuð nema með 2 litum á striga. Næsta ljóð sem ég ætla að lesa heitir Ástarsorg gröfumannsins og er örstutt. Ástarsorg gröfumannsins. Drunur úr þungavinnuvél, berast að utan, berast að innan. Borgin. Þú skrifaði nafnið á æxlinu niður í stílabók eins og ruglingslegt götuheiti í fjarlægri borg. Þar sem snjóar látlaust, þar sem vonlaust er að rata. Við gátum aldrei munað nafnið á æxlinu. En einn morgun, þegar sólin er risastór lampi, vöknum við í skurðstofu. Þetta er borgin. Hún er krepptur hnefi sem getur opnast. Við stöndum á torgi, það snjóar látlaust, óskiljanlegt götuheiti í stílabókinni og það snjóar yfir stafina. Brúargerð. Peran í staurnum á bryggjunni er á stærð við sítrónu. Samt sker ljósrákin fjörðinn í tvennt. Aðgerðin. Aðgerðin tók 3 klukkutíma. Eins og að keyra frá Reykjavík til Hólmavíkur, þræða 300 kílómetra inn í landslag þétt ofið leyndarmálum. Næsta ljóð heitir Haustlægð. Þetta er ljóð sem ég sendi inn í samkeppnina Ljóðstafur Jóns úr Vör sem að Kópavogsbær stendur fyrir og sendi þar undir dulnefni og var svo heppinn að það var 2016 þá var þetta dregið þarna úr bunkanum og vann þá keppni. Það kom sér mjög vel fjárhagslega á allan hátt. Þess vegna þykir mér vænt þetta ljóð. Þetta er Haustlægð. Haustlægðin kemur að nóttu og merkir tréð í garðinum okkar með svörtum plastpoka, eins og til að rata aftur. Og hún ratar aftur, aðra nótt, öskrar eitthvað sem enginn skilur, fleygir á land þangi og þara og fleiri vængjuðum martröðum úr iðrum Atlantshafsins. Morguninn eftir er fjöruborðið gljáandi svart, eins og einhver hafi reynt að malbika leiðina niður í undirdjúpin. Og það er þess vegna sem haustlægðin kemur utan af hafinu. Hún er rödd þeirra sem týndu orðaforðanum í öldugangi. Við horfum á nýmalbikaðan veginn og bíðum eftir að þeir gangi á land. Þegar ég sá þig eftir aðgerðina.
Þegar ég sá þig eftir aðgerðina, það var bara nokkrum mínútum eftir að læknirinn hafði saumað saman á þér höfuðleðrið, varstu fölari en spítalaveggirnir. Þú lást með morfín í æðum og drögað brosi á vörum. Þú varst svo falleg og kyrrlát eins og djúpt vatn, eins og nýfædd út úr ævintýri. Þannig horfði ég á þig sofa í heila öld. Og þegar þú loks vaknaðir, notaðir þú helminginn af orkunni í að rifa augun, en hinn í að spyrja, er ég ekki sæt? Að snúa aftur. Eftir langan rigningardag er loftið tært. Skygnið svo gott að mér finnst ég horfa aftur í tíman. Frá Perlunni sé ég yfir borgina og fjallgarðana sem líða áfram eins og línuritt á tækjunum sem mæla líf og dauða. Frá flugvellinum berast torkennilegar drunur, eins og hljómsveit sem hefur æfingar að nýju eftir 1000 ára pásu. Skógurinn þekkir tónlistina, hann glymur. Á grárri grein sættist þrösturinn við haustið og syngur miklu eldra lag fyrir hönd okkar beggja. Og að lokum úr þessari bók, síðasta ljóðið, heilaskurðaðgerðin. Við vorum ekki í stríði við dauðan. Á kvöldin lokuðum við augunum og sofnuðum eins og þegar einhver setur tappann í vatnsflösku og vatnið er alveg stillt. Á meðan þú jafnaðir þig eftir aðgerðina sat ég við rúmið, eins og sundlugarvörður sem gáir að spegilsléttu yfirborði mannlausrar laugar. Hjúkrunarfræðingurinn hreyfði hendurnar svo hægt, eins og enginn í heiminum myndi framar deyja, eins og hnúturinn sem heldur öllu saman hefur verið hnýttur upp á nýtt. Á meðan ég las við rúmið þitt var mér ljóst að pappír dregur í sig orð og tár koma í veg fyrir að augun í okkur springi. Pappír getur verið sárabindi á heiminn. Á meðan ég vakti yfir þér varð mér ljóst að nóttin er næstum ekki neitt. Hún er bara skugginn af jörðinni. Nóttin er bara skugginn af jörðinni. Þegar þú vaknaðir, vissir þú eitthvað alveg nýtt lífið og dauðan. En ég hélt áfram að vefja dagana í sárabindi. Nú rétti ég þér pappír, hann hefur dregið í sig ástarorð til þín. Nú rétti ég þér sárabindi utan veröldina. Og áður en fuglarnir taka til starfa, áður en ljóðlistin sofnar, eigum við að ganga í gegnum hljómskálagarðinn. Það verður í skugganum af jörðinni, 100 fjarlægir vitar, brothætt landslag, og við göngum dýpra inn í ljóðið. Göngum þar til við hverfum á bak við síðustu orðin. Já, þetta var bókin Heilaskurðaðgerðin sem kom út 2017 og alveg svo með fyrstu bókina þykir mér mjög vænt þessa bók. Mér langar að aðeins að brjóta þetta upp áður en ég fer í næstu bók, að lesa þýðingu á ljóði eftir skáld sem heitir Anna Kamienska. Hún fæddist 1920 og dó 1986, sama ár og ég fæddist, og pólskt skáld gaf út 15 ljóðabækur og hún varð ekkja þegar hún var tæplega 50 og eftir það snéri hún sér svona aftur að kaþólsku kirkjunni og maður sér svona ljóðin hennar hafa í seinni tíð svona dálítið trúarlegan blæ og þetta heitir Bæn sem mun hljóta áheyrn. Drottinn, megi ég þjást mjög þar til ég svo dey. Megi ég ganga minn veg í þagnar hjúp og skilja ekkert eftir, ekki einu sinni ótta. Megi jörðin halda áfram að snúast
og höfin kissa sandinn eins og áður fyrr. Megi grasið vera iðjagrænt, svo að froskurinn fái þar falist. Svo einhver geti grúft andlit sitt þar ofan í og grátið ást sína. Megi nýr dagur rísa logandi bjartur, eins og ekkert geti aftur orðið sárt. Og megi ljóð mín standa tær eins og rúðugler sem randaflugan rekur höfuðið í. Þetta er mjög stutt og einfalt og þetta minnir mig á Sigurður Pálsson. Ég var í ritlist í ljóðakursum hjá Sigurði Pálssyni og hann var með var auðvitað búinn að hugsa ljóðlist út frá öllum mögulegum áttum og hann benti okkur nemendum sínum einu sinni á fyrirbæri sem að hann kallaði, ég held að hann hafi kallað það Google Earth ljóð. Þar sem að því að í Google Earth þá er hægt að fara að sjá jörðina úr mikilli fjarlægð, en það er líka hægt að fara niður á einhver torg, hægt að fara svona upp og niður og sem sagt þessi fjarlægð og nálægð sem að getur tekist á og myndað einhvers konar díalektískt mótvægi í ljóði. Og hér sjáum við jörðina snúast og svo förum við alveg niður að glerinu sem að randaflugan rekur höfuðið í, og sem ég finnst mjög flott í þessu ljóði eftir hana Önnu Kamjansko. Nú næst ætla ég að lesa, ég hef tíma. Ég ætla að lesa úr ljóðabók sem heitir Fjölskyldulíf á jörðinni. Hún kom út árið 2020 í COVID og ég held ég hafi nú eiginlega bara lítið sem ekkert lesið svona upp úr henni og manni finnst kannski dálítið svona eins og svona þetta er bók sem að kom út en hún kom kannski ekki alveg einhvern veginn út og þess vegna ætla ég að nýta tækifæri núna til að lesa dálítið úr henni. Það eru svona nokkrir þræðir í þessari bók. Hún fjallar fjölskyldulíf á jörðinni eins og titillinn gefur til kynna. Ég er þarna í millitíðinni búinn að eignast 2 börn frá síðustu ljóðabók og hún fjallar það. Hún fjallar líka svona það að ala upp börn þegar maður með þessa tilfinningu fyrir því að heimurinn sé einhvern veginn að farast, sem er auðvitað ekki ný tilfinning en engu að síður. Það kemur allt þarna inn. Það er svona þessir þræðir og svo er líka bernskuljóð þarna inni. Bænir. Þegar ég var barn fór ég með bænirnar mínar á hverju kvöldi. Ég var hræddur að það myndi kvikna í húsinu. Ég var hræddur að foreldrar mínir myndu farast í bílslysi eða þeir myndu skilja og svo farast í 2 aðskildum bílslysum. Ég fór með bænir frammi fyrir brennandi bílhræjum. Orðin streymdu eins og vatn úr slöngu. Ég trúði ekki á Guð, heldur kraftinn í vatninu. Dauðinn lét ekki sjá sig, en hann sendi á mig handdrukkara í svefni. Þeir hræddu út úr mér tárin upp í stóra skuld. Í draumum lærði ég verkfræði óttans. Í vöku skrúfaði ég saman flóknar heimsendamindir úr opnum beinbrotum og brunasárum. Í stóru blokkinni bjuggu eldri borgarar. Þar var eini dyrasíminn í hverfinu. Ég gerði hjá þeim dyrahat til að dreifa huganum. Stundum renndi ég fingrunum yfir alla takkana í einu eins og píanisti sem vekur falskan kór upp frá dauðum. Ég hljóp heim með hjartslátt, skrúfaði frá bænunum, orðin flæddu eins og vatn hendur skurlæknis. Næsta ljóð heitir Sakkorítus, nafn á forföður okkar mannana, 500 miljóna ára gömlum forföður sem að ægilega ljótt kvikindi sem að synti höfin, var eins og einn opinn ægilegur munnur. Sakkorítus. Þegar þú ert andvaka,
tekurðu eftir hvernig ég nudda saman fótunum í svefnrofunum, eins og ég þurfi að synda skriðsund síðustu metrana inn í drauminn. Þetta víst 1.000.000 ára taugaviðbragð frá millimetra löngum forföður sem synti algleymistjúp höfin, jafn opinmyntur og barn yfir undrinu, grunlausum hvað hann myndi verða þegar hann yrði stór. Morgunkyrrð að vetri. Pressukannan á eldhúsborðinu síar myrkrið frá birtunni. Dóttir mín að vakna. Hún liggur í rúminu og talar við sjálfa sig. Hálfsofandi hún tvítyngd á ís og draumlensku. Ég lofaði að draga hana á sleðanum í leikskólan. Förin sem við skiljum eftir okkur í snjónum gætu verið fyrstu ljóðlínur dagsins. Næsta ljóð heitir Göngutúr með barnavagn. Barnavagnin lítill bátur og snjórinn hafið og skaflarnir eru öldurnar og kettirnir sem læðast flóttalegir á milli skafla eru sækettir og pissið sem þeir skilja eftir í sköflunum eru gular sólir og ég sem sigli bátnum yfir hafið framhjá flóttalegum sæköttum gegnum öldur þar sem sólir mara í hálfu kafi, ég skipstjórinn og stelpan sem sefur í bátnum dóttir mín. Næsta ljóð heitir Talmeinafræði. Ég átti erfitt með að læra að segja R og var talmeinafræðingi bæði utan skóla og svo stundum í skólanum fór ég og með vinum mínum sem átti erfitt með að segja S. Við fórum saman hérna til talmeinafræðingsins stundum og kippt út úr tímum til að reyna að ná tökum á þessu öllu saman og þetta ljóð heitir einfaldlega Talmeinafræði. Rómverski riddarinn rændi og ruplaði frímínútum einu sinni í viku. Tímarnir hjá talmeinafræðingnum voru þjálfun í ljóðrænni hugsun. Við tókum orðin í sundur, eitt í einu og glímdum við öll þessi hörðu rabbarbarar og rófur sem bráðnuðu upp í mér. Breyttust í sefandi hljóðið sem heyrist þegar maður stendur berfættur í sandfjöru, í algjöru myrkri. Næsta ljóð heitir Leikvöllurinn. Ég les fréttirnar af Leikvöllurinn. Ég les fréttir af 7. útrýmingunni á meðan dóttir mín klifrar upp þrepin að rennibrautinni. Nú deyja skordýrategundir út 8 sinnum hraðar en spendýr og fuglar. Þegar ég kem að klausu kóngulærnar sem munu bráðum hverfa, rifjast upp fyrir mér að í nótt vaknaði dóttir mín með andfælum, hendurnar fálmandi upp í loftið, eins og fallhlífin sem opnast á milli vitundarstiga stæði á sér. Á meðan ég strauk á henni bakið til að róa hana, setti hún kjökrandi saman orðin kónguló, móturhjól, kónguló, móturhjól. Orð sem flæddu upp úr henni hálfsofandi, fáránleg tvívíð mynd af martröð, sem rennur nú saman við frétt af 7. útrýmingunni. Ég sé fyrir mér kóngulær á móturhjólum sem þeysast á 8-földum hraða fram af klettabrúnum. Ég sé fallhlífar sem opnast ekki, 8 arma, fálmandi martraðir. Í fréttinni stendur að margar tegundir hverfi áður en vísindamenn uppgötið þær. Það sem sagt til líf í meinum, utan við mannkynssöguna. Ég ýti á takkan á hliðin á símanum, takkan sem drekkir öllum vondum fréttum í speglandi myrkri. Út undan mér heyri ég dóttur mína þjóta af stað niður rennibrautina. Hún skrækir af fögnuði, fullviss að eitthvað stórkostlegt sé í vændum. Eftir hálft ár mun hún eignast lítinn bróður. Það eru nokkur ljóð í þessari bók sem að fjalla svona þessi
sjöttu útrýminguna og fleiri þeim dúr. Ég veit ekki hvort það gangi upp, hvort það sé hægt að yrkja þessa hluti, en þetta er svona tilraun. Næsta ljóð heitir Næturpössun. Hún í næturpössun hjá ömmu sinni og afa, strákurinn rétt ófæddur. Við nýtum tækifærið, förum í kvöldgöngu, eins og í gömlu ljóðunum. Þögnin á milli okkar, hvorki punktur né komma, heldur nýtt greinarmerki. Yfir okkur stjörnur í eilífri næturpössun. Næsta ljóð heitir Yfirlitsáhrifin. Þetta yfirlitsáhrifin, þetta raunverulegt fyrirbæri sem lýst hér í þessu ljóði. Yfirlitsáhrifin. Þegar geimfarar sem hafa sigrast á þyngdaraflinu horfa á jörðina úr 30.000 kílómetra fjarlægð, sjá þeir bláa marmarakúlu og þeir átta sig á hvað lofthjúpurinn í kringum hana ótrúlega þunnur og hvernig allt tengist og hvað allt brothætt. Þessi vitrun kölluð yfirlitsáhrifin. Hún breytir lífi margra geimfara sem helga sig í kjölfarið því að opna augu okkar hinna fyrir bræðralaginu og friðinu sem gæti flætt yfir alla jörðina. En fyrst þurfa þeir að sigrast á þyngdarafli sem togar mannkynið í sundur. Svefn. Óteljandi ferðir upp og niður Fossvogskirkjugarð með barnavagnin. Ég sæki í fuglasöng og ójafna göngustíga milli leiða. Stundum virkar veltingurinn svæfandi á litla manninn í vagninum, en stundum virkar ekkert. Hann vaknar öskrandi og eitthvað frumstætt innra með mér óttast að nú hafa hann vakið eitthvað hérna í garðinum. Titilljóð bókarinnar Fjölskyldulíf á jörðinni. Þú biður mig að láta þessa bók hverfa. Þú vilt ekki hafa kjölin á henni fyrir augunum á meðan þú gefur stráknum brjóst. Þú ert að tala sjöttu útrýminguna eftir Elizabeth Kolbert. Það fyrsta sem mér dettur í hug að snúa kilinum inn á við, en það gerir illt verra. Hvíta strikið í hillunni breytir öllum bókunum í þessa einu. Þetta allt í lagi, segir þú, en ég lofa að fara með bókina á skrifstofuna. Ég fletta aðeins í henni. Þarna kaflinn risaeðlurnar. Það var ekki loftsteinninn sem drap þær, heldur rykið sem hann þyrlaði upp. Þegar ég sting bókinni í töskuna strákurinn sofnaður á brjóstinu. Það stutt síðan hann leit ekki við því. Fyrstu vikurnar stilltum við vekjarann á 2 tíma fresti til að koma ofan í hann móðurmjólk. Við beittum öllum brögðum. Okkur fannst þetta vera upp á líf og dauða. Við sváfum eiginlega ekkert. En nú rykið farið að setjast og við erum öll á lífi. Það sem dreif okkur áfram var ást og eitthvað sem hvorugt okkar skilur. Næturbrölt. Ég vakna miðjanótt við hljóð úr næsta herbergi. Óljóst ákall dóttur minnar, rödd innan úr draumi. Ég rétti henni bangsann og breiði yfir hana sængina, þótt henni sé aldrei kalt. Hún býr yfir einhverri vitneskju sem heldur alltaf á henni hita. Í hjónaherberginu, í rúminu þar sem sonur minn sefur, glóa 2 sjálflýsandi snuð. Mér verður hugsað til eldflugnanna sem við sáum á Kúbu. Þær brenndu ævarforn tákn í myrkrið eins og andartaks ákall frá tegund í útrýmingarhættu. Þessar eldflugur eru raunverulega í útrýmingarhættu eins og náttúrulega allt líf. Man sjá ekki hjá klukkuna, jú, þetta að ganga upp. Næsta ljóð heitir Tré.
Tré. Tré geta bundið koltvísýring og breytt honum í súrefni. Ég skil ekki efnafræðina, en ég finn súrefnið í þessum litla skógi fylla mig lífi og ég veit að trén geta bundið svo margt fleira. Ég veit að þau geta bundið hávaða og breytt honum í þögn. Þau geta bundið öskur sem aldrei ratar út, öskur sem inni í mannesku en leysist upp þegar gengið í skólendi. Eitt tré getur bundið eina ástarsorg. Efnafræðin næstum jafn flókin og síðasta rifrildið. Tré getur bundið fýlusvip, meira að segja mjög lítið tré sem rétt farið að skjóta rótum. Tré geta bundið minningar manneskjur sem unnu trjám. Tré geta bundið orð tré og ekki tré. Orð hvað það fallegt að vaxa upp úr jörðinni. Tré geta bundið tímann sem líður þar sem enginn til að eyða honum. Þau binda hann í hringi, gera hann heilan fyrir okkur sem mistum af honum. En þegar tré eru brennd, losnar allt sem þau hafa bundið aftur út í andrúmsloftið. Þótt ég skil ekki efnafræðina, veit ég að lífi á jörðinni stafar af þessu ógn. Og ég veit að það svona sem ósögð öskur rata allt í einu tilbaka, frá berki ofan í barka. Og ég hef tíma til að lesa í 2 ljóði viðbót. Næsta ljóð heitir Leiðbeiningar að dögun. Og það við hæfi að lesa það núna. Leiðbeiningar að dögun. Láta augun opnast. Láta vatnið í kaffikönnunni hitna. Láta böndin úr sloppnum lafa eins og fána á bensínstöð. Láta það vera bensínstöð í litlu þorpi út á landi. Láta aðalgötuna í þorpinu vera mannlausa. Láta hljóðið úr kaffikönnunni minna á nývaknaðan hest sem frísar til að losa martröð úr líkamanum. Láta ekkert gerast. Láta bíl keyra eftir götunni inn þorpið í átt að bensínstöðinni. Láta bílljósin minna á hvernig sólin misstígur sig yfir fjöllin. Láta kaffið í bollan. Láta hestinn styggjast og grípa skeið upp hlíðina. Láta böndin úr sloppnum bærast í vindinum við bensínstöðina. Og ég hef 2 mínútur í viðbót. Meira, já. Ok. Það lesa hérna ljóð sem heitir Kraftaverk. Ég var 9 ára þegar pabbi hætti að reykja vindla. Hann safnaði peningunum sem hann hefði annars brennt upp í vindlakassa sem lá ofan á háu bókahillunum sem stúkuðu af herbergi handa mér í stofunni. Þetta var á þeim árum sem mamma og pabbi áttu rauðu lötuna. Hver ökuferð var fyrirlestur raunverulegt verðgildi hlutana. Stundum, þegar ég var einn heima, fór ég upp á stól og opnaði vindlakassan. Vindlalyktin af seðlunum var óborganleg. Það skrjáfaði í þeim, eins og þurrkuðu tóbakslaufi. Eftir nokkra mánuði var pabbi kominn með fullan kassa af 500 krónaseðlum. Vorið notaði hann peninginn til að prenta sína fyrstu ljóðabók. Bókin heitir Ljóskvolfin. Hún kom út 13. apríl árið 1996. Ég var 10 ára seinna þetta ár sem pabbi hætti að reykja og fór að yrkja. Ég hef aldrei litið á pabba minn sem kraftaverkamann, en samt finnst mér þetta vera kraftaverk. Og síðasta ljóðið í þessari bók heitir Kvöldkyrrð. Við gleðjumst. Svartrestirnir hafa snúið aftur.
í loftinu söngur eins og nýtt þyngdarafl sem togar nóttina yfir hverfið. Í gluggakistunni ræktar tómur blómavasi tilbrigði við sólarlag. Ljósið brotnar á glerinu og tvístrast alla stofuna. Dóttir okkar hefði smekk fyrir þessu óvænta sjónarspili. Hún myndi finna réttu orðin. En nú sofa börnin, opin mynd, yfir öðru undri. Nú, fyrst ég hef smá tíma, eða hvað er þetta ekki bara flott? Mjög flott. Er það ekki bara? Ég þakka þá bara kærlega fyrir mig. Takk. Við þakkum Degi Hjartarsyni kærlega fyrir þessa mögnuðu stund, þessa fallegu stund að opna þennan ljóðamorgun hér í Gröndalshúsi í Grjótaþorpinu í Reykjavík á fyrsta degi ársins og það var reynt að raða dagskránni þannig saman að hafa þá sem að eiga yngstu börnin fyrst. Þeir vakna klukkan 7, við vissum að Dagur væri búinn að fara út á snjóþotu og draga fyrstu ljóðlínurnar í snjóinn. Og já, við bara takk kærlega Dagur fyrir að lesa úr ljóðabæklingi sem að vantaði eina síðu upp á að fengi greiðslu úr bókasafnssjóði og ljóðabókunum þínum og þessar dásamlegu þýðingar þínar. Og við höldum áfram hér með dagskrána á ári ljóðsins 2023 og það eru Sameinuðu þjóðirnar sem eru bakhjarl okkar í dag sem hafa ákveðið að freista þess að láta ljóðið bjarga heiminum af því að það tókst hvorki með ári trésins né ári þagnarinnar og við eigum von á 6 galdramönnum hér til viðbótar sem að allir verða sem allir munu stýra sinni stund og þið getið horft á vef bókmenntaborgarinnar eða á ruf.is. Við óskum þeim sem eru að hella upp á kaffi í þessum töluðum orðum gleðilegs nýs árs og bjóðum alla velkomna hér í Gröndalshúsi í Grjótaþorpinu. Gestirnir eru að koma sér fyrir. Það er heitt á könnunni, mandarínur í skál, skáldin búin að moka tröppurnar og salta og við eigum von á Oddnýju Eir Ævarsdóttur sem er núna að renna sér fótskriðu hingað vestur eftir yfir lækinn úr Þingholtunum og þar á eftir kemur Sjón, Sigurbjörg Þrastardóttir, Gerður Kristný, Haukur Ingvarsson og Jón Gnarr, þannig að þetta verður mikil veisla, margir galdramenn orðsins sem að stiga hér á stokk og meðan við bíðum eftir Oddnýju sem ætlar að lesa úr hvorkin meira né minna en 3 væntanlegum bókum sem að allar eru að koma út nú í einu og ég persónulega og margir fleiri hafa beðið með mikilli eftirvæntingu. Á meðan við bíðum þá ætla ég að opna hér kóngulær
í sýningargluggum eftir Kristínu Ómarsdóttur sem ásamt Ragnari Helga Ólafssyni hugmyndasmiður þess að hefja árið með ljóðum og helst skyldu við hefja alla daga með ljóði. Mér raunar minnistætt að ég var með kennara fyrir mörgum árum í París sem sagðist byrja alla morgna á því að lesa ljóðabók og ráðlagði okkur og öllum að gera slíkt hið sama hvert sem starfið væri því það myndi smitin í alla okkar hugsun og við vitum að ljóðið breytir því hvernig við hugsum heiminn og þannig að tökum á þessu nýja ári 2023 tökum 15 mínútur í að lesa ljóð áður en við höldum til daglegra starfa og borgaralegrar vinnu. Ljóðið sem ég ætla að lesa eftir Kristínu Ómarsdóttur heitir Minnisflís og hljóðar svo. Moldin geymir orð sem ólíkt mér þekkja vitjunartíman, hinar ólíku árstíðir, þau stinga sér upp úr jörðinni í þessari bók, sofa í öðrum, tíminn naumur, mér ber að huga að moldinni sem ég búin til úr, bregðast við éljum, sólskini, regni. Og okkur ber að huga að moldinni sem við erum búin til úr og éljum, sólskini og regni á þessu ári sem að hvatti okkur í gær, hvatti okkur líka góður vinur og gott skáld Eiríkur Guðmundsson sem að sagði að elska ákvörðun, takt hana strax og látum þetta verða nýársheitin okkar í ár ásamt því að lesa ljóð í 15 mínútur áður en við hverfum til starfa í banka og búð og skólum og sjúkrahúsum að lesa ljóð í 15 mínútur og látum þessa setningu leið okkur inn í árið að elska ákvörðun, takt hana strax. Nú Oddný Eir rétt ókomin hér í Gröndalshús, hér hlýtt, hér mandarínur í skál, hér kaffi heitt á könnunni og þið eru öll velkomin. Það að birta og á meðan birtir þá gríp ég hér annað ljóð eftir Kristínu Ómarsdóttur, Kóngulær í sýningargluggum og það heitir Þjóðsöngur. 1000 kall, 1000 kall, 1000 kall. Börnin mín, barnabörnin mín og barnabarnabörn. 1000 kall, 1000 kall, 1000 kall. Og lestur þessa ljóðs tileinkaður hagfræðingnum sem var hér að detta í hús á þessum ljóðrænasta morgni ársins. Og héðan í frá verða allir morgnar ljóðsins því að í ár 2023 einmitt ár ljóðsins. Og hvernig væri að á meðan við bíðum þess að Oddný Eir stiki snjóinn yfir lækinn hingað í Grjótaþorpið að lesa síðasta ljóðið eftir
síðasta ljóði í bili úr bókinni sem ég held hér á, þessari bleiku fallegu bók, og það heitir Hérna hjá okkur, samt tilheyrir enginn eða ekkert okkur. Og það hefst svo: Glitkúlur snúast í loftinu, geislatár glitra á veggjum, nauðabar snúast á rófunum, tár tindrar á vanga, útiblikka götuluktirnar kveðjum framliðina sem neita auðvitað að vísa lifandum veginn. Ó, það enginn vegur. Finn ég blómaangan af svitahólum yðar, virðulegi dómari? Ó, það enginn vegur. Finn ég örlykt af orðunum, mannafnik af skugganum? Ó, það enginn vegur. Barn sefur á trampólíni, systur dreymir vatnsrennibraut. Barn sefur á trampólíni, systur dreymir vatnsrennibraut. Það enginn vegur. Glitkúlur hanga í loftinu og framkalla skuggana á veggjunum. Í kóngulóarvír snýst máninn. Það enginn vegur. Yrkir hér Kristín Ómarsdóttir. Einhverjir hafa kannski tekið eftir þessum svörtu miðum hérna inn í bókinni. Þetta tilheyrði skáldsögu sem ég skrifaði fyrir mörgum árum. Rigning í nóvember, voru prentaðir jafnmörg bókamerki og bækur, og ég satt uppi með öll bókamerkin. Þannig ef einhvern vantar bókamerki þá á ég af þeim nóg. Og nú var hún Oddný okkar Eir Ævarsdóttir að koma í hús. Við erum gríðarlega glöð að hitta hana, og ég ætla að fara fram og hella upp á kaffi handa henni og taka utan af mandarínu og færa henni, og hún ætlar að færa okkur galdra hér. Og eins og ég sagði, þá hefur ljóðabókarinnar sem hún ætlar að lesa fyrir okkur úr verið beðið með mikilli eftirvæntingu. Ég ekki ein það, meðan við biðum þá óx bókin og óx og varð að 3 bókum og jafnvel 5. Hún ætlar að segja okkur nánar af því, en mig grunar að það sé fjallað jafnvel móðurást, ofbeldi og dýr. Gjörðu svo vel, Oddný, og gleðilegt ár. Gleðilegt ár og takk fyrir að standa fyrir mig. Ég bara ákvað að hlaupa, það væri sniður heldur en að fara í bílnum. En það var svona pínulítið sleipt. Bíddu nú við. Hérna mikrofóninn. Ég á ég á von á leynigestum. Já, komið þess, er þetta ekki svona umheimurinn hérna? Jú, umheimurinn hann. Umheimurinn og miðinn og landið allt. Landið og miðinn, já, ok. Allt stórkostlegt. Viltu mjólk? Takk. Já, takk. Sum sé gleðilegt ár, segir nú gleðilegt nýtt ár. Ég hérna með ljóðabækur í handritum sem að hún kannski búin að kynna, hún Auður afa. Þetta eru 3 ljóðabækur sem að heita Óða,
Úlfamjólk og Vonarskjöldur og síðasti titillinn fenginn úr ljóði Bóluhjálmars sem að kannski var ekki mjög nýárslegur því hann gröfin móti gapir köld, gref ég á minn vonarskjöld, rúnir þær sem ráðast hinum megin, eða ráðast hinum megin, takk fyrir. Svoleiðis að það ekki beint svona nýjársstemningin þar, en það kannski ekkit sérstaklega hressilegur tónn heldur í ljóðunum, en ljóði nú oft svona hálfgerðar þunglindis eða svona melankólíu dagbækur. Það vill nú brenna við og þess vegna ætlaði ég eiginlega að byrja á því að lesa eitt frá 12. öld sem dálítið hressandi svona. Ég snaraði þessu ljóði eftir gamla Hafís í bókinni Ég heyrði Guð hlæja. Ef það ekki of dimmt, heitir það. Farðu í göngutúr ef það ekki of dimmt. Fá þér frískt loft og reyndu að brosa, segja eitthvað vinsamlegt við þann ókunnuga ef hann á leið hjá og ekki ógnvænlegur. Láttu alltaf reyna á vísdóm hjartaðins. Á leiðinni gætirðu jafnvel reynt eitthvað áþreifanlegt, praktískt. Faðma maka þinn eða ástvin eins og þegar þú hittir þau fyrst. Leyfa hlýju að streyma úr augum þínum eins og sólin starir á jörðina. Leiktu einhverja leiki við börn og taktu á lykkju á leiðina fyrir vin. Syngdu nokkra ribbaldasöngva fyrir gæludýr eða blóm, hví ekki gera þau ölfuð og villt eitt andartak. Skálaðu fyrir öllum þrepunum sem við höfum klifið á þróunarbrautinni. Hvíslaðu ég elska þig, í átt að öllum heiminum brjálaða. Við þurfum ekki að lesa meira guðdóminn til að skilja hann, við skiljum hann aldrei. Stökkvum á fætur með hnefan á loft, ógnum og áminnum allan alheimum að hjarta okkar þrífist ekki mikið lengur án raunverulegrar ástar. Þetta var sumsi eftir Hafís, gamla persneska skáldið frá 12. öld. Og þá ætla ég nú að Ég ætla nú eiginlega strax að segja ykkur frá, sem sagt, ég ætla að hafa litla drenginn minn sem aðstoðarmann og hann var búinn að æfa sig svo vel að lesa svona litlar, svona það sem ég kalla tættar þulur, af því að þegar svona ljóðabókahandrit eru búin að vera lengi, ef maður gefur þau ekki bara jafn óðum út, sem náttúrulega langbest, ef maður með svona hik í sér, þá byrjar það fyrsta lagi að safnast upp mikið magn af ljóðum og svo fer maður að efast að þessi saga sem maður segir í ljóðinu sé einhvern veginn þess verða að segja hana og maður líka kannski, já það líka erfitt kannski að segja einhverjar persónulegar sögur, þannig ég tók á það ráð fyrir nokkrum árum að taka þessi, já átti þá 2 svona fullbúin handrit og ég tætti þau svona bara upp, ég setti þau svona eins og í blaðatætara eins og var bara í byrjun aldarinnar í Evrópu og greip og kliftið allt niður og greip bara svona einstaka ljóðlínur og svo hélt ég áfram að gera það og þetta var bara mjög falleg, þetta var svona fallegar bara runur og þulur en svo var ég bara að fara að senda þetta í prentsmiðju þegar ég opnaðist einhvern veginn skjal í tölvunni með gömlu ljóðarununum þar sem var meiri frásögn, þar sem sagan var inn í ljóðinu og þá hugsaði mér einhvern veginn að það væri dálítið skrítið gagnvart lesandanum að svona henda svona einhverjum tætlum í hann og það væri kannski meiri svona ljóða alúð fólgin í því að raunverulega að leyfa ljóðlínunum að vera í sínu upprunalega samhengi sko. Þannig að það var svolítil vinna að setja þær aftur inn í sitt samhengi og þar ég svona stödd. En sum af þessu eru mjög gömul ljóð, ég ætla að lesa úr
úr sem heitir Óða óða, blómaða rímur og tættar þulur. Þetta eru nú svona, sem sagt, óða þýðir formóðir og svolítið fallegt að það skuli vera bæði óður, eins og í orðinu óður að vera brjálaður, og líka óður, sem sagt, þannig ég hefði getað sagt óður til óðu, svona alltaf að leika sér orðunum, en mér varst kannski nóg að segja bara svona brjálaða formóðurinn, sem er ekki virðingarleysi, heldur sko hvað þar eru þegar maður nálgast formæður sínar, ekki endilega bara í ættartrénu, heldur líka í skáldskapnum, og hvað þær og þeir forfeðurnir eru lifandi og svona mikill neisti í þeim sem að eiginlega, já, gerir maður dálítið, maður verður svolítið brjálaður að fatta það sko, hvað tíminn líður skringilega. Þá er einmitt eitt ljóð til einnar slíkrar sem ég byrja á þá. Rabía, ég bara viss að þú væri til og vonaði að fyndust loks dýrari þýðingar í ódýrari vasabrótsútgáfum af öllum þeim hringsnúningi beinmergsins sem kallast á þvert á streð aldana. Og þegar ég finn þig loks, þennan ofsa kvíðna skammdegismorgun, eldist ég rosalega, en gamla viðkvæma sálin yngist leið og lætur ullarsjölin hringsnúast alein í myrkrinu, upplýstað innan, endurskins búnaður inniblana, ljósið úr öldinni hinni og svo hinni og áfram inn í óorðna tíð, þar sem hringsnúast áfram frjálsir andar, ungar konur, aldagamlar vísar, aleinar en aldrei einar, elskandi ekkert eða allt, hinn guðdómlega neista, sem verður til þegar snertast tveir koparþræðir í rökkri, himinn og jörð á hverjum einasta degi, þarf að tengja á sérstakan máta og hver og einn þarf að uppgötva sína eigin einstöku aðferð. Hver og ein alein, en jörðin er tengingin milli allra sem reyna kveikja ljós, kveikja í sér oft óvart, kveikja í borginni oft óvart, kveikja í vindlingi óvart, kveikja í fasistalúðrasveitinni óvart eða viljandi, en guðdómlega neistan fær ekkert kveikt nema hvað. Í mesta myrkrinu er ég í sjóðheitri eyðimörk í svefnrofunum, safna þar kjarki fyrir daginn. Sandkorn og annað sandkorn, ég safna í emaleraða skál, safna kjarkinum sem einhver staðar molaðist úr á leið minni. Og finn þá amfóru úr leir ofan í sandi, oddurinnar stingst lengst ofan í. Sandurinn fyllir kerið, en þar ofan í er samt enn alveg heilt, eitt skjal, ein bæn. Svo rennur þessi ljóðabók, sem sagt óðurinn til formæðranna, rennur svolítið saman við ljóðabókina Vonarskjöld, þar sem að ég er að tala vináttuna og mér fannst ég vera orðin mjög svona gömul þegar ég var farin að skrifa svona erfiljóð og harmkvæði. Að þegar maður er orðin 50 þá sem sagt því miður þarf maður að sjá eftir vinum sínum í gröfina og það svona er því miður mjög svona mikil efniviður eiginlega í ljóðrænu, eða ekkert endilega því miður, það er að segja þá finnum maður hvað ljóðin geta nú verið læknandi, að því að þau einhvern veginn, þá finnst manni það bara vera eins og maður sé, þá er maður að tala við þennan vin sem er farinn. Maður getur ekki sendt e-mail, maður getur eiginlega ekki, og maður kannski talar, maður tautar og hugsar til og svoleiðis. En þegar maður skrifar ljóð til einhver sem er látinn, þá er bara alveg eins og maður sé að tala við hann. Eða alveg, þá finnur maður einhverja svona nervir, þá er eins og maður sé í samræðinni. Þannig að ég er í þeirri bók að reyna að
náð þessari svona samræðu í nándarsamræðinu inn í ljóðin og það kannski svolítið erfitt þar sem maður svona dettur svolítið inn í sorgina og þarf að halda sig svolítið á floti. En þá hendist maður bara í nokkra svona orðalista til að koma sér aftur á flot. Jurtaskreyti, fuglar, hundar, húsbust, fangamark, dauði, þunglindi, lækning, sjávarmál, vonarglæta, moldir landsins, fuglaskeyti, fögnuður, vinátta, hvíld. Í mesta myrkri má telja ljóskúlurnar og muna að þakka. Skínandi punkturinn undir upprópunarmerkinu aftan við örvæntinguna og ljóspunkturinn í spurningamerkinu aftan við hverja einustu undrun yfir þeirri ótrúlegu gæfu að hafa við hlið sér þann litla svein sem bíður eftir jólasvein í dimmri dögun og hlær eins og mandarínuskrall, tekur í hönd mín og leiðir mig yfir stórfljót hinna óhugnarlegu krókódíla, efasemda og kvíða, svo ég megi vera skemmtileg og hress og alltaf til staðar móðir. Vagga sér í lendunum eins og litla japanska trélíkneskið sem ég fann á skranmarkaðnum í Brooklyn, búin að líma það nokkrum sinnum á vegasaltið, svo það haldi áfram að rugga sér fram með hendur í bænastöðu. Dagatölin hans heimasmíðuðu með rauðum stjörnum yfir spegluðum tölum, þeim rignir yfir grínkall í myrkri sem togast í átt að sólinni og því sem þar heitir áfangadagur. Þvílíkum áfanga náð þegar maður segir án kvíða þessi orð, það eru að koma jól, velkomin sól. Læt bílinn stökkva yfir í snjó en vakna áður en hann lendir í slysinu. Vakna við hjartslátt, svo kemur jarðskjálftinn. Tengsl jarðhræringa og drauma verða ekki skýrð nema í ljóði. Fer inn í svefninu milli flekaskila, byrja aftur og Guð má vita hvaða náttúra býr í þeim draumi. Ég spreyja vatni á húsnúmer til að hleypa bænunum áfram. Léttir þegar vatnsbunan lendir á inngrafinni oddatölu. Þá má halda áfram að telja, eða hætta að telja, láta jörðina það alfarið, sofa þegar sést ekki lengur til sólar. Svo nú þessi bók sem heitir Úlfamjólk, sem svona ansi mikil frásögn. Og einhvern veginn finnst mér erfitt að, ég myndi helst vilja bara lesa, þetta nú bara brotsamt, lesa allt, en þetta segir, ég skrifaði nú líka litla bók barnleysi og og þetta sem sagt, sumu leyti eru ljóðin skrifið áður en ég ritaði þá bók að ég nota mjög mikið ljóð þegar ég að skrifa skáldsögur og aðra texta. Þannig að ljóðin verða svona bara eins og orðasjóður. En svo fannst mér nú kannski bara að þau mættu líka vera til sjálf. Og þannig að þróunin í bókinni frá svona tilraunagleðinni yfir í vonleysið og uppgjöfina, í ófrjóseminni og síðan í gegnum fleiri tilraunir og yfir í sem sagt móðurhlutverkið. Svoleiðis að þar nú margir kaflar nú þegar og það sem gerðist að þegar ég eignaðist minn drenga þá
náði ég ekki lengur að skrifa dagbók eins svona reglulega og ég hafði alltaf gert. Því mér fannst þér umverulega mjög mikil svona fróun í því að skrifa einhvern veginn að koma með svona einhvers konar skýrslu tilfinningalífið og dagana. En þarna hafði ég alls ekki tíma til þess að því að drengurinn minn ákvaða að missa ekki af neinu einasta stund í deginum og sofa ekkert á daginn. Þannig að þá bara fann ég að þessi orð, þetta var svona svo mjög kompulsíft að meðan ég var með hann á brjósti þá var ég stundum með svona rauðan penna og skrifaði ljóð á blöð og svo fór oft blekið yfir á koddann að því að náttúrulega, ég bara hendin eiginlega hélt sjálfkrafa áfram að skrifa. Þetta er svona ósjálfráð skrift. Og svo, hef ég búið þær glósur út sem ljóð og þau eru nú svolítið kannski, það er nú alltaf að tala um þessar mjólkurþoku og hún er svolítið, hún er svolítið, það er svolítið mikil mjólkurþoka sko í þessu. Maður man ekki alveg hvað maður var að hugsa sko. En þetta eru svo langar runur og ég kannski bara ætla að taka það sem er svona örstuttar glefsur. Sko, ég hef alveg nógan tímar ekki, en hins vegar á ég von á nefnilega smá gestum sem ætla að koma til mín í gær og ég spurði hvort þú vildu kannski bara frekar koma hingað í Gröndalshús, sko. Þannig að ég held kannski að þau séu með eitthvað atriði, en við skulum ekkert vera í neinu panikk. Sofna í hálnaðri vögguvísunni, þungur, þvagfærasýktur selur, dreymir fornar miðborgir, sólbrendar steintröppur gosbruna, gullbrú, kirkjuveggi, snertingu löglærðs manns, losta við mörkin, hvæsandi ketti. Vakna inn í snjóin og klóagilmin því það er allt stíflað í dag og dagsverk að losa, opna leið. Ilmvötnin bjarga heiminum, svört varta fíblamjólk, gult geislandi höfuð. Fíblið mun bjarga heiminum, snýr höfðið að nafla, smíran dufti, gulu dufti ilmandi. Naflastubburinn hvílir undir höfði frelsarans. Hann var að vísu ekkert fíbl eða fíblið hið almesta. Mold, arfi, regnúði, varnarlaus í nýrri skynjun, kynskynjun, nýfædd inn í annað en sársauka og fikra mig með smáblömunum leiðina út í sólina, les blóm, lykta, herma eftir þeim, opna mig í dögg og dágóðum vermi og lostin er enn til staðar, ljós tillífunin virkar alveg ennþá. Skál orkidega, ekki skræln núna, snúðum út ljósi. Limur satírsins skorinn út úr kopar hafði legið allt of lengi í safngeymslunni. Hann gerði uppreisn, hann reis upp gegn flokkunarkerfinu og bælingu menningarinnar. Hann rauf innsiglin, forvörslu skynseminnar. Hann kom sterkur inn í vitund safngesta. Svalt en bjart vor, barn á brjósti í ullarnærból, ákaft í mjólkurleit en lítur upp stöku stund. Í mjólkurlúrnum á eftir þegar blaðran er tæmd, ligg ég eins kjur og ég get, en get ekki sofnað á vaktinni. Skrifa með rauðum túrslit með vitlausuhendinni og út fyrir kodda nokkur orð sem verða ljóðum.
Manni fellur aldrei verk úr hendi sem höfundur, merkilegt nokk. Set niður leturstykur á leið minni frá ótta. Stika leið út í buska og burt með brjóstmilking á baki. Við hverju bjóst ég? Að hvíta voðin hvítvoðungsins væri verndarhimna. Voð gegn voða, voð fyrir voða, moð fyrir múla. En það getur engin klukka mér nema lukkan, stykk og ég skrifa stykk og þá verði stykk. Bjargrúnir, rita með barn á brjósti og hundslandið skvettist í vit hinna andlega blindu. Takk fyrir. Já, þetta var nú svona brotulóði því að þarna nú þarna kemur nú einhver sársauki sem að mér finnst nú ekki bara við hæfi að fara út í þarna, mér finnst nú ekki við hæfi að fara út í eitthvað mjög voðalegan sársauka hérna á nýjársdeginn. Hef ég elskað of marga til að segja þér frá, elskan mín litla. Ný ást vill ekkert vita fornar ástir. Lostafullar nætur, hlátur, rifnar silkiskyrtur, kámugan farða, tannbursta í kampavínsglasi og engar minningar, engar sögur vel séðar með morgunverðinum. Ég hef eytt öllum minningum nautn og sælu svo oft við upphaf nýrar ástar. Það eyða í dagbókunum eða einhvers staðar inn í mér, en það líka slóðin. Í heiladinglinum heyrist dingaling af og til, fróun og sorg, gleði og uppgjöf, þegar einn tónn sleginn það hljóma hljómandnir og ég man. En ég fóðra vögguna þína af algjöru æðruleysi og sátt, ástin mín. Já, svo koma nú voðalega fallegar svona kveðjur til vina undir Eyjafjöllum og en hér kemur svona seinna í sögunni. Tannálfurinn drepinn miskunnarlaust með morgunkaffinu. Örlítil von í pappaöskju með brotnum mannaleifum og naflastöpum, en annars algjör dauði. Mæður geta líka verið grimmar. Mæður geta líka auðsýnt ofbeldi þótt að séu alltaf að tala að ofbeldi sé ekki málið. En þegar aðeins tvennt að ræða, ofbeldi eða lygi, þá mæðurum lands vandi á höndum. Og mönnum sem vilja ekki vera vondir við konurnar sínar og segja þeim satt, og konum sem vilja ekki vera vondar við mennina sína, og konum sem vilja ekki vera vondar við konurnar sínar og svo framvegis. Vilja af gæðum ekki segja þeim satt, vilja ekki vera með ofbeldi. En innst inni vita allir í beinmergnum að lygin ofbeldi líka og étur sig inn í mergin. Svo einstaka sinnum þarf að taka sér rögg, vekja upp í sér víkingin og drepa nokkra tannálfa fyrir fyrsta kaffibolla. Ég sendi skeyti til Heiðu, afsaki, ég get ekki lesið þetta. Ég bara ætla að sjá svona. Hver hlunkast niður í mildað á mér svo tegist á þindinni það föngskunkur á föstudegi. Ilmur af misu, ódýru gerfileðri, skítugum ullarkraga með hjartaminstri og kakóblettum. Opna eina mandarínu frá aðvendunni, hún negulneld, varð eftir eins og farfugl á strönd, en safinn spýtist ennþá í augun og býr til grettu. Ég rifja upp skilgreininguna á föngi, en það þarf ég að gera á hverju ári. Líklega alltaf í janúar þegar ég reyna að klára bækurnar sem ég ætlaði að gefa út fyrir jólin, svo ég nái nú lestinni, vorbókalestinni.
En hann bara svo þungur, þessi föngaði skunkur. Og hvernig virkar hann? Hreyfir sig eins og rauðpanda eða anorexisk fyrirsæta á sýningarpalli í París á sjónvarpsrás 77 sem ég stillt á kvöldmataleitið þegar ég þurfti að hætta að hugsa heimspekina í formgerðum lýðræðis. Og þær voru ekkert nema skugginn af sjálfum sér. Já, ég klára nú ekki þetta ljóð að því að ég ætla að lesa hér eitt lítinn óð. Þá kannst maður hélt nú að nýja árið myndi byrja með virkilegri reglufestu. Allt á hreinu. Og þannig verður það. Vakna með herkjum, vatn í eyranu, hljóðhimnan útötuð indigóbláu. Það leðurblaka í svefnrofunum, hún flýgur blind inn í miðeyra mitt. Stimplaður ferhyrningur, ljónið og mjólkurdallur þess fyllist af ösku og þéttast að pappírnum augnlokin. Og þetta eru sem sagt þessi óskiljanlegu brjóstaljóð sem ég bara einhvern veginn leyfi að fljóta með þótt að ég skilji það ekki. Ef þú dýfir bláum ferhyrningi ofan í silfurlitaðan tígul, tekur koparlitan þríhyrning upp úr og andvarpar, vindur rauðan lit úr 5 arma stjörnu svo vatnið litist í vaskinum og verði fjólublátt þegar ferningurinn bærir aftur á sér, kemur upp úr kafinu gullhringur, flýtur, marrar til hálfs, negull, ný hljóðfæri, köngull, koparnár. Ný hljóðfæri upp úr djúpbláum flauelspungi, tunglmyrkvi, tímamót, sólstöður, snjór. Drekk vatn fram á vor, úr keri, úr býflugna vaxlaga vef. Bý til lag fyrir flugur hugsunarlaust endir krómatíkin óskiljanleg, en döðlurnar þrýstnar að springa úr gríni. Brún tóna aðlöðun, prump og léttir. Dáist að keksköku, þessari hefð að þrýsta prentmótsmynd ofan í deigið áður en það fer í ofninn. Viðleitnin að kakan gleðji rétt áður en hún fer inn munnin, inn í ferli uppbyggingar og eyðingar, eins og sjálfsfórnandi andofskona. Býtum nú við, andartak. Það nú gott að hlustendur eru sem sagt vonandi örlítið rólegir svona fyrsta daginn á árinu að því að ég allt svo búin að tína hérna örlítlu. Ástríðan ryður öllu rusli burt, býr nýrri ást ból, heimsum ból, býr vöggu og vonin mín á ný, flæðir fram hjá vonleysinu. Ein ást minnir á aðra og þó það allt annað mál. Ég man tilraunirnar margar og vonirnar bjartar með þér. En ég var búin að smella hérna svona aðeins léttari hérna. Þetta nú ekkert kannski létt. Það eitthvað munnangur í París eftir ótímabært spjall við dáinn speking. Svo skóla ég af mér í gosbrunni, hugsa húðina sem handrit, útklipptar þunnar blaðsíður, þeim dýft ofan í gullduft í bakherbergjum.
Hugurinn reikar hægt eftir unaðinn. Voðalega bleitu, risastórar eldhúsrúllur, mæður með hreinan skjöld og mjólkurbrúsa númer húðflúruð í barminn. Nokkur hlið inn á við, 7 svanir og svo bletturinn, dautt lamb. 2 regnbogi og annað feikt, ég bið fyrir því, makað feiti. Hrafninn stelur hildum, blóðugum taumum í laupinn sinn, en ég tek á móti 4 lömbum fyrir birtingu. Þetta nú líka þessi óskiljanlegu brjóstal, mjólkurljóð. Já, þarna var nú einhver aðeins svona heilstæð. Ég hendi þessu hérna gólfið til að bara hérna kemur örlítill óður til vinar míns sem að því ég ljósrita þessi ljóðabækur verða ljósritaðar og hérna er eiginlega óður til ljósrituna vélarinnar og góðsveinar. Hér innan gullbrytingarnar, rykið, röðunina, hárnákvæmu á bókum úr öllum áttum, öllum öldum, vil ég dvelja, hugsa mitt og hitta vini á gangi á leið úr 10 kaffi sem segja frá skrifum sínum þeim liggur á að koma því út því tími líður. En huga ekki of að útgáfuforminu. Þurfa bara að koma því út úr heilabúi sínu, vel uppbyggðu og stinnu, áfram inn í annara veruhátt. Og ég geng upp í mína kompu og hugsa það sama og ég hugsaði fyrir 20 árum eða 30 árum, að ég verði að opna útgáfu, setja prentvélarnar í gang, tengja beint við hjartað. Já, nú verði ég, sama hvað það kostar. Og þótt engan varði neitt það að það vanti einmitt það, og ekki að vanti neitt upp á pappír og gullbrytingar í þennan heim, svo sem. En vantar ekki alltaf hárrétta skynjun úr öllum áttum. Ertu enn jafn hrifin af ljósritunarvélunum? Er enn hægt að ljósrita í lit? Veistu að þú veittir mér innblástur í áhuga þínum? Veistu að ég varðveiti ljósritið þín og skrif þín landlækna og lækningatæki og rödd þín á bandi? Furðufugl ertu og segir það sjálfur. Farfugl er ég og segir það sjálf, líka furðufugl. Hrafnaþingið er ekki þéttsetið í dag, en þó erum við hér, enn að krungum að það þurfi að víkka út skilningin. Ég leitar skjóls á safni enn og aftur, raða kringum mig stílabókunum, mosagrænum, ferskju upplituðum, blóðrauðum, beinkvítum, brúnum, gulum. Gott að heyra flettið svo vel, pappírinn fari vægi í hljóð einangraðri skonsunni. Já, svo kemur nú hérna. Ég skrif uppsprettuna, formaður og söng, orð sem eru flæðandi, en orðið orð er ekki flæðandi. Það er engin hreyfing í því að ráði. Hvaða orð eru eins og vatn, syngjandi og trallandi? Hvaða orð eru eins og uppspretta, síhoppandi? Ég finn fyrir þeim í kjálkanum og kipra augun, bíti í tunguna. Þetta eru alveg hárnákvæmar tilraunir, en engin útkoma samt. Engin útkoma samt, ekki að sinni. Ég ætla endilega að lesa bókina þína, segir landfræðingurinn sem rannsakar Surtsey, og ég bið hana í Guðs bænum að gera það ekki, ef hún hefur í hyggju að fræðast eyjur eða yfir höfuð fræðast. Nú, kemur Surtsey ekki fyrir í bókinni? Jú, mikil ósköp. Hún er skáldskapnum þar til grundvallar, segi ég, sitjandi hókin með nýbakaða kanelköku upp í mér, ég sem ætlaði að hætta að borða kökur í dag. Sýninni með höndunum, fyrst tungan upptekin, að bókin sé brúðuleikhús, persónurnar tvívíðar skuggabrúður fyrir barn sem getur ekki orðað erfiða reynslu sína í fyrstu persónu en lætur brúðurnar tala. Á sviði sem er eyja og eyjur. Jahá, segir fræðingurinn og þakka fyrir skýringuna, segist ætla að kíkja á þetta. Ég klára kökuna og hugsa með mér, hvað eru góðar svona brendar rúsínur, eða mjög góðar. Æ, en gaman að leynigestirnir eru komnir. Wúhú!
Vá, velkomin og gleðilegt ár. Hvað er nú sætt að vera mætt. Ef við þá ekki bara, ég er nú alveg með hérna, ég ætla bara að lesa síðasta ljóðið. Framhjá blekbrunni speglast í átthyrndum fletinum blautt andlitið óttaslegið. Er líf mitt þá þetta, að færa aðeins til þetta drasl? Millifæra tilfinninguna, selflytja skynjanir, tvístra minningum, líma saman á ný. Brenna dagatöl, búa til pláss fyrir daga sem senn eru taldir. Sýn í erðabreytt sjón, heyrn, snerting, ilmskynjun og svo áfram og áfram. Og þá er það spurning hvort að við, hér er mættur nefnilega fyrsti tónlistarkennari minn, eða listakennari minn í næsta húsi í Goðahverfinu þá bjó hún Rósa Jóhannesdóttir og hún tók mig í tíma í tónfræði og síðan fór ég 40 ára seinna eða meira í þetta sama hús á kvæðalagaæfingu og þetta er nú alveg eiginlega stórkostleg fjölskylda sem að kveður og syngur saman, þannig að mér langar bara til að biðja ykkur að koma, eða þetta er sko sviðið eiginlega ef að þið verið til. Og Rósa hefur nú verið með kvæðalagaæfingar hérna í Gröndalshúsi, þannig að hérna ég kom með þessa og svo á ég líka hérna ef við ætlum að kveða eða kveða saman, eða viljið ekki bara. Ég veit sko ekkert hvað þið eru sem mikil leynigestir, ég veit ekkert hvað þið ætlaði svona gera. Já, heyrðu, við komum bara upp. Er það ekki komið bara upp? Já. Allavega eru tilbúinir hérna. Já, við náttúrulega erum líka svolítið að koma Oddnýju okkar til heiðurs því hún átti afmæli daginn og hún átti stór afmæli, hún er alltaf svo ung en hérna, þannig að Oddný mín, okkur langar svolítið að flytja Oddnýjar brag. Nei, hættu. Og áramótavísur eftir hann Helga. Þannig að, hvað er að byrja? Ég að byrja á Oddnýjar brag. Hvað finnst þér? Ég byrja í mynd svona, heldur það. Ég veit það ekki. Já, en ég meina hvort það er kannski eitthvað meira. Ég ætla að spyrja hans. Er það ekki? Ég ekki að byrja Oddnýjar brag. Júlí. Jú, segir við því. Já, skiptir sér. Svona. Já, við ætlum þess að þá að kveða vísur og völdum, að því að Oddný er nú komin hérna með þessa fallegu bók, að þá, þetta eru silfurplötur, við völdum stemmu úr segulböndum, þetta er sérst Kvæðamannafélag Iðunn sem gefur þessar bækur út og við völdum stemmu sem að afennar, hann Kjartan Hjálmarsson kveður svo fallega inn á hérna segulböndin og við ætlum nú bara að leyfa hans rödd að hljóma í upptökunum, þið bara googlið hann þegar þið eru búin að hlusta á þetta. Hann kveður ótrúlega fallega og vel og hérna, en við ætlum semst að velja þessa stemmu sem hann gerði og höfum fengið hann Helga til þess að semja svona vísur sem að tengjast einu Oddný okkar og glöggir geta heyrt titla á ýmsum verkum Oddnýjar í vísunum. Þannig að hlusti vel. Hvað fyrir þetta hérna? Þú getur gert þetta. Ok, já. Hérna skal nú hnoðaleið og hornhittirnir sóttir, bestu kveðjur Oddný Eir, Ævars 5. dóttir. Vona ég að veitist þér vegleg gleð og
teiti, bernskan fer en ellin ekki á næsta leiti. Andans kryppur í másbá, úlföldum við líkumst gleði, Oddný þó hjá, undan varla svíkjumst. Lífsum vegi labba ber, leiðum frá má víkja, og heim til eigins hjarta hollast oft að kíkja. Jarðnæði þú ágætt átt, við Nönnu götu, þig finnum alltaf mátt, ausa úr gleði fötu. Oft í blindskáp að háð, úrslit ráða stundum, greitt þó færðu gleði náð, af góðum vinafundum. Hálfnuð og ekki meir, áfram rösk þú drífur, blessuð sértu Oddný öld hérna klífur. Afmæli þó fagnir fús, fljúandi á skautum, komdu ávallt heil í hús, hálum lífsafbrautum. Á væðalögum hefur hug, hlýtur af þeim gaman, eftir svona áratug, öll þau kveðum saman. Enda verð nú óðarflóð, ekki lengi braginn, en heill þér Oddný mín góð, afmælis með daginn. Heill þér Oddný. Oddný, fyrsti nemandi minn, en sko það var þannig að þegar ég var 7 ára þá kunni ég 3 nótur á flautuna og þá var ég náttúrulega að finna nemanda. Það þýðir ekkert að búa að þessari þekkingu einn. Og þá var fórnarlambi fundi í næsta húsi, Nönnugötu 4. Við erum með svona, af því að þetta er svona 1. janúar, þá erum við með svona áramótavísur. Ég var að hugsa hvort að við ættum að flytja þær. Það eru svona kannski bara þjóðinni til heilla. Jú, mér finnst það. Hvernig finnst þér? Ég vissi ekki alveg að það myndi vera mér til heiðurs, en ég þakka svo innilega fyrir hvað þetta var fallegt og þið náttúrulega bara alltaf stórkostleg. En ég veit ekki með tíma, vil ég ekki bara kveða þangað til að næsti maður kemur Svona stormandi inn. stormandi inn? Já. Jú. Einhverjar áramóta? Já. Getur við kveðið með? Nei. Já, ég er með nefnilega blöð. Hérna, byrju. Nei, við hlustum bara, Rósa. Er það? Jó, já. Við erum samt í það, með. Þið getur fylgst með. Við tökum hérna kunnulega stemmu sem allir þekkja. Já. Inn á fundinn hyggst ég hér, heilla óskum stíma, næsta árið okkur ber, ötul vel að ríma. Loksins nú liðið hjá, loforðanna raupið, hvernig leist ég annars á áramótaskaupið. Báð í enda brennum ár, blísum með og skeytum, horfum við á heljarfár, himininn þá skreitum. Árakalluð eru mót og
lofar boga spennum, rakettunum skjótum skjót, skart þá aurum brennum. En ekki bara svo gera allir saman. Jú, hér. Endilega takk ég undir. Ef að gleymist raup og raus, reynist það til bóta, þannig verður þrautalaus, þrekraun áramóta. Stjörnuljósin stari á, stöðugt upp þau brenna, þannig okkar allra má ævi líka renna. Tíma þó að tikki í, traust við fylgjum vonum, að mega enn á ný, eignast brot úr honum. Lánið af þér líði hag, lendi þínum veldi, heilla óskum hér í brag, hendi þér nú sendi. Árs og friðar óska ber, árið nýtt þig gleðji, heilla dísir hampi þér, hamingjan að steðji. Já, góðir gestir, við þakkum Oddnýju Eir kærlega fyrir lesturinn og hlakkum mjög til að sjá afraksturinn nú brátt í fyllingu tímans og þakkum líka leynigestunum eða óvænta innlitinu hér sem að gladdi okkur með söng. Og við erum stödd í Gröndalshúsi og segjum gleðilegt nýtt ár til þeirra sem eru að vakna og hella upp á kaffi og flóa mjólk. Og við erum hér á ári ljóðsins 2023 af því að ljóðið á að bjarga heiminum. Ég er ekki svo fyrsta sem segi það, en nú á að láta reyna á það og þess vegna erum við hér með fulltingi Sameinuðu þjóðanna og UNESCO í gegnum bókmenntaborgina, Reykjavík, bakhjarlinn okkar og það streyma gestir að, það er heitt á könnunni. Það er að birta, við lesum hér frá sólarupprás til sólarlags og enn eru góðir gestir sem að miklir galdramenn orðsins og næstur sem að stígur hér á svið og stokk er skáld og rithöfundur sem að er ekki gamall að árum en ásamt einn lengsta starfsaldur þeirra sem að hér lesa upp í dag á fyrsta degi ársins. Hann gaf út fyrstu ljóðabókina sína 16 ára gamall. Að ég best veit er hann ekki enn komið bílpróf en nýbúinn að fá sér snjallsíma. Við skulum bjóða Sjón hjartanlega velkomin. Takk. Góðan daginn og gleðilegt ár og takk fyrir boðið og takk fyrir að minna á að ljóðið bjargar heiminum, auður hafa. Ég byrjaði ungur eins og hér var minnst á, gaf út mína fyrstu ljóðabók 1978 og á því 45 ára skáldafmæli núna í sumar, 21. júlí. Og þannig hafði mér tekist að skrifa fyrstu ljóðabókina á meðan ég var enn 15 ára og hafði þá uppgötvað að ljóðið var stærra heldur en allt annað sem að ég hafði þá kynnst. Ég hafði verið
ágætur í svona flestu sem ég tók mig fyrir hendur sem barn og unglingur. En þegar ég kynntist ljóðinu þá áttaði ég mig á því að nú væri ég komin á svið sem væri erfiðara heldur en til dæmis þrístökk án atrennu og að þetta væri sennilega langtíma verkefni. Og sumarið þá gaf ég út bók sem að nefnist Sýnir og ég gaf út sjálfur eins og títt skáld á Íslandi. Það dálítið merkilegt að í okkar bókmenntahefð þá sjálfsútgáfan einn helsti vettvangur ljóðsins og hefur verið lengi. Hér voru náttúrulega lengi engin bókaforlög sem hægt að kalla slíkt og líktust neinum sem voru í erlendum borgum eða löndum. Já, takk, gott að fá vatn. Þannig að ég áttaði mig á því þarna sem unglingur að það væri hægt að gefa þetta út sjálfur og þá þyrfti enginn að hafa skoðun á því annar en skáldið hvort að þetta væri boðlegt sko. En ég hitti daginn gamla skólasystur mína sem að myndi mig á það að þegar ég var nýbúin að gefa út þessa bók Sýnir þá var ég hérna niðri í miðbæ á Rúndinum eins og unglingar voru í Reykjavík á þenn tíma og hitti skólasystur mína hér á Rúndinum og hérna uppi við Kirkjugarð held ég, Rúndurinn tekst hérna aðeins upp að Kirkjugarði og hérna í gegnum hérna Grjótaþorpið. Og þá sagði ég henni að ég væri nýbúin að gefa út ljóðabók og hún spurði mig og af hverju varstu að því? Og ég sagði, já, ég bara að byrja að skrifa ljóð og ég ákvað bara að drífa þetta út til þess að fólk gæti þá sagt mér hvort ég ætti að vera aðeins eða ekki. Og ég hef haldið þessu áfram alla tíð síðan af því að það hefur enginn beðið mig að stoppa og enginn sagt hérna, viltu ekki bara hætta þessu væni. Þannig að ég held áfram. Og ég ætla að byrja á því að lesa hér nokkur ljóð úr þessari fyrstu bók. Ég les nú ekkert oft úr henni en þar sem að á síðasta ári, 2022, þá kom út heildarsafn útgefinna verka minna og þar á meðal allar ljóðabækur sem að ég hef gefið út. Að þá svona þurfti ég að fara yfir þetta allt saman og lesa aftur það sem ég hafði gert og skoða þetta. Og hér sem sagt þessi bók í þessu ljóðasafni sem að hluti af heildarsafninu. Og hún nefnist Sýnir og skrifuð af 15 ára unglingi í Asparfelli 6 eða 4, ég man ekki hvort við bjuggum á 4 eða 6 þegar bókin var skrifuð þessi. Við fluttum okkur frá 4 yfir á 6 á einhverjum tímapunkti. En hún sem sagt skrifuð í Asparfellinu, þessi bók. Og safnið þannig byggt upp að það fyrsta bókin í safninu nýjasta bókin, Næturverk, og svo rekur maður sig aftur í tíman. Og þetta aðferð sem að ég lærði hjá Lars von Trier þegar það var gefin út bók hans kvikmyndir. Þá vildi hann að það byrjað á síðustu myndans og farið aftur og baka að fyrstu myndinni og hann kallaði það From Hero to Zero. En hættan svo þegar maður gerir þetta að fólk byrja að lesa ljóðabókina og byrja á nýjasta verkinu og lesi sér til einhverja skemmtunar vonandi, en finnist þetta alltaf að verða betra og betra. Þannig að þegar það kemur að ljóðum hins 15 ára Sigurjóns í Asparfelli 4, að þá hugsa mér að hann bara heldur gott skáld, helviti var hann góður þá. Það við sjáum til. En ég ætla að byrja því að lesa titilljóð bókarinnar og þetta auðvitað nokkuð dramatísk ljóð og fjalla ýmis mörk og gerast á mörkum ýmissa tíma og aðalega mörkum dags og nætur og annað slíkt. Og þarna ég nýbúin að kynnast skáldskap atómskáldana og mjög uppnuminn af þeim. En ég líka alveg á valdi annarra áhrifa eins og
eins og textagerð David Bowie. Ég var að hlusta mikið á þýska raftónlist á þessum tíma og meðal annars plötu sem að nefnist Romance 76 með Peter Baumann sem var einn af stofnendum Tangerine Dream. Og þessa plötu hlustaði ég á alveg mér til óbóta og þetta svona rytmísk raftónlist. Þetta brautriðendur í synthesizer tónlist, Peter Baumann og Tangerine Dream og Klaus Schulze og Kraftwerk sjálfsögðu og fleiri. En þessi hljómplata, Romance 76, sem vantanlega komið úr 2 árum áður en að skriftirnar hófust, hún hljómaði mjög undir þessum ljóðaflokki hérna sem að nefnist Sýnir og bókin þáði nafn sitt af. Sýnir. Í nóttina sáði ég frækornum óttans, þau döfnuðu. Ó já, uppskeran grátur og tár. Ég fylgdi farvegi tárana að upptökum, að augum, bláum og djúpum. Ég ferðaðist inn, yfir hafsæfi djúpblárra augna, inn í ókunna vitund, inn í nýjan heim. Hrópandi þögn, hljóður grátur spilið var dregið, hás, hvíslandi rödd, hann kominn aftur, herran með ljáinn. Og ég leið áfram á fölum geislum mánans. Í myrkrinu býr viskan, sagði snákurinn lævíslega, ég leit á hann. Kalt augnaráðið brenndi sig inn í sjónir mínar. Í myrkrinu býr viskan, hulin börnum ljóssins. Blinduð af ljósinu, ganga þau, hamingjusöm á eftir honum, meistaranum með síðusárið og naglaförin. Þjónar hans messa kenningar hans, með funandi ósloga í augum, svartklæddir og hræðast myrkrið. Upp af lófa töframannsins spratt rós, svört rós sem drýpur blóði, blóði drifin rós sem opnar krónublöð sín í kulda næturinnar. Hvert stefnir? Ég geng eftir glerbrúnni. Skuggi, hrær tungu þína, veit mér af viskuðinni. Skugginn mælti. Túnriða sú gandi rennir gegnum flósþykk ský næturinnar. Hún felur í barmi sínum lykil gerðan af hvítagulli, lykil þann helgrindum upp líkur. Blóðgögl sveima hnita hringi hátt á skýjadrúpni. Hver feigur, hvers hræ verður etið í dögun. Hann kominn aftur, herran með ljáinn, sagði hempuklædd spákerlingin, lágum, hrjúfum rómi og leit myrkum augum yfir hópinn. Senn nóttin úti. Svarti snákurinn hringaði sig saman í svefnbæli sínu, glottandi, hljóður en glottandi. Gandflugur þagna því seiður missir mátt, synir og dætur næturinnar hverfa, dögun í nánd. Þetta voru sýnir hins 15 ára Sigurjóns í Asparfellinu og að sjálfsögðu var einn af hinum stóru áhrifavöldum á myndheiminn Alfred Flóki, myndlistamaður. Þannig að svartar blóðudrifnar rósir sem að opna blöð sín í kulda næturinnar hafa örugglega sáð sér úr hans myndum yfir í þetta ljóð. Hér nú eitt svona aðeins mildilegra. Nám. Einn sit ég löngum og hlusta,
á lágvært mas lækjarins, á sefjandi andardrátt vindsins. Það sem ég nem fel ég innra með mér eða hvísla því að fiskunum í sjónum. Þetta er svolítið svona spekúlasjónir. Draumur. Fálma eftir mér svartar hendur nætur vætta, aflíðandi dalur, baðaður grárri birtu, sviplaust andlit á glugga, brostin augu, úr sprungnum berki trjánna, blæðir. Og hérna, það sé ekki eitt ljóð til hér í þessari bók sem er hægt að lesa upphátt fyrir fólk. Djúpið. Gráar bárur hylja djúpið. Djúpið seiðir, djúpið laðar, djúpið hvíslar, komdu til mín, við skulum elskast að eilífu. Og eitt í viðbót. Ég ætla að lesa síðasta ljóð þessara bókar. Það heitir Maður marmari hold. Ókunnir fætur spora út þögn þessarar njólu. Flytja annarleg hljóð að eyrum mínum. Auka á eymd þess þögull bíður árbliks og luktum augum horfir í austur. Ókunn hönd snart mig köldum fingurgómum, yfði upp huga minn, svo ég fékk eigi notið óttans, hrærðist í grennd við gamlar syndir. Ókunnar varir hvísluðu í eyru mín, marmari hold. Köldum, lifandi höndum strauk styttan yfir andlit mitt og gekk á brott og skildi eftir sig aðeins þessi orð, marmari hold. Þetta voru ljóðin úr Sýnum, fyrstu ljóðabókinni sem kom út fyrir rétt tæpum 45 árum. Og eftir að ég hafði ort hana og byrjaði í fjölbrautaskólanum í Breiðholti, þá gerðist ég framhaldsskólaskáld. Ég varð skáld var til sem skáld einhvers staðar á milli grunnskóla og framhaldsskóla. Og hefði aldrei litið á mig sem framhaldsskólaskáld. En það var alveg sérstök tegund mannfólks á þessum tíma. Nú voru framhaldsskólaskáldin. En þegar ég var komin í fjölbraut í Breiðholti þá byrjaði ég að kynnast öðrum skáldum, framhaldsskólaskáldum. Og það er svolítið áhugavert að velta fyrir sér í dag, þar sem að fólk að velta fyrir sér, hvernig fólk kemur inn í skáldskapinn, hvernig komum við inn í skáldskapinn. Ég held að flest okkar sem að komum ekki úr umhverfi þar sem að skapandi fólk, en ástabókmenntum og einhver meðvitund listir og við þar að leiðandi svona kannski ekkert augljósir kandidatir í það að fara að skapa sjálf. Fólk svolítið að velta þessu fyrir sér núna, hvað gerist. Og ég held að á þessum tíma og lengi fram eftir, þarna næstu allavega 20 árin, þá var það þannig að framhaldsskólar voru merkilegur vettvangur fyrir fólk sem var að taka fyrstu skref sín í því að skrifa eða fara í leiklist eða myndlist eða tónlist.
og það í rauninni með ólíkinu hvað var mikil menningarstarfsemi í þessu framhaldsskólum. Og ég kynntist í sjálfur í Fjölbraut þegar ég kynntist öðrum sem voru að skrifa og ég var með í leiklistafélaginu og annað slíkt og það allt saman. Svo var ég líka í menningamálanefnd og við vorum að bjóða rithöfundum í skólan að koma og lesa upp og það komu hljómsveitir í skólan og svona. Og ég held á þessum tíma hafi ansi margir kannski fundið rödd sína þar í svona jafningja samfélagi þar sem að fólk var að skrifa í skólablöðin, birta sín fyrstu ljóð í skólablöðunum í svona frekar öruggu umhverfi. Fólk tók þátt í leiksýningum og hvað þarf í leiksýningu? Það þarf leikara en það þarf líka tónlistarfólk og það þarf myndlistarfólk í að gera sviðsmyndina og það þarf fólk í að sjá búningana og sauma búningana og þetta voru í rauninni svona litlir listaskólar innan framhaldsskólana. Og ég held að ansi mörg okkar hafi svona fundið okkur þar í því örugga umhverfi. Og þetta, ég veit ekki hvernig þetta er í dag, en þetta var staður sem menningin spratt af á þeim tíma. Þannig að þegar maður kom úr framhaldsskóla, ef maður fór í framhaldsskóla og kom úr honum kannski 20 eða það bil, þá var maður búinn að spreyta sig dálítið. Þannig að það að taka skrefið og að halda áfram að skrifa eða sækjum í leiklistaskólan eða fara í myndlist- og handíðaskólan, það skref var kannski ekki eins stórt og í dag ef maður ætlar að byrja einhvern veginn úr engu. Og svona langar bara aðeins að minnast á þetta því að þarna svona þjálfaðist ég í ýmsu með félögum mínum sem að ég kynntist og við stofnuðum þar súrrealistahópinn Medúsu og þar hófst mikil tilraunastarfsemi og útgáfa á bókum og útgáfa á kassettum og tónleikahald og sýningarhald og samskipti við súrrealista í útlöndum. Þetta var heilmikið, þetta er allt saman fyrir tvítugt sem að þetta er alltaf gerast. Og þarna fór ég svona inn á svið súrrealismans og heillaðist algjörlega af því sem skáldskapurinn getur gert þegar það farið með hann alveg að ystu mörkum merkingar og myndar og ég held að ég hafi svona þjálfast þar ágjörlega í til dæmis í myndsköpun í orðum í súrrealismanum. Og af því að Auður hafa sagði hér áðan að skáldskapurinn myndi bjarga heiminum, þá er það eitthvað sem að við súrrealistar gátum vel tekið undir og getum alltaf tekið undir því að það er í ljóðinu sem að maðurinn hugsar skýrast og frjálsast og ég býst við að ef André Breton myndi segja þessa setningu þá myndi hann segja ljóðið bjargar heiminum og svo myndi hann hugsa sig og segja svo aðeins ljóðið bjargar heiminum. Aðeins ljóðið. Það er svolítið mikilvægt að það sé með. Það er aðeins ljóðið sem bjargar heiminum. Það er ekki líka að bjarga heiminum. Það er aðeins ljóðið sem mun bjarga heiminum. Og ljóðið er eitthvað svæði þar sem að allir eru jafnir. Það er það sem er svo merkilegt við ljóðið. Ljóðið hefur verið til miklu lengur en við öll og við fæðumst inn í heim þar sem ljóðið er til og er búið að vera til svo lengi og búið að hjálpa okkur svo lengi við að vera til og lifa af. Og ljóðlistin þekkir ekki neitt stigveldi. Því að ljóðið sprettur úr einstaklingnum sama hvar hann er. Einstaklingurinn á ljóðið og við eigum öll ljóðið saman. Þannig að það skiptir ekki máli hvort að ljóðið sé 3000 ára gamalt, ort af hirðskáldi við hirð í Egyptalandi eða hvort að ljóðið er ort í dag, kannski í Asparfelli 4, í sama herbergi og ég skrifaði mínu fyrstu bók. Kannski er þar einhver ungstúlka af Filippseyjskum uppruna að skrifa sín fyrstu ljóð og við fáum að sjá þau bráðum. Ég veit það ekki. En hún á ljóðið alveg jafn mikið og hirðskáldið í Egyptalandi fyrir 3000 árum. Ég ætla að lesa núna nokkur ljóð úr nýjustu bókinni, sem sagt skilja út undan allt sem að varð til
á milli 1978 og 2022 og lesa hér nokkur ljóðabók sem nefnist Næturverk. Og hún á einhvern dularfullan hátt skyldust fyrstu bókinni af öllum bókum sem urðu til þar á milli. Kannski áttaði mig á því að það var best að halda áfram með þá þræði sem að tekið var að spinna og vefa með þá. Þessi bók nefnist sem sagt Næturverk og kom út í mars í fyrra. Það er alltaf svo spennandi þegar maður að venja sig á að segja í fyrra gamla árið sem svo einhvern veginn nýfarið. Birting. Það langt til morguns og enn lengra í að birti af degi. Þegar maðurinn hrekkur upp við köll mófugla. Þetta í janúar, hann býr í miðborginni, í íbúð sem snýr að hellulögðum garði. Maðurinn fer á fætur, gengur hljóðlega milli herbergja, uns hann hefur sannfærst að hann sé vaknaður. Í eldhúsinu hellir hann sér mjólk í glas, situr við borðið með glasið í hægri hendi. Hann hlustar á andardrátt sinn þar til hann greinir hann ekki lengur. Hér ljóð sem að nefnist Jóhann Hjálmarsson, eftir Jóhanni Hjálmarsinni skáldi, sem að var einn af þeim sem að reyndust mér hvað best þegar ég var að byrja sem skáld. Hann skrifaði ljóðlisti í Morgunblaðið og umfram það í mínum huga þá hafði hann það sér til ágætis að hafa verið fyrstur á Íslandi til þess að gefa út ljóðabók með svona hreinum súrrealískum skáldskap. Bókina Malbikuð hjörtu sem kom út að mig minnir 1961. Hjá Almenna bókafélaginu og hann hafði verið fóstbróðir Alfreds Flóka þegar þeir voru ungir menn að uppgötva súrrealismann og það að þeir tveir hefðu verið að uppgötva súrrealismann þessum árum áður en að við Medúsumenn fórum að skoða hann sjálfur skipti mjög miklu máli að það væri einhver fyrirmynd, að einhver hefði farið með svona róttækum hætti inn á þetta svið. Og þessi bók Jóhanns, Malbikuð hjörtu, svolítið skemmtilegt svona bókmenntafyrirbæri að því leyti að Almenna bókafélaginu, ritstjórum þar, þótti bókin svo skrýtin að þeir töluðu hann inn á að skrifa skýringar við bókina. Og hann gerði það og með þeim frábæra hætti að skýringarnar eru dularfyllri heldur en ljóðin sem hann að útskýra og óræðari. Þetta þótti mér alltaf dálítið flott. En í þeirri bók ljóð sem að heitir Til skuggans. Nei, heitir Vinur minn og ég. Nei, Til skuggans held ég, en síðan var sami lag sem hét Vinur minn og ég, My Friend and I, sem Magnús Kjartansson samdi og var mjög vinsælt lag og það byggði á texta Jóhanns. En þetta heitir sem sagt Jóhann Hjálmarsson og Jóhann féll frá, ekkert fyrir allt of löngu og þá orti ég sem sagt ljóð svona til minningar Jóhann og þessi bók Næturverk, hún svona, hvað ég að segja, hún kannski eftir mann og skáld sem að hefur raunverulega upplifað ýmislegt sem að 15 ára skáldið var að skrifa en hafði ekki upplifað sjálft á sjálfum sér og í sínu lífi. Þannig að í skáldskap hins 15 ára þá verið að tala svona stóra hluti, ótta og grátur og dauða og annað sem var kannski ekkert endilega mjög nálægur í Efra-Breiðholti, í Fellahverfinu á þeim tíma. Svona umfram það sem bara gerist
í tilverunni. Okkar öruggu tilveru hér á Íslandi, það auðvitað annað mál þar sem að fólk býr á stríðsvæðum og öðrum slíkum stöðum. En þannig að næturverk, hún svona inniheldur skáldskap sem að kannski skrifaður af meiri reynslu þessi viðfangsefni og í þessari bók eru 2 ljóð, minningarljóð til dæmis látna félaga í skáldskapnum og ég ætla að byrja á því að lesa ljóðið Jóhann Hjálmarsson til skuggans. Áður en hún sá sjálfa sig kom mannveran auga á skugga sinn. Eftir að hafa skoðað hann nokkra stund leit hún öxl til sólar. Næstu nótt fann hún spegilmynd sína í tjörninni. Orðið skuggi, skuggi af skugga. Merking þess á frumtungunni, það sem svarar mér. Þegar við erum lögð til hinstu hvílu, hallar skugginn sér hjá okkur. Jafn rólegur yfir því að verða að engu og daginn sem við fættumst. Árstíðaflökt. Í júlí sleppir öspin fræjum sínum. Þau svífa bláman í leit að mold, safnast í breiður á mjúku sem hörðu, leggjast hvít yfir stéttir og grasflatir, kveikja vetrarljóð í hugum skálda. Kvenhöfuð. Þá hallar hún höfði inn í skuggan og mælir, þegar þú heldur að ég líkist þér, þá þekkirðu mig ekki. Þegar þú þekkir mig ekki, er ég líkust þér. Hver er ég? Svo þú ráðir gátuna, 3 lyklar að huga mínum. Ilman af mórauðu reipi, hafblík á ljósmynd, vængjatak snæuglu. Mannfræði. Höggmyndin Adam eftir Rodin sýnir nýskapaðan manninn taka sín fyrstu skref. Axlirnar eru slappar, hægri fótur nemur við stein, handleggir hanga niður með síðum. Hann er þegar orðinn máttfarinn af því að standa uppréttur. Vísifingur vinstri handar leitar snertingar, en Guð Michelangelos er horfinn í veröld skýjana. Augans horfa löngunarfull á moldina þar sem hann lá fyrir stuttu. Lífsloginn verður hvorki sterkari né veikari, hann fellur og gengur í senn. Og hér er ljóð sem að er ort út frá reynslu á 20. og 7. degi COVID aðgerða. Dagur 27. Reykjavík, 3. apríl 2020. Kæra Ísabel, eins og ég hafði lofað þér, skýrsla ástandið í nyrstu höfuðborg jarðar. Þar sem ég var á daglegri síðdegisgöngu minni, okkur er skammtaður 1,5 tími, þá varð ég vitni að því að hrafn elti hettumáf. Fjaðrirnar á vængbrodunum þöndust út og veltust með hverri hreyfingu smerri fuglsins, sem vatt upp á hvítan búkinn með daufgráan himinn í bakgrunni, meðan lambskjúka
þandi rauðan gogginn til hins ítrasta. Eltingaliknum lauk yfir gömlu loftskeytastöðinni. Máfurinn sleppti mat sínum, hrafninn greip hann áður en hann náði að snerta jörð. Þetta gerðist í dag. Ég veit ekki hvort það mun endurtaka sig á morgun. Líkt og segir í gamalli sögu. Í þessum heimi finnst ekkert svartara en perlurnar sem hrafninn ber í augntóttum sínum. Í augum hrafnsins er allt tilbrigði við ljósið. Það ætti að vera okkur huggun. Þinn í einangrun, Sjón. Og hér er ljóð til Sigurðar Pálssonar. Og það heitir Sigurður Pálsson. Ég fylgi gamalli hefð. Ég fylgi hefð Jóhanns Sigurjónssonar sem að nefndi minningarljóð sitt Jónas Hallgrímsson, einfaldlega Jónas Hallgrímsson. Ég held að maður eigi að gera það þegar maður yrkir til skálda, þá eiga minningarljóðin bara að heita nafni skáldsins. Sigurður Pálsson. Í borg ljóðsins kveður sá sem er á förum, þau sem eftir verða með orðunum góða ferð. Að svo mæltu er hann úr augsýn. Fugl sem kviknar að vori, grænfiðraður og fellur gullin til moldar haust. Góða ferð, bláu garðar, roðnandi stræti. Hér er texti sem nefnist Tölfræði skáldskapar. Til er smár söngfugl sem ber 1000 fjaðrir. Fjaðrir hans eru jafnmargar árunum sem mynda árþúsund. Árþúsund er ekki stærra en það. Og af því að hann er söngfugl, þá syngur hann á hverjum degi allt sitt líf. 1000 smáar fjaðrir, fjaðrabúningur utan söng. Söng fugls sem getur ekki annað en sungið. Hann verður að syngja. Því ef hann syngur ekki, þá hverfur hann og allt hans kyn úr veröldinni. Söngur hans er söngur gegn þögninni sem yrði til við brotthvarf hans. Þetta er fallegur söngur. Hann er hvorki litaður af örvæntingu né eftirvæntingu. Árþúsund. Það eru 10 aldir, 10 sinnum 100 ár. 365.000 dagar að viðbættum 243 hlaupárstögum. Svo má lengi halda áfram. Allt niður í nanósekúndur. Á líkan hátt er einstök fjöður samansett úr fjölda þráða sem kallast fanir og raðast eftir fjöðurstaf. Og hver fön er sjálf gerð af ótal smærri þráðum. Fjaðrir stærri fugla hafa verið notaðar í pennastangir. Þá er broddur fjöðurstafsins tálgaður og ritaðar með honum tilraunir mannsins til söngs. Fjaðrir söngfuglsins með fjaðrirnar 1000 eru svo smáar að með þeim verður ekki skrifað. Þær má láta hvíla á fingurgómi litla fingurs og segja að tákni þær hugsanir sem aldrei verður komið í orð. Hver fjöður á búk söngfuglsins 1000 fjaðraða er með einstöku lagi. Hvert ár hinna 1000 ára er með sinni mynd. Engin fugl þekkir allar fjaðrir sínar. 15 ár af líðandi árþúsundi hafa þegar birst okkur. Ég leiðrétti mig. 22 ár af líðandi árþúsundi hafa þegar birst okkur.
Eng okkar mun endast aldur til að sjá allan fuglinn. Þessir smáir fuglar eru sagðir óteljandi. Sérstaklega ef með eru teknir hinir dauðu. Við eigum það sameiginlegt skáld og söngfuglar að við rjúfum þögnina. Og hér smá útskýring. Í fyrirlestrarröð sinni minnispunktar fyrir næsta árþúsund hefur Ítalo Calvino þátt sinn nákvæmni á því að minnast fyrirlesturs sem hófst á frásögn af tákni Egypta fyrir nákvæmni. Fuglsfjöður á Vogaskál. En fuglsfjöður þessi það lóð sem lagt á skálina þegar að mannssál skal vegin. Fjöðrin nefnist mat og deilir myndletri með grunntóni flautunar. Ítalo Calvino til heiðurs og af þakklæti fyrir gjafmildi hans á skáldskaparhugsun sína í minnispunktunum gerði ég hér tilraun til þess að skilja tímaeininguna árþúsund. Svo hér lítill þáttur sem heitir Dæmisögur. Þetta sem sagt bók, í henni eru ljóð, og þessi tölfræði skáldskapar og síðan eru 3 textar úr svokölluðu leiðslusafni sem kallast nú á við sýnir hér í fyrstu bókinni og svo eru líka hér dæmisögur. Mér þótti það svolítið fallegt að gefa dæmisögur og ljóð. Og ég ætla að byrja hér á söngbreytingana. Stjörnumerki gærdagsins hafa skipt stað. Fjall í fjarska hefur færst nær, vegirnir orðið að vatni. Ekkert kort vísar okkur leiðina heim yfir síkvik landsvæðin. 14.000 ára gömul kona, 10.000 ára eiginmaður hennar, 6.000 ára gamlir tvíburar þeirra birtast okkur í nóttinni. Málglaður hópur fólks. Þessar vatnaleiðir hafa alltaf verið mannskæðar. Þetta fjall hefur alltaf verið forvitið, stjörnurnar aldrei sáttar. Og heimkynnin sem þú yfirgefur eru aldrei heimkynnin sem þú vitjar á ný. Framfarir. Síðustu nóttina sem hinn ókunna gisti hjá okkur mælt hún þessi varnaðarorð. Handan landsins sem ég gekk hingað liggur annað úthaf, stærra en ykkar og saltara. Hún sleikti á sér varirnar, þangað skuluð þið aldrei fara. Hvers vegna? Og það þess virði að leggja á sig slíka óvissu för? Ég fylgdist með honum bregða silfurfleig undir yfirborðið og fylla með munnsópum af brimsöltum sjó. Til að sjá hvað gerist ef við blöndum okkar hafi við úthafið hennar. Öðruvísi getum við ekki vitað það. Úr grönnum búk fleiksins þrýstist perlufesti af loftbólum þar sem vatn kom í stað súrefnis. Og nú líður á tíman þessa nýja árs og það svolítið sérstætt að vera sett upp í það kringumstæður bara strax á fyrsta degi ársins að vera skammtaður tími. Ég hafði ekki hugsað út í það
Það bara reynsla í sjálfu sér að vera skammtaður hér tími. Og það minnir okkur auðvitað það að árið 2023 var skammtaður tími. Og svo það spurning hvað maður heldur hann út. Ég langar að lesa hérna, það hér í upphafi bókar eru hérna eins og ég hef gjarnan í mínum bókum, það eru svona tilvitnun. Og þessi tilvitnun svona. Það hlutverk hægra augans að horfa gegnum stjörnukíkinn, á meðan það vinstra horfir gegnum smásjána. Og svo mælti Leonora Carrington, rithöfundur og málari og einn af helstu listamönnum súrrealismans. Mér þótti við hæfi að vitna til hennar speki í þessari bók. Og það vill svo til að og ég vissi það ekki þá þegar ég var að velja þetta, að á Feneyjarbiennalnum í sumar að þá var aðalsýningin einmitt nefnd eftir texta Leonoru Carrington, Mjólk draumana eða Draumamjólk. Og hjartasýningarinnar eða kjarnakljúfur sýningarinnar var gullið herbergi með myndlist eftir konur úr súrrealismanum. Og það vill svo til að þegar að ég var að uppgötva súrrealismann sem unglingur, að þá var svona næsta skref og eftir að hafa uppgötvað stórmeistarana Max Ernst, Miro, Salvador Dali, René Magritte, Paul Delvaux og þessa karla sem að heimsfrægir voru, að þá var næsta skref að uppgötva konurnar í súrrealismanum. Og það gerði ég vegna þess að Alfred Flóki átti sérstaka hillu í sínu bókasafni með myndabókum, svona monografíum með list kvennanna í súrrealismanum. Og þar á meðal voru Leonora Carrington, Dorothea Tanning, Remedios Varo og fleiri. Og á einhvern dularfullan hátt tengdi ég mjög sterkt við þær strax. Þær voru á einhvern hátt dulspeggilegri, þær voru persónulegri og það var einhver leit í þeirra myndlist sem að talaði til mín. Og ég upplifði það sem bara mikla persónulega afmælisgjöf í sumar þegar ég fór ásamt Ásgerði konu minni á Feneyjarbiennalinn og við komum inn í þetta gullna herbergi þar sem að þær voru bara orkustöðin. Þær voru kjarnakljúfurinn í allri sýningunni. Og þá kom bara í ljós að það voru konurnar í súrrealismanum sem að unnu listasögu 20. aldarinnar og vísa veginn áfram. Og þarna var auðvitað líka Frida Kahlo og listakonur frá löndum sem að voru svona á jaðri heimslistarinnar. Og þess vegna var einhver hljómur á milli minna nýju litlu ljóðabókar og þessara stóru merkilegu sýningar. Hér ætla ég að lesa kannski 2 ljóð úr bókinni til viðbótar og nú finnst mér endilega að ég finna einhvern ljóð sem að sannar það sem ég var að segja, en ég held að það hafi verið ljóðið Kvennhöfuð sem ég las áðan. Það sannaði það sem ég var að segja konuna sem hallar höfðinni í skuggan og hefur þessa 3 lykla huga sínum sem hún veitir hinum ráðþrota karlmanni
þar sem að hún einmitt með lyklunum gerir tilraunina enn dularfyllri og hættulegri en hún var áður en hann byrjaði að reyna að ráða hana. Ég ætla að lesa hér ljóð sem að nefnist næturverk, eins og bókin sjálf. Næturverk. Þegar komið var inn yfir Persaflóa, fékk tunglið sér far með flugvélinni. Þaðan sem ég satt í gluggasætinu, sá ég það speglast í hvítum vængnum. Augnabliki síðar var ljós bletturinn horfinn og punktaður málmurinn með. Þessi saga er ein af 1001 sem mér liggur á að skrásetja áður en ég sjálfur hverf inn í nótt þar sem slokknað tunglsljós og hvítur vængur bíða mín. Blóm sem má endurtaka. A. Flauelsklútur er lagður á borð í huganum og tekið hann miðjan 2 fingrum. B. Þá er honum kippt upp og snúið við í loftinu svo örskot stund líkist klúturinn lilju sem er nýsprungin út. C. Ég nefndi ekki lit blómsins. Til þess að sjá hann þarf að endurtaka leikinn með lokuð augu. Þetta hef ég örugglega lært af Leonóru og hinum stórmeisturunum, Leonór Fini og Ílín Agar og fleirum sem ég nefndi ekki á hann. En það var sem sagt í Feneyjum í sumar sem að ég komst að því, mér til mikillar ánægju að konurnar í súrrealismanum höfðu unnið listasögu 20. aldar og vörðuðu leiðina inn í framtíðina á forsendum ljóðsins og myndlíkingarinnar. Það er mjólk draumanna sem að mun næra ferðalag okkar við björgun heimsins. Og hvað er ljóðið annað en mjólk draumanna? Því að ljóðið er það sem kemst næst því að endurskapa það sem gerist í huganum þegar okkur dreymir. Og það er þegar okkur dreymir sem að við röðum veruleikanum upp á nýtt og við mögulega sjáum tækifæri sem aldrei hafa sést áður. Og eðlilega sem súrrealisti og einhver úlingur sem uppgötvaði súrrealismann, þá er ég mjög upptekinn af draumum. Og ég hef nýlega verið að velta fyrir mér því að það sem við eigum sameiginlegt, það tungumál sem við eigum sameiginlegt með dýrunum eru draumarnir. Manninn dreymdi áður en hann fékk mál, maðurinn dreymdi áður en hann fékk sjálfsvitund. Maðurinn dreymdi áður en hann fór að yrkja. Og nýlega komust náttúrufræðingar, við erum hér í húsi náttúrufræðings að sjálfsögðu, þannig að það er gott að tala eins um náttúrufræði og hylla náttúrufræðinginn og skáldið, Benedikt Gröndal. Nýlega komust náttúrufræðingar að því að jafnvel köngulær dreymir. Og bara það að segja jafnvel köngulær dreymir, þá er maður staddur í ljóði. Og við vitum að við eigum sameiginlegt tungumál með köngulónum, sem er draumurinn. Þannig að í þessu mikla verkefni að bjarga heiminum, þá munum við þurfa að gera það í samtali við aðrar verur sem lifa á þessari jörð. Og það samtal getur hafist í draumnum.
og ef við ætlum að gefa draumnum orð þá verðum við bara byrjuð að skrifa ljóð. Heyrðu, hér er ljóð sem að var til upp úr reynslu í Feneyjum 2019, sem sagt 3 árum áður en að Biennallinn á síðasta ári átti sér stað. Og í þessu ljóði þá vitna ég til þess þegar að Björn Jórsalafari og Sólveig Jórsalafari, kona hans, lögðu úr vör í Feneyjum og á leið sinni til Jerúsalem, að þá fylgdi þeim ísbjörn sem að skipstjórinn, þau höfðu tekið með sér ísbjörn alla leið frá Íslandi sem þau höfðu fengið á Grænlandi þegar þau bjuggu þar. Og þegar að þau sem sagt leggja úr höfn í Canal Grande, þá eldir ísbjörnin þau, af því að skipstjórinn sem átti að fara með þau síðasta legginn, hann treysti sér ekki til þess að taka ísbjörnin um borð. Og ég hef lengi velt því fyrir mig hvað varðum en ísbjörn. Og ég mun ekki koma tilgátu mína hér í þessu ljóði, en einmitt þarna í apríl 2019 þá var ég gestur þarna í dvöl, í svona gistidvalarprogrammi sem heitir Marie Brandolini Residency og þá átti ég samtöl þar við fólk úr gyðingasamfélagi Feneyja sem gamalt og merkilegt meðal annars hvað gæti af orðum þennan ísbjörn. En hér er ljóðið Gárur sem ort eftir þessa dvöl. Gárur. Svo sagt að þegar orð hefur verið sungið, þagni það aldrei. Það muni aðeins dvína þar til alheimurinn drægi að sér andan fyrir næsta mikla kveld. En að einnig þá verði það ofið inn í fæðingaróp hinnar nýsköpuðu veraldar. Sundtak sem tekið fyrir opnu hafi glatar aldrei krafti sínum. Öldurnar sem Hvítabjörn skapaði með sundi sínu út Canal Grande árið 1405 húsbændur hans sigldu til Jerúsalem, eru þar enn. Ég fann þær skella á votum fótum mínum, þar sem ég óð Alta Aqua háflóðið eitt föstudagskvöld í apríl 2019. Svo þakka ég bara kærlega fyrir þetta tækifæri til þess að lesa hér ljóð og fá til þess góðan tíma sem að sjálfsögðu var einnig takmarkaður vegna þess að þannig þetta. Og sem þýðir auðvitað að við höfum líka takmarkaðan tíma til þess að bjarga heiminum, en ég vona að ég hafi lagt mitt af mörkum hér í dag til þess að bjarga heiminum árið 2023 með nokkrum ljóðum og ég efast ekki allt sem er að lesa hér í dag, allt sem er búið að lesa hér í dag muni vera framlagt til þess að gera heiminn betri og stöðva stríð og annað. Og það bara fer eftir sínum dularfullu leiðum. Það alltaf það sem að ljóðið er. Það er svo merkilegt við ljóðið, sko. Það alltaf verið að hlæja því að ljóðskáld haldið geti breytt einhverju, sko. Og að ljóðskáld geti fellt heimsveldi. En af hverju haldið öll þessi heimsveldi hafi fallið? Takk fyrir mig. Já, við þökkum Sjón kærlega fyrir sitt framlag til björgunar heimsins og fyrir að leiða okkur inn í heim sem að einhver staðar á milli smásjár og stjörnukíkis spannar það bil. Við erum hérna stödd á fyrsta degi ársins í Gröndalshúsi í Grjótaþorpinu í nyrstu höfuðborg heimsins og við þau sem eru þá gestir sem streyma hér í nýlega kaffi og mandarínur og smákökur og þá sem eru að rísa upp heima, komnir á ról, segi ég gleðilegt nýtt ár
2023 sem einmitt ár ljóðsins og tekur við af öllum hinum árunum, ári trésins og ári þagnarinnar. Og hér framundan stiga á stokk galdramenn orðsins í ótrúlega spennandi dagskrár. Sigurbjörg Þrastasdóttir var að detta í hús og Ragnar Helgi Ólafsson sem er einn guðfaðir þessarar hugmyndar að byrja árið og sérhvern dag á ljóði ásamt Kristínu Ómar sem guðmóðurinn lasin heima og ég hljóp í skarði fyrir í morgun. Ragnar Helgi kominn inn til þess að taka við af mér og ég að hverfa á braut og nú að birta, það birtir, það lengist dagurinn um 2 mínútur á dag. Við þurfum að hafa í huga að vorið kemur, heimur hlýnar, hjartað mitt. Ég þakka fyrir mig í morgun og bara óska ykkur upplifunar og ævintýra á ári ljóðsins og degi ljóðsins. Gleðilegt ár. Já, komið sæl, bæði þið hér í salnum og þið sem heima sitjið. Ég ætla nú að byrja á að færa auði kærar þakkir fyrir að hlaupa í skarðið fyrir Kristínu sem að hefur á fórnfýsi sinni nú í 6 ár tekið að sér að standa morgunvaktina hér í Grundarshúsi að taka á móti ljóðskáldum og kynna þau. Og þannig að ég á henni miklu skuld að gjalda að hafa ekki þurft að vera mættur hingað klukkan 10 í morgun því að ég nú svona það sem heitir B-maður á góðri íslensku. En næst á dagskrá langar mig og mér sérstök ánægja að kynna Sigurbjörgu Þrastadóttur. Sigurbjörg frá Akranesi eins og mikið af góðu fólki. Hún á reyndar ættir til Siglufjarðar líka sem að okkur þykir nú ekki verra, allavega sumum. Og hún búin að vera með opið fyrir opnaði sína ljóðaæð fyrir ríflega 20 árum, þó það sé ótrúlegt að hugsa það, að þessi komið 20 ár síðan og síðan hafa bækurnar streymt og ef það gott ef það ekki orðnar 17-18 á þessum tíma. Þá hún hefur skrifað ljóð en líka smásögur og örsögur og skáldsögur, 2 skáldsögur held ég. Og ég veit ekki nákvæmlega hvað hún ætlar að lesa í dag en ég mjög spenntur. Kannski verður það vonandi, kannski úr nýjustu bókin hennar sem mjög áhugaverð tilraun sem heitir Krossljóð, þar sem hún að kveðast á við erlend skáld og svarar ljóðum þeirra í einhverjum skilningi eða fyllir út krossgátuna sem þeir skildu eftir óleysta. Og ég hlakka til að heyra þig lesa, Sigurbjörg. Gjörðu svo vel. Sjá, þetta mitt? Á þetta einhver annar? Eða með það verkjum. Þetta varabyrðir. Það veit aldrei. Ef þú les mjög hratt. Ef ég les mjög hratt. Og ef þið hlusti mjög hratt, góðan daginn. Kæru landsmenn til sjávar og sveita, segi ég nú bara, og allir hér í sal. Ég óska ykkur öllum gleðilegs árs og þakka ykkur fyrir að hlusta. Ég var að hlusta sjálf í morgun og gleymdi næstu að koma hingað. Sjálf miðrættina þegar ég var að hlusta í streyminu, sem stórkostleg uppfinning fyrir þá sem hvergi komast. Ég ætla svo getið fylgst með mannaferðum hérna fyrir utan. Í morgun þegar það var myrkur þá var ég ekkert að sjá neitt. Fólk gat laumast framhjá en núna allir naktir fyrir dagsljósinu. Ég ætla að byrja bara á að lesa eina litla vísu fyrir þá sem hafa smekk fyrir hátt bundnum kveðskap, stuðlum og höfustöfum. Það alltaf einhverjir
Ég setti þetta einhvern tímann í jólakort fyrir mörgum árum. Flögrar stjarna fyrir glugg, finnst mér birta snöggvast, bræðir ljósið bráðan ugg, svo báðar kinnar döggvast. Hér eftir mun fátt ríma, en eitthvað mun kannski stuðla. Og já, það er rétt, ég ætla að lesa hér úr Krossljóðum sem voru að koma út, sem er samtal við heila heimsálfu kannski, ef hægt er að segja sem svo, eða nokkra sem þar búa. En samt ætla ég að byrja, ef ég hefur aðeins þessu einhvern veginn rétt hér. Það eru nokkur svona nýjárs- og vetrarljóð í þessari bók. Það er svona einhver vetrarkafli, hátíðarkafli næstu því. Þannig að vill svo til að hér er ljóð sem heitir Gleðilegt ár. Er ekki bara ráð að byrja á því, kæru áhorfendur, Gleðilegt ár. Árið kemur í frakka með spæl, sem mér virðist löngu úr móð. Setur upp hanska úr fórum Harry Klein, ég segi hættu nú alveg. Spennan, kona, spennan, hvíslar árið hæl og stingur hnífi og þjóðsöng í vasan. Torvelt að vita upp á hverju það tekur næst, enginn hefur áður tekið við líka tilhlaup. Við liggjum ekki lengur fram á lappir. Það augar í auða jörð við tökum á móti þér tárabarn. Undir silfurbúnum skýjum heyrum við hundgá í kirkju. Ljós verða vötnin þá, þey og þey. Svo á þetta slæta nú svona áfram, ég nú eitthvað búin að skrifa. Blaðsíða 60, þetta já. Ég sem sagt bakka hérna í gegnum bókina. Ég samt endaði í þessum vetrakafla, hér er skinnrím. Ekki innrím heldur, skinnrím. Og nú eru 189 ísaumaðar glitstjörnur í dúknum undir rjúpu súpunni sem flyti ekki í þessum okkar skelþunnu tarínum ef ekki hefðu verið öslað í ullarsokkum upp á háheiðarnar fyrir vestan. Ég leit að styggum fugli í hvítum sokkum sem hafði það veikan grun frá upphafi að fórna þyrfti fóarni, baki, hálsi og hjarta svo 190. stjarnan gæti kviknað á himninum yfir Skötufirði. Því eins uppgjöf annars rafmagn og dúkurinn aldrei verið rauðari. Já, skandall. Lífsgleðin margvísleg, en mjaðmarbrotnir gera engan engil í skafl. Já, sum eru náttúrulega stutt, hér annað stutt. Það alltaf hægt að lauma þeim með, það aðventa í Smáralind. Páskasleikir, þvörustjarfur og fálkaskellir eru sólgnir í lífið okkar, bíræfið og rótlaust. Tíminn Serus Adventus. Ég hengi ótal lítið ljós í háræðinetið fyrir jólin. Strýk ryk úr krikum. Svo dreg ég hárið frá og bíð komu barnsins eins og manneskjurnar hafa gert í 1.000.000 ár. Miðjan janúar starri ég í skuggahlið tunglsins sem innan tíðar lýsir upp nágrenið í stofunni. Jú, ok, ég bæti við hér einu sem ekki á listanum. Það heitir kókaín. Það ennþá styttri en öll hin. Veturinn sígur langar línur af lausamjöll í nösina. Já, þetta var áramóta upphitun, nýjárs upphitun. Manni fyrirgefst kannski var það fótaskortur á tungunni. Maður nývaknaður nýjársdegi í náttslafnum.
Nei, þetta er kjóll. Ég fekk hann í afmælisgjöf, ég ætla ekki að tala það neitt niður. Mér þykir mjög vænt hann. Ég ætla að lesa úr krossljóðum. Ég var búin að verka við nokkur ljóð en ég sneri því öllu við í gær. Þannig að hver veit hvernig þetta fer. Þetta eru sem sagt ljóð eftir ýmsa höfunda, þeir eru 40. Þeir yrkja á ýmsum málum sem eru þeirra einn móðurmál, sem teljast jafnvel næstum bara mállýskur á alþjóðamælikvarða, en þetta eru fullgild tungumál í þeirra augum og mínum líka. Þetta þýði ég og ég fyrirgef þess allar þess að miða, þetta er áminningar, en þeir fylgja ekki bókinni. Það eru sem sagt ljóð vinstra megin eftir erlendan höfund. Það er sem sagt í minni þýðingu sem er íslensk þýðing, og svo er mitt ljóð á móti sem hefur eins konar samhengi við hitt ljóðið. Það getur verið eitthvað andrúmsloft eða eitthvað orð eða tema eða tilfinning sem að tengir þau saman. Ég orti þau ekki á móti, heldur átti þau til og raðaði þeim saman. Þannig að það var sannarlega krossgáta. Já, og það þarf kannski ekki að taka fram að ég sem sagt þýðu ekki öll beint, vegna þess að til dæmis tala ég ekki góða grísku, eins og þess að ég byrja hér á grísku ljóði, en sum eru í gegnum svokölluð millimál, sem er svona hjálpamál, það er ein aðferð við að þýða, en ég hafði yfirleitt þá nokkur millimál, aðgang á þeim og svo aðgang á höfundunum, vegna þess að ég þekki þau sem er mikill fjársjóður. Hann Ilyas Kefalas býr á Grikklandi, hann er þar hættur að vinna í Aþenu og komin aftur heim til sín og farin bara að röltum í náttúrunni og hefur það gott. Og það er margt sem að sýnir það hvað við einhvern veginn tengjumst og vitum það sama í rauninni, eða erum að hugsa það sama, þó að sum ljóðin séu langt að komin. Hér er örugglega eitthvað kunnulegt. Það heitir Jói. Jói, snjóar þarna uppi. Jói, rigning. Hver hefur hengt út þessi snæhvítu lög sem bylgjast og flökta á himninum? Þau rísa eins og hvítt haf sem freyðir yfir draumabrak. Dynurinn gerir okkur óró. Segðu mig þess vegna, Jói, snjóar. Hér er hásumar og svalt. Hér er nótt. Hér blása óláns vindar með langa burt. Vegirnir eru lokaðir. Ávaxtagarðarnir gefa engan ávöxt. Eitthvað ósýnilegt hrellir okkur, vekur okkur ugg. Jói, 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 nú er risinn kominn. Hvar er baunagrasið þitt? Hóstaðu, hnerraðu, hlæðu, ég þarf að heyra í þér, Jói. Þetta var ljóðið Jói eftir Ilyas Kefalas, og á móti því hér er sem sagt stuttljóð sem heitir Janúar, sem að ég er á mínum fórum. 3 strik á úlflið og máli dautt. Snjóar í rimlagarðinn kringum hjartað. Svona virkar þessi bók. Ég held að þetta sé svona frekar einfalt þegar maður er einu búin að segja frá því. Ég les næst ljóð eftir hollenska konu sem heitir Esther Naomi Perkin. Hún var... Það heitir svona skáld föðurlandsins. Það er svona hálfgjört lárviðarskáld, staða lárviðarskáld sem að hollendinga velja og hver veit gegnir í hríð, þannig að hún var það fyrir nokkrum árum. Hún hafði einnig unnið sem fangavörður þegar hún var að læra skapandi skrif í Amsterdam. Ég held samt að þetta sé ekki sjálfsæfisögulegt ljóð beinlínis. Ég vona ekki. Það heitir Lögleg athæfi 1. Vektu þá í blábyrjun næturinnar og yndu þá eftir draumum. Ef þeir segjast ekkert hafa dreymt, því þú hafi vakið á, sláðu. Ef þeir fara að gráta, strúktu þeim þá hárið, þar til þeir fara að hugsa mæður sínar. Segðu svo að mæður þeirra muni aldrei framar láta sjá sig. Ef þeir hvíla höfuðið á örmum sínum, skaltu þegja lengi. Ef þeir sofna, skaltu vekja þá og inn eftir draumum. Ef þeir greina frá draumum sínum, skaltu hlusta og útskýra svo ekkert slíkt sér til. Þá að verkefnum dagsins byrja svo aftur frá byrjun.
og mitt ljóð heitir Lækning fundin. Ekkert eins sorglegt og að fljúga yfir ljómandi borgir í svarta myrkri. Hrósum happi kyrra menn. Og þá er næst ljóð í rauninni eftir þann eina í bókinni sem ekki lifði af vinnslutíma bókarinnar. Hann lést í hittifyrra og var jafnframt elsta ljóðskáldið. Carlo Bordini var ítelskur og þetta ljóð eftir hann heitir Við á meðan húsið hrynur. Við sem lifum nú upphaf hruns siðmenningarinnar erum aðallega upptekin af því að skiptum veggfóður og pússa húsgögnin. Á meðan húsið hrynur einbeitum við okkur að skemmandi orðaskaki við dýravörðin og gerum áætlanir að lagfæra, flíka upp á læsingarnar á húsunum okkar. Húsin okkar að hrynja og við erum upptekin af því að flíka upp á þau undir því yfirskinni að gæludýr séu háð rólegu umhverfi. Og ég á ljóð hér á móti sem heitir Skepnan hún deyr. Ég fóðra hjólhýsið innan áður en ég skila það eftir á veginum til að drepast. Ég fer í kristalsbúð, ég brotna náttúrulega aldrei. Ég geng á fjall og tek með mér Danfoss-ofn sem nær upp í 5. Helst ofnin af baðherberginu því að hann passar á bakið á mér. Í vösunum eru hnefarnir kreftir, mér vantar líka fjárhund, kannski steingráan pulsuhund, en ég ætla ekki að kalla hann Anton. Allt sænst boðar ógæfu, ég reyma á mig hettuna. Já, ok, hér kemur geggjað. Hér kemur nú eitt af uppáhaldsljóðunum mínum hér í þessari bók. Það heitir, eða uppáhald, það ekki hægt að gera afsakið upp á milli þeirra. Ég valdi þau að því mér fannst þau öll frábær. En það eitthvað bara við þetta sem ég bara hlakkaði til að lesa. Hún Anna Pepelnik slóvensk, hún frá Slóveníu og þar ljóðskáld og ýmislegt fleira. Hefur unnið í útvarpi og verið í rauninni rannsaka mannsröddina. Það eru hérna svona lítil æviágrip aftast ef einhver vill kynna sér svona frekar hvaðan þetta fólk kemur og hvað það að gera. Annað þessi sumir gera nú eitthvað annað líka. Það ekki fullt starf alla ævi fyrir alla að skrifa, en það það samt fyrir mjög marga. Þannig að þetta allt á víxl. En Anna mjög, dedikerað ljóðskáld og þýðandi. Kæri Guð, elsku kæri Guð, það erfitt að byrja þegar maður hefur einu sinni hætt. Þannig að ég segi við þig núna, takk fyrir að standa með mér þegar ég stóð ekki einu sinni með sjálfri mér. Þú varst með mér í veraldarmenginu, bara svo skelfilega langt í burtu. Ég fæddi annan son, nýja ást, nú við 4. Og megi lærlingurinn á heilsugæslustöðinni fá tækifæri til að bæta líf minnst einnar mannesku. Og megi fyrir barnalækninum á fæðingadeildinni liggja að vera vingjarnlegu við minnst eina móður. Og það verður nóg. Og megi vannærði geðlæknirinn á geðsjúkrahúsinu vera elskaður. Megi henni hlotnast súkkulaði og kostur á að endurgjalda ástina. Og það verður feiki nóg. Og megi kvensjúkdómalæknirinn eignast sitt 5. blessaða barn. Og það verður yfirriði nóg. Og megi, kæri Guð, aðalöryggið í verslunarmiðstöðinni vinsamlegast springa eitthvert kvöldið, svo helvíti skæru ljósins slokkni öll og ég geti farið út í garð og hort á stjörnurnar. Og megi ást mín á endanum ná til fjöldans. Skilið. Og megi dauði minn koma sæll. Megi hann ekki meiða neitt, kæri Guð. Mætti ég sjá að minnstakosti eina eldflugu til viðbótar og megi hún halda í höndina á mér áður en ég sofna. Þetta var ljóði Kæri Guð eftir Önu Pepelnik. Ég beygi hygglust hinn erlendu nöfn, hún heitir Anna.
og ég ætla ekki alltaf endilega að lesa mín ljóð sem á móti, það auka atriði, en ég les hins vegar næst ljóð sem ort á katalónsku og heitir, býtum við. Jú, ég byrja á því. Þá ég mun eftir að fara upp aftur á listanum. Þetta ljóð sem heitir Calypso og það nú svipað á meðan Jóa. Það svona kunnuleg nöfn sem koma fyrir. Einhverjir kannast við eitthvað úr fornum sögum. Sagði ég katalónsku? Já, ég búin að segja það. Hann heitir Francisc Parcerisas og hann hefur verið prófessor í þýðingafræðum í mörg ár, hefur þýtt mikið og ort ekki síður og hann bara mikill meistari. Í 7 ár, nei kannski 5, stráði gyðjan goðum kennda yfir hann sætindum, gleymsku og hlutdeild í ástríðum. Við ströndina þar sem Calypso bjó, óx ölur, óx grátviður, óx vínviður þrungin safa í dýrar veigar, allt sem veitur og stöðlegum unað. En eitt vissi gyðjan ekki, að jafnvel á fagurlagaðri eyju, í örmum guðdómlegrar ástmeyjar, þolir engin venjulegur maður við, í slítandi eilíð ösku og fegurðar, sé hann sviptur því sem hann metur mest, ósvöluðum hvötum, kvikulu minni. Það sem sagt, svona, útópían ekki alltaf svona sem maður kannski svo vill festast í þegar maður kemst þangað, eða paradís eða hvað það eitthvað svona eftirsóknarverða. Maður vill bara vera venjulegur og hversdagslegur. Kemur í ljós, hér á móti ljóð sem heitir Sunnan við sig. Hún var vinkona hans. Þau áttu líka kampavin. Dobre, sagði sá oft, sem þýðir gott á ýmsum málum. Þau þrímentu vænggefin á breiðum svönum og áttu því næst súkkulaði til sælu. Og nú ég munið að fara tilbaka á síðu 40 vegna þess að þar hann, þar ljóðskáld sem hér stendur að heiti J.J. St. John, sem hann heitir náttúrulega ekki neitt, þetta ekki nafn sem neitt myndi geta borið. Giacomo Sandron heitir maðurinn, en þetta svona hliðarsjálf sem hann hefur búið til eiginlega bara til að fíblast. Það verður, segjast, hann mjög svona, hann mikið ólíkitt og tól og einhvern tímann var hann að gera grín að Valentínusarljóðum og dundraði þessu á Facebook, þessu ljóði sem ég man ekki eins og hvort að það heitir ávextir eða hvort að ég leta bara heita eitthvað, af því að þetta eiginlega, þetta svona undantekning, þetta svona algjört galgopa ljóð, en ég þýddi það fyrir einhvern pistil sem ég hafði og var að hugsa hvernig við getum haft svona ljóð og það allt eitthvað svona þorra, það að vera allt, af því ég engin ávextir, og þá það bara að vera einhvern veginn sviðasölda og hrútspungar einhvern veginn og hvernig getum að tjáð ást sína og Valentínus. Það einhvern veginn aðeins svona meira djúsi á þessum málum þarna niður í Suður-Evrópu. En það sem sagt, og hann var alveg furðu lostinn yfir þetta ljóð væri allt í einu komið í bók upp á Íslandi. Hann sagði, þetta var nú bara eiginlega eitthvað grín, en jæja, það hér, það heitir Ávextir. Já, ég ástfangin af þér, en líka ást jarðarberjaður og ást appelsíndur og ást eplaður og ást perinn. Einmitt af þér ég ást bananaður, ást ferskinn, ást aprikósaður, ást plómískur og ennfremur ást kívíður, ást papæjaður, ást lárperskur, ást mangóður. Og ég líka alveg svakalega ást greipinn og ást hindberskur og ást mandarískur og ást granateplóttur og jafnvel ást ananaskur. Í stuttu máli hefur ást okkar borið sína ávexti, en þú, já, akkurat þú, baby, ert tvímælalaust þeirra sætastur. Þetta fannst mér bara eitthvað skemmtilegt og vildi hafa þetta með. Og mitt ljóð á móti kemst ekki fyrir að því þetta tekur 2, þá kemur svona aukasíða og svo kemur mitt ljóð sem heitir einhvern hluta vegna djöfullinn sjálfur. Nú man ég ekki hvað það jæja. Hingað komin ég ekki lengur ástfangin. Hingað komin eitt orð?
Er ástfangin eitt orð líka? Ég held ekki. Ég segi ástfangin, illa sofin, út smogin og strax riðin, eins og sagt í minni sveit, sem samt stærri sveit. Já, þá við hæfið að lesa ljóð sem heitir Ást er. Það eitt af þessum stuttu. Það líka frá Slóveníu og það eftir Alex Steger. Og það svona: Ást lítill kisi sem lepur vatn af sprungnum diski. Ég lesi aftur. Ég gleym að beygja. Augnablik. Ást lítill kisi sem lepur vatn af sprungnum diski. Ok. Og á móti ljóð sem heitir Hólund. Það eru til lög við bæði þessi ljóð. Ég hef heyrt Alex Steger syngja sitt ljóð við undirleik rússnesks harmoníkuleikara. Það mjög frábært og hann flytur á ýmsum málum, þýsku og hver veit hvað. Og mitt ljóð hefur Kammerkór Suðurlands flutt undir örlagi sem ég svona sagði fyrir og aðrir útsettu. Það heitir Hólund. Sorglegar bækur skemmast hraðar en aðrar. Já, þetta enda rétt. Sorglegar bækur eru þannig að ef fólk grætur onni í bækurnar, þá einhvern veginn fara þeir mjög illa. Þannig að þetta vísindalega sannað. Sorglegar bækur skemmast hraðar en aðrar. Hræranleg hjörtu springa betur en hin. Skamlífu blómin ilma þyngra en þrálíf. Aldrei bregstós, eðlisfræði harmleikja. Þetta enda líka rétt með blómin, að ef þau eiga stuttan líftíma, þá þurfa þau að senda frá sér mjög mikinn ilm og angan til þess að gera sitt gagn, draga að þá sem þurfa að koma í heimsókn. En einhverjir runnar sem eru bara, þarna lengi, þeir þurfa einhvern veginn ekki að anga svona sterkt. Þannig að þetta. Næst sálmur. Hann pólskur. Júlia Fjedorczuk yrkir þennan sálm sem númer 1. Sum ljóð ekki lengur hægt að yrkja. Sum ljóð var ekki hægt að yrkja fyrir núna. Örvænting að næturlagi út af börnunum, drukknuðum börnum, hengdum börnum, brendum börnum, myrtum börnum, leikföngum barna í flugvélaflaki, því móðurhlutverkið lífstíðadómur. Meðan örvæntingin leitar að flúri og fögrum formum til að klæða sig, skýla sig bakvið, verja sig með. Best að þegja þá bara, segi ég. Svo ég segi, ekkert af beinum ykkar mun brotna. Segjum, þú munt engan skort líða. Segjum, tré verður gróðursett hjá rennandi lækjum. Og á móti mitt sem heitir List, klór og form. Stefnin vaksa út úr turnunum sem sprett upp af bryggjunum sem skaga fram úr borginni sem sogar til sín sjónvarpsstjörnur sem leggja gráum bílunum sem aka inn í lekandi veggina sem rísa bak við innstefnurnar sem liggja með fram höfninni sem lúrir undir hungruðum stefnunum og þéttriðið fólkið kýtlar umferðarskiltin sín eldsnemma á morgnana og herðir leðurkennd beltin í barnstóla borginni. Já. Ekki allir í stuði, segja fólkið á tónleikunum. Ég treysti því. Hér ljóð sem líka ort á katalónsku og eftir Laio Martínez y López. Það svo mikið kjöt í martröðum mínum og það svona tilengun eða þannig, sem sagt svona undir, eftir Vicente Huidobro og línan þögn, jörðin mun fæða tré. En ljóðið svona, það svo mikið kjöt í martröðum mínum að ég vakna í svitabaði, líkt og ég við lykt þig inn í regntímabil Indlands og ég man ekkert annað en lykt, hljóminn í röddinni, sítar og ég tignarleg kýr sem færi mig deginum sem fórn.
Ok, kannski lesi ljóðið sem á móti. Það heitir Hí á húsbíli. Ekki hús og hýbíli. Næja. Hversdagsleikinn mesta undrið. Það vorbjart á vorin, kýrlingar tipla spelkulausir og franskar konur komast upp með að vera flatbrjósta. Í skoskum bókum deyr alltaf einhver sem heitir Angus. Sjálfur hefur maður vanist því síðdægris að leggjast fyrir hunda og manna fætur eins og bandsöguð, barinn og burstuð eik. Þetta voru krossljóð, gefur út í fyrra, 2022, sem satt fyrir nokkrum vikum síðan og, veitum nú við, já, þetta svona. Þá færi ég mig yfir hér í hryggdýr og það sama system, ég hér með þessa miða og reyna að bakka hérna í gegn. Fyrsta ljóðið, eða semst ekkert fyrsta, heldur bara eitt af síðustu ljóðunum í bókinni heitir Bleikir útlimir og það einmitt aftur nýkomið út í bók sem heitir Ljóðin hennar Vigdísar sem safn ljóða sem Vigdís Finnbogadóttir hefur valið og gefið út í mjög fallegri bók með myndskreitingum eða hvað maður segir, myndlistaverkum eftir Guðbjörgu Lind og ég mæli með. Bleikir útlimir, já, ég byrja á því. Skeggprúður maður liggur upp á rönd með uppdrátt á gamalli gulleyju bleksprautaðan undir húðina. Húsið gleypir snakil illa konu sem færir sig úr nærhaldi og opinni lopapeysu. Þú ættir ekki að fara svona ber í hálsinn, segir hann. Þú ættir að þyrma þessum fágætu jurtum, svarar hún og ryður hálf flettuðum blómsveig frá þöndum kvið hans. Að því sögðu flæðir syndin húsið. Hér ljóð fyrir Ragnar Helga. Ég man ekki alveg af hverju dettur hann alltaf í hug þegar ég rekst á þetta ljóð. Það heitir Engin paradís. Hvar blýantar vaksa, hvar blek flóir og vér verðum aldrei hryggir. Já, miðarnir eru hér, sínust að hér grænn miði. Ljóðið heitir byrju nú við. Það er eitthvað minna letur í þessari bók, Ég kýs þrívítar skúlptúra af feitum konum, heitir þetta ljóð. Ég þoli ekki þegar málverk heita Stilleben, Kyrralíf, Natúra morta. Ég bara brjálast þegar rammin þetta pjórar jafnar hliðar með flosi og ef ég sé eina aldinkorfu enn eða leirkrús sem varpar skugga, geng ég út í borgarfljót sem lekur úr hérasköpum eða hráka madonu líkneskis og drukna þar eins og trúlaus smáguð og reynið ekki að segja mér að það sé lýrískur dauðdagi. Ólei. Svo átti ég örugglega að gera eitthvað svona en þetta upplestur ekki sirkus. Sen ekkert að óttast, 58. Já, ég veit hvað þetta er fyrir norðan. Sen ekkert að óttast, þetta var einhvers staðar í kringum Dalvík sem ég var eitthvað að gera þetta. Einhver eru betur staðkunnugir þar, en þið veitir hvað ég meina, þannig Hörgárdalur í grænt og svo framvegis. Og það var hávetur. Aldan er þreföld, hvolfist inn á sandinn, kambarnir hvítni eins og fjöllin, sjöföld fjöllin, hvolfist yfir fjörðin, dauðhvíti í hnakkan eins og djáknar. Já, fyrir þá sem voru að koma að viðtækjunum núna, eins og sagt þá erum við hér stödd í Gröndalshúsi við Fiskirsund. Það er að birta hér á 9. degi og 9 ári og við erum að lesa ljóð frá dagrenningu og fram til sólseturs í rauninni frá 10 til 5. Hér er fullusalur á áhugasömum hlustendum en ekki síður heima þar sem fólk í náttúrutum með heitt súkkulaði. Er bara stórkostlegt að fá að vera hér í þessu samhengi, í þessari brakandi fersku nýju birtu.
Ég er hér að lesa úr hryggdýrum og ég er ekki viss hvert ég var komin. Ég var að lesa Sen ekkert óttast, þá lesi ég næst ljóð sem heitir Samskipta drottningin. Það er nú öfumæli þessa kynningu. Samskipta drottningin. Aldrei hefur neitt fengið blöðrubólgu af fyndnara tilefni. Ég sat á steini niður í fjöru, heldur gleið og snögg fraus þegar sjósundstýpurnar birtust. Var ekki viss hvort ég ætti að heilsa, ég þekki þær ekki neitt. Svo það var skárra að látast vera klettur í blárri úlpu með slegið hár, en þetta leiðir svo djöfulega lengi að synda að ég var komin með verki langt upp undir lífbein en slapp við að heilsa. Skurður yfir hálsinn. Og ég lagði frá mér örtrefja tuskuna og ég opnaði bókina svo að segja blindandi og ég horfði mjög lengi á portrettmynd sem hét Ör móður minnar og ég lét jafnvel hvarfla að mér að fara á námskeið hjá ljósmyndaranum en ég hugsaði með mér að mínir ættingjar væru ekki eins fótógeniskir og í minni sveit væri líka erfiðara að útvega gagnsæja plástra og leið var ég búin að skemmileggja myndina eins og börnin segja og ég geri svo oft. Þá er ljóð sem heitir, hvað er miðinn? Blaðsíða 33. Já, miðarnir eru þannig límast einhvern veginn báðum megin, það er nú það. Á efsta degi. Á efsta degi ár þúsundsins mun hálfrakaður maður yst á palestínskri klettabrún undir stindugfolfi með dimmbláa veggi til beggja handa yfir skrælnaðri mörkinni eftir að hafa glóðarstekt bambalæri og stíft úr hnefa pólska ávexti segja rámri röddu eins og hann hefur áður sagt og í því augnamiði einu að bjarga því sem bjargað verður. Troddu þér nú inn í tjaldið hjá mér, María, María. Síðan er planið að sofa hjá þér, María, María. Já, og hér er annað svona, hvað við segja, hálfbiblískt, heitir Augu barna. Jósef situr með sært hné og einhverja frumgerð hamars í greipinni, hastar á drenginn sem virðist hafa sans fyrir þjáningu sláturdýra. Leikur sér óvinnu fallega þess á milli. Þess á milli lagar úr sárinu og drengurinn sem hefur í rauninni ekkert hátt snýr sér í sandinum og hvessir grunlaus augu á sárið. Og hér er að síðustu úr hryggdýrum ljóð sem heitir Stríðsgóðir. Ekki stríðsgróði, heldur stríðsgóðir. Það er, heyrðu nú byrja að snjóa svona fallega, sjáu þið. Heyrðu mig nú, hvað þetta er fínt. Já, það átti að, ég ætla bara að segja hvernig stríð koma óvænt og eins og allir vita að það snýst allt í einu vettvangi. Ég átti að skila ljóði í ítalskt tímarit og þýðandinn minn og margra fleiri sem heitir Silvía Cosimini, hún valdi ljóð og það mátti ekki vera í bók sem við vorum að gefa út á Ítalíu, heldur eitthvað annað. Og hún valdi þetta ljóð í janúar eitthvað þannig og þýddi það í febrúar og svo var nýhafin innrás Rússa í Úkraínu þegar tímariti kom út og það þá heldur náttúrulega allir að við höfum valið þetta ljóð af þeim sökum en það var ekki, við vorum grunnlausar það, þannig að allt tímariti var helgað stríðsmálum sem var mjög dapurlegt náttúrulega. Já, þetta er Stríðsgóðir. Skófirnar og flétturnar í andliti barnsins, appelsínu brúnar og óvenju mjúkar, grænt og fjólurautt glóðarauga barnsins, freknur á enni og samhverfar kinnar. Við hreiðrum okkur í stormsveitunum, þá sjaldan kyrrir, hreiðrum okkur í stormsveitunum og kvendýrin hverfa í elfuna. Já, þetta var úr hryggdýrum. Ég les nokkur fleiri úr Kátu skinni
Það er annað miðasystem, það eru miðarnir sem vísa upp. Nei. Það eru miðarnir sem vísa, hvert er þetta sér? Austur. Miðarnir sem vísa í austur eru næstur á dagskrá. Það sem sólin var einmitt að rísa. Hér er ljóð sem heitir Mammal inn út. Ég hugsa að axlarliðirnir séu sólrauðir í hringinn og mjaðmar skarvarnar blánandi. Fá bein í kviðnum nema kurlið barnsins. Ég sitt með iljar saman sem er álaga skeljarnar. Gæti hvolft á þar löngum kjúkum. Brjóstin kæmust samt ekki í rifjahylkið ef öllu væri snúið inn út. Öllu verður snúið inn út. Ég rifja upp hvort rif gangi beint úr hryggsúlum manna aldrei. Leni Riefenstahl fékk súdanskan ríkisborgararétt fyrst útlendinga, þannig snýst sagan inn út. Ég íhuga hvað spekjúkur geti gripið stjákli börn. Ef bein brotna, gera þau við sig sjálf. Næsti miði sem vísar austur, nei, heyrðu, hann vísar ekkert austur, hann er hérna megin, hann vísar í vestur, þetta er ótrúlegt. Sjáðu hvað við lærum mikið skipulag lífsins og ljóðalesturum Requiem. Allt fólkið í kórnum á eftir að daprast sundur eins og sálirnar í messunum sem það syngur. Allir barkar munu verpast og stökkva í tvennt. Kjálkabein veðrast og þindir þyngjast í svörð. En þó ekki fyrir en flutt hefur verið 1 verk enn, eða 2, eða 800, fyrir fullum sölum af brjóski og snittum, því á meðan holdið hreyfist er mikilvægt að halda hópinn. Þetta var nú eftir á að hyggja til einhvað ykkur hér kæru gestir, hér bætist við, góðan daginn, gleðilegt ár, fáið ykkur sæti, hér er stendur yfir ljóðalistur eins og vonandi þið vitið, þeir ekki að koma á einhvern annan fund, miðilsfund eða hvað annað, eða tapparverð námskeið. Ég ætla þá að lesa, já þetta er nú vel að frekar sorglegt samt og ég séu minna flissandi vegna þess að hér er ljóð sem heitir Útey og það er, já það er nú bara því miður held ég komið 10 ár síðan þetta ljóð var skrifað af gefnu tilefni sem þarf ekki að fara nánar út í. Útey. Í himingrænum krónunum efst titra lífið og dauðinn. Valdar greinar svigna ekki nemum nætur, undan öllu sínu oki. Hinar tréna í hljóði, við hverja innundun fugls, hvern væng sem vaknar, í eybláum svalanum og blóðtærum himninum. Allar vilja halda, en enginn hefur reynt þær lengi. Já, við nú má hlæja eftir vegna þess að hér er sko Ryanair, það má alveg, það var bara að taka því svona létt og þetta er sannsögulegt, sko var ykkur við, þetta er sannsögulegt ljóð, eða þannig, ég sá þetta út fljóðlega glugga, þessa myndatöku, þó ég heyrði ekki neitt en ég sá. 2 flugfreyjur standa á flugbrautinni á silfurháum hælum með bera leggi í sérsniðnum baðfötum með sleipan varalit, önnur slóvakísk en hin bresk og halda sverar slöngur sem úr gengur upp í glæran himinin meðan af honum fellur soundtrackið úr Moulin Rouge og þá meinum við ekki næturklúbbnum heldur stórmyndinni eftir Baz Luhrmann því hér eru stílistar að störfum og þeir hafa hætt við að nota fjaratreflana en hrópa látið frussast og stúlkurnar sem mega ekki hlæja of mikið út á glossinu herða takið og millukórinn magnast og útiteknir grándstarfsmenn í skærum smekkbuxum skrúfa betur frá vatninu svo Stanka og Charlotte sem prýða Mars á almanaki flugfélagsins enda með að brjóta neglur því hér sprautast fram heimspeki sem stingur sjálfan hversdaginn á hól en munum samt að ört stífnandi slöngurnar þær eru alltaf á vegum strákana. Ég þarf að fá mig vatn. Afsækju. Þá get ég líka að sveifla svona náttúrunum einhvern veginn. Með ég fæ mér svona að gera eitthvað svona. Já, hvert erum við nú komin? Sólin er prjónuð í bekkinni við brjóstið, það er næst. Ég hefi fengið gult skinn af lyfjunum, Darling.
en þykir enn sem ég liggi þyngdar dreifð í móa og mávar að rífis í kjötið. Og ég ætlaði ekki að lesa hérna Elísabetu Englandsdrottningu en það verður samt svo að vera. Maður svona, þetta líka ákveðin annáll. Þroskalýsi hefur valdið miklum, tíðendum miklum höfuverk þessi titill. Einu sinni, þegar Elísabet Englandsdrottning var 22 ára, stóð hún snöggt upp á baðkari og teygði hendurnar svo hátt til himins í einhverju bjartsýniskasti að hún fekk sárt tak í síðuna. Hún smeygði sér stillilega í mjúkar teyjubuxur sem einhver hefði smyglað inn til hennar og lá fyrir það sem eftir lifði dags. Já, þannig var það og að endingu úr Kátu skinni, þessi bók sem heitir Kátu skinn og Gloría, ég gleymdi að segja það. Hér gamalt tré, innblásið eiginlega af leikmynd Ragnars Kjartanssonar í verkinu Kraftbirtingar hljómur Guðdómsins, ef ég man rétt, en samt ekki það. Gamalt tré. Hálfbrotin bolur þar sem rjóðrið opnast, neðsta grein sígur hægt til jarðar, það slitnar úr himni í september. Hér býr ekkert sem bærist, nema kórsöngur ómar á þýsku og rauðhetta liggur dáin á klöppinni með þrífalt klófar á hálsi. Já, þetta var gamalt tré. Ég kannski ríf hér upp eina aðra tittabók sem að Dimma gaf út fyrir nokkrum árum. Voru 3 bækur sem kom út saman. Paul Muldoon, Lavinia Greenlow og Simon Armitage voru 3 bresk skáld sem komu hingað í heimsókn og Magnús Sigurðsson og Sigurjón sem var hérna rétt á hann Sjón þýddu hérna 2 bækurnar og ég þýddi þessa litlu bók eftir Simon Armitage. Þetta ekki bók eftir hann, þetta valin sem sagt ljóð í svona lítið hver og meira og minni ljóð Norðrið og hann hafði komið hérna áður við annan mann og var mjög eiginlega svona gagntekinn af ýmsu, bæði náttúru og sögum og hann orti ljóð sem heitir Song of the West Man og mikinn skipsskaða og mikið björgunarafrek sem við þekkjum all frá Vestmanni þar sem hann Guðlaugur synti, eitt skipverðan synti í land og hefur verið náttúrulega gerð hvað ég að segja, bók, bíómynd og leikrit, það er ýmislegt en þessa sögu heyrði Simon Armitage og fór með í huganum heim og skrifaði þetta ljóð sem svona, já, sem sagt, það komin allt í einu tilbaka í íslensku þýðingu. Söngur Vestmanna. Út í fjarska undan eyja nærri klöppum klappa sem langvíur skreita með driti alls dreits fór togari niður í öldurót alda og sjómaður synti með líftaka á lífi yfir svellandi mar sem var varla 1 gráða í plús. En í beinstiltu beini bjó harka hörku og í blóðinu töf eins og tamið flóð. Hann lenti við land þar sem klettarna klif brattar en bratt, þar sem lausafé lafir á skröltandi skoltum. Svo hann snér aftur út, fann aðra rönd, rustalegt hraun sem skrapaði skinn af jörgum jarka. Knúði loks dyra með sundraðri sögn sem var stærri en stór, blæddur og blár eins og manneskja leyst úr frysti en hann lifði. Mildinar mildi birtist einmitt svona, sagt, úfin og tætt að óvörum utan úr stormi ef hún þá birtist. Já, herri, ég fæ kannski leynigest, eða ekkert leynigest, ég fæ bara gest sem sem sagt hér í rauninni kynnir og umsjónar aðalið þessa dags. Hann ætlar að lesa með mér eitt samtal, hann Ragnar Helgi Ólafsson
kæri vinnur og félagi og þetta eiginlega vegna þess að einhvern tímann þá var upplestur, góðan daginn, gleðilegt ár, daginn. Velkomin. Já, þá reif ég Ragnar Helga upp úr áhorfandasal og bað hann að lesa fyrir mig, með mér, þetta hér samtal. En þá hélt ég alltaf fyrir, af því að hann aldrei séð áður, óglímalegt atriði, ég hélt alltaf fyrir að því að svo hann læsi ekki of langt, af því að stendur ekki sko hver segir hvað, ég hélt ég var að hjálpa til, svo sagði hann eftir á, þú hélst alltaf fyrir, ég vissi aldrei hvað kom næst, þannig ég sem að leiðrétta þetta og bjóða honum að lesa þetta aftur með mér. Þetta sannsögulegt, þetta svona leiftursaga úr bók sem heitir Óttasleiknum trompetleikarinn, sem smá svindl, það ekki beint ljóðabók. En þetta fjallar ljóðskáld og þetta sannsögulegt vegna þess að Heinrich von Kleist skaut sér til bana ásamt vinkonu sinni, eða semst þau bæði, Henriette Vogel í skóginum við Wannsee vatn, rétt fyrir utan Berlín. Þetta vita margir en ekki samt allir. Þetta vissi ég til dæmis ekki. Þetta vissi ég ekki fyrir en ég kom þarna einhvern tímann. En þetta bara það er nú bara það. Og það heitir Samt var hún brosið hans. Höfundur nokkur sem hugðist binda enda á líf sitt í skóginum við Wannsee vatn greip úlnlið ungu konunnar sem var honum samferða og sagði: Henrietta, heyrirðu í fuglunum? Nei, ég heyri ekkert lengur. Hlustaðu, það eins og þeir finni eitthvað á sér. Hvað skynja þeir? Hvernig fuglar eru þetta? Hvað mun líða langur tími áður þeir fara aftur að syngja? Engin veit. Mér orðið illt. Förum bara hægar, það liggur ekkert á. Viltu kasta mæðinni, Henrietta? Andaðu djúpt, hlustaðu. Ég sé ekkert lengur. En það allt í lagi. Alheimurinn mestmegnis myrkur. Satt það. Og fuglasöngur þreytandi til lengdar. En hér, hvernig líst þér á þetta, Henrietta? Þolanlega. Það má ekki vera offallegt. Þetta rjóður eins og öll önnur rjóður, en í dag verður það okkar rjóður. Kannski finnust við aldrei. Við getum ekkert vitað það, en ég veðja á að einhver gangi á hljóðið. Hljóðin, Heinrich, það verða 2 hljóð. Rétt það, örstutt millibil. Ég má ekki láta eftir mér að syrgja þig, það getur afvegaleitt okkur bæði. Ég treysti þér, Heinrich. Ég treysti engum í heiminum betur en þér. Opnaðu augun, Henrietta, hlustaðu, horfðu í kringum þig. Er þetta ekki hæfilegt? Ég get ekkert sagt lengur. Haltu í mig. En höfundurinn losaði takið á úlnlið ungu konunnar af illri nauðsyn. Takk að ég kærlega fyrir. Ég óskaði Gleðilegt ár. Gleðilegt ár. Nú þurfum við ekki að lesa þetta framar. Nú erum við búin að gera þetta. Já, nú lósins erum við aðeins. Það er enda rétt. Já, þetta var sem sagt gestur. Sko ég var náttúrulega með marga gesti hérna áðan, sem þó þeir væri ekki staddir hérna. Ég samt með annan gest, hann heitir Eiríkur Guðmundsson og ljóðabókin Blindur hestur kom út í tímaritröð sem við Ragnar Helgi ásamt fleira góð fólki gáum út árin 2013, 14 og 15. Þar var einnig Oddný Eir sem las hér áðan og hér enn í salnum og fleiri, en þessi ljóðabók var í rauða heftinu, sumir eiga nú þetta, þessi fallegu rauði í hillum hjá sér, þetta úr rauða heftinu og mér langaði bara að lesa 2 ljóð sem að ég sótti þessi bók og opnaði henn á útfarardaginn þegar við þurftum að fara í útför Eiríks til að finna eitthvað styrk eða eitthvað, það var, og þá opnaði ég sem sagt, og er núna búin að merkja við, þetta var ekki merkt, og las bara þessi 2 ljóð áður en ég fór á stað og ég ætla að lesa þau. Spámennirnir heitir hið fyrra. Svona höfðu þeir lýst nóttinni og sagt að hún myndi koma. Svona höfðu þeir lýst henni hábjartan dag og höfðu rétt fyrir sér. Og hitt ljóðið heitir nokkur orðum myrkrið. Þótt komið sé myrkur og öll ljós hafi verið slökkt, bjart hér inni. Það gerir snjórinn. Stjörnuhiminninn tók upp á því að senda nokkur ljósbrot til jarðar. Þau svífa í nóttinni,
eins og gömul orð. Já, þá ætla ég að lesa, hvað segir maður? Ég þarf bara að lesa annað á meðan ég aðeins finn hér aftur jörð. Ég ætla að lesa þýðingu sem líka eftir Simon Armitage. Þýðingin eftir mig en ljóðið eftir Simon Armitage, það ekki bókinni sem ég var með áðan heldur. Ljóð innrásina í Úkraínu. Hann núna orðinn lárviðarskáld Englands. Var skipaði lárviðarskáld af, nú man ég ekki allt í hennu lengur hvað forsætisráðurinn hét sem skipaði hún May. Theresa May, rétt. Það var hennar síðasta verk í embætti að skipa, hringja í hann og skipa hann lárviðarskáld og svo sagði hann í viðtali seinna að honum hefði fundist þetta svo frábært að þá gat hann loksins einhvern veginn réttlætt það gagnvart sko föður sínum eða foreldrum sínum að hafa valið sér það fyrir 30 árum að gerast ljóðskáld. Þarna sérðu hvað hann sagt við pappa sinn, nú ég orðinn lárviðarskáld landsins og hann hefur það hlutverk þá að yrkja ýmsa viðburði og atburði en hann ræður því hverja og hvort og hvernig. En þessi hér texti heitir Andspyrna. Þetta var bara, já, svona fyrstu dögunum, þannig að þið kannist við þessar fréttamyndir í rauninni. Þetta eiginlega út frá þessum fyrstu fyrstu vantrú bara sem að greip alla. Það aftur stríð. Fjölskylda ber fjölskyldu sína út úr splundruðu húsi undir logandi þaki. Næsta sena minnir á fréttaklippur úr fortíð, brautarpallar á lestir, aldrei aftur, aldrei aftur. Ungbörnum lyft yfir höfuð og herðar, lífslaup skorðuð í farangusgrindum, það aftur stríð. Auðþekktur reykur í grend, gæti verið þykk þoka, krossum fingur. Gömul blá dráttarvél dregur brimdreka inn í einskinsmannsland. Það vopnahlé, andartak, gæfan fylgi fylkingum af vetrarfrökkum og loðbrýndum hettum, línudans yfir bugaðar brýr, skikki komið á pinkla og töskur, jöfnuð þing til vesturs og austurs, gæfan. Það aftur stríð. Svartklædd kona réttir hermanninum sólblómafræ, mælir á að mergur hans næri þjóðarblómið. Látum blýkúlur vera fugla í draumum, klasasprengjur sundrast í sveima, falsfréttir eru fréttir með útstrikaðri samúð, það aftur stríð. Loftvarnarflauturnar ná ekki að deyfa dómklukkurnar til fulls, látum það heita von. Þetta var, hann var eitt að afkynna ef að ykkur annar á textan, þetta var sem sagt Andspyrna eftir Simon Armitage. Og það fer nú hér að líða svona síðan seinni hlutan. Ég les 20 viðbót. Hér ljóð sem heitir Svartlist og aðrir gleymdir galdrar. Það í minningu Ástu Sigurðardóttur. Og já, það ekkert meira það. Jú, ég get sagt ykkur að spilin hennar Ástu Sigurðardóttur nýkomin út og hafa aldrei verið gefin út áður. Þetta eru sem sagt spil til að spila á spil, 52 spil og hún teiknaði eðmannspilin eins og frægt orðið. Lása gras, lesið rétt, geymt í dauðsmanns hári undir hægri hendi samkvæmt gömlum sögnum, líkur upp öllum skrám sem það að borið þá menn vilja, samkvæmt grómþvegnum gögnum, líka brjóstbeini búrum. En ég hef háspil á hendi mér út á stjett, niður í fjörur, sopið hljótt úr grænum glerjum, skurðlaus augu allra hinna, töp og tökum slag eftir slag og breiðum dúk, ristur dælskum rúnum, segir sniðgósin suss ekki meir, leiddu ekki þetta lið lengra fram og eina fagurbláa rós í kolli,
með laufum smám sem liggja upp eftir sjá alveg innst í setnum svarta gall, snýst í hroll vekja varðkongar hennar hátignar sem fóstrar fyrn hliða eins og spil upp á rönd. Þetta var svartlist og ég kannski splæsi hér í lokin í ég læt vaða í óbirt, eða sem sagt bálk sem er aldrei komið út og heitir Álfan og ég hef aldrei lesið úr og veit ekkert meira en hér stendur. Já. Það er gaman, þessi bálkur. Já, Eyja síður. Eyja síður, það er spurning úr sal. Það er spurt aldur bálksins. Þetta er góð spurning og já, hann er á sumu leyti bara gamall. En hann hefur bara alltaf samt verið heima hjá mér. Rís land ekki reglulegt, eins og mjög stór manneskja hafi lagst á hliðina og einhver skorið meðfram henni fjörurnar og þvernýpi klettana. Kannski lá hún á grúfu í öllu falli hrædd manneskja því landið skelfur enn. Himinin þrunginn, samt í honum einhverjir töfrar og meðan lagt út af nauðsyn þess að sakna, meðan hlustað á hrygluhljóði í sjúkrarúmi skammt undan. Þvegnar svundur, þögglar hendur, ljósmaður í logum, belgir rofna. Allt í kring úfið huglaust haf, langt úti lítill bátur, alveg stilltur. Þar brasar gamall maður sönglaus. Við köllum landið okkar Hittlandið. Fáni blaktir með krossi. Hittlandið er botninn á hafinu sem var hér einu sinni. Hittlandið er sjúkrahús. Þar fæst lækning við ótta og kæruleysi, fjölskyldur hópast kátar að flyglum í útprjónuðum peysum, horaðir handleggir 16 barna, teygja sig yfir nótnaborðin, kannski eru kirkjurnar gömul skip. Segull undir iljum og þó úr hverju smíðamaður rætur. Í þokunni mótar fyrir ykkur kunnulegu, kannski er það hamingjan, kannski feigð ein, ég get ekki verið viss. Á látöðum sjónum einsmanns skipsbátur og hugmyndakerfin brotna upp eins og ísbreiður, brúnirnar leita niður, hvítir flekar mara í hálfu kafi í helgöldum sjónum. Undir gjálpar vatnið, kannski fiskar, kannski engir. Krossfiskar vefjast handleggina og ferjurnar eru fullar af skemmdum börnum. Við fóktreiða bryggjuna 700 sólfiskar, einni hæð neðar í myrkrinu, vel greiddir selirnir. Rísa fjöll þykna þverhendur. Á sumum vaksa bros, á sumum sveppir, rauðir, hundar, fílar, geitur, sumir tala mér heim. Aðrir standa í kastljósi, skima út á haf í dimmum þræsingnum, dregnar dræsur, á morgnana rofa til. Rísa veggir í myrkrinu og landið er krökkt af glóandi gatnamótum, rafskóum. Yfir borgum svífa kaðalstigar þar sem hinir huglausu ganga fram á læknum og trúðum, misbjóða almennum samgöngum og fikar sig milli logandi skýja. Rúmin eru naglföst, stundum er grunnsamleg þögn í myrkrinu, svo bresta brauðskorpur. Ég læt þetta duga, þakka ykkur kærlega fyrir með einhverjum sirkusatriði fyrir komin á gleðildag. Já, við þakka þér kærlega fyrir Sigurbjörg. Þetta var frábær lesning og einstaklega gaman að hlusta. Eftir nokkra mínútur stígur hér á stokk næsta skáld, næsti gestur. Það er Haukur Ingvarsson, en mér langaði að lesa fyrir ykkur 2 ljóð áður en við förum þangað. Það er
henni Auði Öfu var tíðrætt í morgunum ár ljóðsins sem hún sagðist vera að hefjast. Ég var nú satt að segja ekki meðvitaður þetta en kemur mér ekki á óvart, aðalega út af því að eftir því sem ég kemst næst hefur ár ljóðsins staðið sinn og mun vonandi standa enn sinn og kannski alltaf svona ár ljóðsins svona rétt falið með sítrónuskrift fyrir neðan öll ártölin sem við skrifum á blöð. Og það nú eitt af því magnaða við ljóðlistina að geta tekið texta sem skrifaðar var hundruðum ef ekki þúsundum árum aftur í tíman og ég hef lent í því og lent í því nýlega var að lesa ljóðtexta eftir konu sem satt á eyju í Miðjarðarhafinu fyrir 2500 árum og skrifaði texta og fá gæsahúðina sem að ég held að margir ljóðaunnendur finni þegar þeir tengjast mannveru svona yfir höf tímans. Og mér langaði þess vegna að lesa fyrir ykkur 2 ljóð. Þau eru nú ekki 2000 ára gömul en þau eru nú bæði nærri 200 ára gömul eða 150 ára gömul og annað nú eftir hann Jónas Hallgrímsson sem við ættum nú aldrei að þreytast á að lesa hér á þessu skeri okkar. Það kom nú út af því að hér kyngir niður snjó fyrir aftan okkur og líka út af því að hún Sigurbjörg var mikið að velta fyrir sér höfuðáttunum og austur og vestur og báðir þessir ásar koma saman í þessu ljóði eftir Jónas sem heitir Alsnjóa og það hljómar svona. Eilífur snjór í augum mín, út og suður og vestur skín, samur og samur, inn og austur einstaklingur, vertu nú hraustur. Dauðinn hreinn og hvítur snjór, hjartavörðurinn gengur rór og stendur sig á blæju breiðri, býr þar nú undir jörð í heiðri. Víst þér móðir, Antumos, aumingja jörð með þungan kross, ber sig það allt í ljósi lita, lífið og dauðan, kulda og hita. Þetta nú alveg magnaður texti, eins og nú margt sem hann Jónas setti á blað í Kaupmannahöfn fyrir nokkru síðan. En áður en ég hleypi Hauki að þá ætla ég að fá að deila með ykkur texta sem ákall og heyrið fullkomna ákall ljóðlistar hennar eins og ég persónulega allavega upplifið það. Það texti sem að Sigurður Pálsson las eitt sinn fyrir mig og fleira fólk á þann hátt að ekki gleymist flutningurinn. Ég get ekki flutt þetta eins og Sigurður en ég mun gera mitt besta að skila einhverju öðru. Ljóðið heitir Ölvið ykkur og eftir franska vandræðapjesa sem hét Charles Baudelaire og til í þýðingu í bók ljóðaþýðingum eftir Jón Óskar sem heitir Ljóðastund á Signubökkum og einstök bók sem ég fékk að gjöf fyrir margt löngu og hef oft blaðað í. Og þessi bók og ljóðið heitir Ölvið ykkur. Við eigum sífellt að vera ölvuð, allt undir því komið, það eitt skiptir máli ef þið viljið ekki finna ógnarhrann tímans leggjast á herðar ykkar og slið ykkur í duftið, þá verðið þið að ölva ykkur viðstöðulaust. En með hverju? Víni, skáldskap eða dygðum eftir geðþótt ykkar en ölvið ykkur
og ef svo ber við á hallartröppunum á grænu grasi einhvers skurðar í grárri innveru hússins að þið vaknið og ölvunin hefur dvínað eða er horfin, þá spyrjiði vindinn, ölduna, stjörnuna, fuglinn, klukkuna, allt það sem flýr, allt það sem emjar, allt það sem veltur, allt sem syngur, allt sem talar, spyrjið hvað tímanum líði og vindurinn, aldan, stjarnan, fuglinn, klukkan mun svar ykkur. Það er ölvunarstund. Losið ykkur undan þrældóms oki tímans með því að vera sífellt ölvuð af víni, skáldskap eða dygðum eftir geðþótta. Þetta var Baudelaire, en næstur á svið er Haukur Ingvarsson. Haukur er skáld, hann er líka fræðimaður og bókmenntafræðingur, hefur skrifað verk nú síðast íslenska menningarsögu og Faulkner, og hann hefur gefið út skáldsögu og fjölda ljóðabóka. Síðustu 2 bækur hans, Vistarverur, sem kom út fyrir 4-5 árum, og núna síðast bókina Menn sem elska menn. Mér er sérstök ánægja að bjóða Hauk velkomin á sviðið og hlakka til að heyra hann deila með okkur ljóðlist sinni. Gjörðu svo vel, Haukur. Komið sæl til þetta ár. Gaman að vera með ykkur. Nú aðeins farið að skyggja úti. Ég ætla nú að hvetja ykkur ólíkt Baudelaire til að vera með fulla meðvitund og láta áfengið í friði. Og leiðinlega fréttir í hádeginu dag góðar fréttir að fólk hefði ekki slasað sig á flugvöldum, en hins vegar hefði þeim mun fleiri slasað sig í ölvunar ástandi. Kannski voru ölvaðir eftir lestur skáldskapar, maður veit það ekki, eða dygðum, já. En ég ætla að lesa svona gamalt og nýtt í bland. Byrjaði að lesa aðeins úr fyrstu bókinu minni sem heitir Niðurfall, og þetta er hann dularfulla manga og kom út árið 2004. Fyrsta ljóðið heitir Til næturinnar. Til næturinnar. Góða nótt. Þegar ég næ þroska mun ég seilast til þín alla leið upp undir pilsið þar sem myrkrið er mest og hendurnar einar sjá. Og ég mun þreifa á hugmyndum sem hafa verið forbúðnar. Þurrir fingurgómar mínir munu koma við blauta tungu þína og við verðum saman að stóru munni, ginnunga gapi. Við munum hjala og reyna að festa stundinni orð, en þetta er splunkunýr heimur sem mun renna undan, undir, yfir, inni og út. Þú munt glenna upp augun, en ég þrýsti mínum saman. Góða nótt. Þú þekkir þá kennd mína að vilja hverfa í grasið og liggja undir laukari krónu og ímynda mér að ég sé höfuð innan í höfði. Kliðurinn í skóginum hvíslar að mér að ég muni drukkna þegar lokkar þínir flæða yfir brjóst mitt. Góða nótt. Þú sem býrði í brjósti mínu með stjörnum, frostari kyrrð, norðurljósum og kveiktu tungli, verði þinn vilji að vilja mínum. Góða nótt. Dag einn næ ég þroska og fell til jarðar, máttlaus og án dýrðar. Svo ætla ég að lesa lítinn bálk sem heitir Ástíðarhringur og hann er með svona útúrsnúningstilvitnun. Ástíðirnar 4 eru 3, sumar og vetur. Bestu dagar okkar eru ljósaflögt í vaxandi nótt minnis. Trú á ljós sem bregður ljóma á óreista brautasteina er formyrkvun. Ómælt er vanmætti eintómrar vonar.
Nú rís ég upp af bænaslitnum hnjám og veit loks að sá sem ekki leggst á árar rekur með straumnum. Janúar. Þú öskraðir út í gapandi myrkrið, þinn eigin þungi ekki lengur annars byrði. Í fjarska flæðir ljós tannlausan munn tunglsins eins og svar úr öðrum heimi. Febrúar. Dag 1 vaknar þú til frostherrar vitundar og frá augunum stafaði blá birta undrunar. Margþættan heim spann hugurinn í eina taug og hnífar og skæri þér svo fjarri. Dularfull slæðan græna, slíkja og sorta, olíubrák á götu, norðurljós á frostumni. Mars. Þú manst glöggt hve nánir þið voruð, þú og hann, þegar þið lásuðu náttúruna, en nú svarar hann varla, annars hugar. Jam, segir Guð bak við brúnaþung ský og passaðu á sauginni Einar Áskell. Og þeir eru fjarlægir líkt og persónur hvor í sinni bók. Apríl. Mjúk hönd veifar þér, úti svæfa vængir. Mjúk hönd veifar þér, úti svífa vængir og fjaðurmagnað regn. Maí. Hún losar klakabunka æskunnar, svo íspeglar tilverunar bráðna í kvikulfljót með kinnróðableikum lit. Gróður tekur að spretta og fánýtir kvistir lifna af annarlegu brumi, en jafn fljótt og þeir hitnar hún farin. Júní. Vindar greiðast greinar eins og hár í kamb, andlit kemur með ljós, líkt á sól fram úr skýjum, hvort heldur sem glaðnar yfir öllu, því þetta morgunljós og heimurinn fagur, dagur enn á fætur og draumur í hverju spori. Júlí 1. Ég morguninn, ég get ekki verið þér dagur, frekar en æskan æviskeið. Ferðafélagi, spyr ég á meðan hún klæðir sig. Hugsaðu til mín þegar þú átt ferð fyrir höndum, en mundu, ég hvorki upphaf né áfangastaður. 2. Eftir hverja nótt kemur sólin og kysir morgunsárið, hlúir að þér en sendir þig svo einan á vit dagsins. Stundum fylgjur hún þér eftir, horfir á þig álengdar eins og hún vilja ekki sleppa þér hendinni, en oftast dvelur hún í hugaðinum í spurnunum það sem ofan við skýin. Ágúst. Fiðrildi slórar, rauðsleið mistur skilur. Ágúst. Fiðrildi slórar, rauðsleið mistur skýlir, kviknakinni sól. September 1. Regnblá fjöll í fjarska, sansörið í þoku sem deyfir línur og rúnar öll form. Eggjar steinana samt ekkert síður beittar, ég bara og fjarri til að finna það. 2. Nú sumari liðið, lækir hljóðir og ilmur hvannanna horfinn, en hann finn ég of sjaldan. Ég verð að muna hver sjaldan ég finn hann ef sumarið kemur. Október. Norðanáttin rekur skýin í þungum bökkum og leysir þau upp við fjöllin. Sól stirnir á hjarni, glampar á klaka og áin lögð svo ekkert líður nema vindur í sinu, sem gul og skuggarnir svo svartir að engu líkara en hún brenni í logum vindsins brunaköldum. Nóvember. Fjara svört lína dregin milli hafs og lands. Bátur liggur
á brúnum þara með skegghjarn á stefni og krosslaðar árar í skuti. Desember. Fjúk sest í fannir, höf stíga upp til himna, hringrás sem hrífur. Svo ætlum ég að lesa hérna ljóð úr síðasta hluta bókarinnar sem heitir A Day in the Life. Guð hjálpi þér. Ljósaskipti, himinin slekkur á rauðu auga sínu og tendrar það gula. Það rofar til og dagur brunar úr austri, hljóðlaus eins og japanskur smábíll, sem dregur eftir sér þoku eða reyk úr pústi. Gangbrautin nótnaborð á píanói, en fæturnir eru falskir þó klukkan gangi, meðan draumarnir flögra úr höfðinu eins og fiðrildi úr púpum. Innan skams skólaru þeim inn í myrkur vökunar með biksvartu kaffi. En ekki enn, það síðasta lag fyrir fréttir og raunveruleikin ekki á dagskrá. Borganóttu, nóttadegi, dagur að borg. Hamskipti, umskipti, viðskipti, brot í buxur pressuð, pressa brýtur stjætt, stjættin brýtur hæl og hann skítæll, segir kona sem hefur rasað. Vistaskipti, makaskipti, snerting, erting, virðing, hann verður að bera virðingu fyrir einhverju, segir vinkona þeirra föllnu á innsoginu. Ég ekki alveg með, segir svo þriðja, hugsa með sér tík en bætir við, ég finn til með þér. Mér þykir fyrir því en þú ert eiginlega fyrir mér og þetta kemur þér ekki við. Ó, ruglingur, snúningur, karlpungur, hann hagar sér eins og úlingur. Dagskráin tæmd, tíminn að kvöldi komin og hann hallar sér að götuvita meðan svo fallna bíður eftir græna karlinum sínum sem situr yfir tafli ásamt þeim rauða sem þrútinn af drykkju. Þú ferð ekkert heim til kettlingarinnar, segir svo rauði og pattar þenn græna. Nei, ég kóngur í mínu koti og hún engin drottning. Hrókeringar, reykingar, veitingar, borgadegi, dagur að nóttu, nótt að borg. Dagfarsprúðir og saklausir með samviskubit og hundæði í hjartanu, svo við drekkum eins og heimurinn sé að farast, hverfum sjálfum okkur, verðum að andhverfum okkar sjálfra, myndhverfumst í dýrið sem við óttumst á daginn, himinin, stjörnunar og norðurljósin, hafa ekkert við okkur að segja, við erum gróir, dónalegir og ungir, nöfn okkar skipta ekki máli, brjálsemin enn ríkir, við erum sjóræningar í teboði og blótum hugrakir meðalhefðunni, en ekki með orðum heldur dregnu spangóli. Daginn eftir við blæðandi sár, en hugrakið sefur þó vært í byli. Var þetta einræða starkaðar, spyr sá rauði og hlær. Vilt þú vakna með mér á morgun, gyðjan mín, segir hann svo við afgreiðslustúlkuna og grípur með kræklóttum og þyrnóttum fingrum rósennar. Þú ert búin að fá nóg, Sveinbjörn, farðu nú að koma þér heim, segir hún, og þú þarna Einar Ben, konan hringdi áðan, þú átt að drulla þér, strax. Himinin lokar augum sínum, borganóttu, nóttadegi, dagur að borg. Þá ætla ég að lesa hérna heilan bálk úr þessari bók Vistaverur sem kom út árið 2018 og hann heitir Hrundarborgir. Hrundarborgir 1. Nokkuð fegurra en yfirgefið mannvirki úr steinsteypu, svartir ferhyrningar sem gapa upp í vindinn, þakið af. Þetta höfuð, opið fyrir hverju því sem fellur ofan af himnum, en þetta höfuð tómt því það ekkert á himnum nema hendur sem sáldra á regndropum úr greipum sér. Líkamslausar mjúkar hendur sem þrá það eitt að strjúka hrjúfa steypu og finna þar líf. 2.
Ég kalla fíknina í eyðileggingu og dauða hamfaraklám. Ég skoða myndir af hundum í Tjernobyl, skipakirkjugarði á Grímskaga, yfirgefinni bílaversmiðu í Detroit, hugsa hvalveiðistöðina á Stekkeri og síldarbræðsluna í Djúpavík. Þar voru iðandi hendur að skapa og framleiða, glampandi málmar, glitrandi síld, glansandi hvalur, orka drífur áfram skip á höfum, óra í höfðum, bíla á götum, tilbúning í höndum. Nam, eyðilegging og dauði. 3. Hefurðu tekið eftir greinaknippum sem vaxa á trjám, misvísandi spákvistum sem minna á hreiður. Þeir kallast nornavendir og vekja hjá mér hrylling. Þegar ég verð hræddur langar mig til að hringja í mömmu, en ég er miðaldra, munaðlaus í tungumálinu þegar frumstæður ótti er annars vegar. Kannastu við þá tilfinningu að taka upp símann en vita ekki hvert þú átt að hringja, standa út á víðavangi, velta símanum í höndum þér en detta enginn í hug. Vandamálið er að þú veist ekki hvað þú átt að segja. Það sem þér býr í brjósti er handan við orð. Hefurðu lent í því að síminn hringi og þegar þú svarar þá er þögn eða hljóður andadráttur á hinum enda línunar. Það gæti hafa verið ég. 4. Þegar peningatankur Íslandsbanka við Lækjargötu var rifinn, stóðu steypustyrktajárnin eftir og krulluðust út í loftið. Skurðgröfur tættu stóðkerfið sundur og steypustyrktajárnin stóðu út í loftið eins og taugaendar, ofur viðkvæmir nemar sem vældu þegar vindurinn þaut hjá. Það er kallað draugaverkur þegar manneskja skynjar sársauka í lim sem hún hefur misst. Ég sakna. 5. Ég hef blendnar tilfinningar til þess að eiga hús. Stundum finnst mér eins og það eigi mig. Ef ég tel mig greina raka í útvegg, þá finn ég hvernig hjartaði mér sekkur eins og sementsklumpur í hafi. Þetta er smáborgarleg tilfinning sem ég skammast mín fyrir, en ég hef trú á þessum veggjum fyrir svo mörgu. Kannski óttast ég mest að það séu leyndarmálin sem er að brjóta sér leið út úr steinsteypunni í leit að eyrum. Þau krauma og bobla undir málningu, fléttast út úr steypu eins og mosi í bergi. Ætli verkfræðingar taki leyndarmál með í reikningin þegar þeir ákvarða burðarþol. 6. Ég skygnist út augtóftirnar til að skoða heiminn. Velti fyrir mér hvort ég sé sá sem bjó hér áður, hvort einhver annar hafi átt búsetu í líkama mínum. Eru minningarnar þá bara efni á gömlum spólum eða leyndarmál sem fléttast út úr sprungum milli höfuðbeina? Kannski er það eigingirni, en mér líkar ekki tilhugsun að einhver hafi búið hér áður. Mér líkar raunar ekki heldur tilhugsun að einhver eigi eftir að búa hér síðar. Borði grautinn, brjóti stólinn, sofi í rúminu. Auðvitað á ég aldrei eftir að yfirgefa þessar vistaverur með öllu, því ég hef skilið eftir hluta af sjálfum mér, innan í veggjum, ofan í skúffum, út í glugga og á afviknum stað sem nýi íbúinn á aldrei eftir að finna. Þar er útsæði af sjálfum mér, útlimur sem er tekinn að vaxa og dafna innan í höfðin á þér leið og þú lest þessi orð. 7. Borgir rísa á braki úr gömlum húsum. Við ryðjum því gamla burt, fyllum sjóin á braki og brestum sem kafna í myrkri. Það eru eflaust mörg leyndarmál grafin í veggjum á botni hafsins. Landfylling er hægt að hugsa sér tómlegra orð. 8. Hiroshima á sólfögrum degi, sporvagn fullur af fólki. Systir mín sagði, ég mæla ekki með því við neinn, en maður á að fara, og bætti við,
Það getur enginn borið ábyrgð á annars manns harmi í þessari borg. Ég skildi hann ekki þá, en hugleiddi orð hennar meðan ég skoðaði sýningarskálan gamla sem stendur í rústum við fljótið. Einn eftir sprenginguna miklu. Hálfrundir veggir og hvolfþak úr stáli sem tekið að ryðga. Ég veit ekki á hvaða stundu myrkri hvolfdist yfir, en ég hef aldrei orðið eins hræddur. Tómir gluggar hússins göftu eins og öskrandi munnar. Húðlaus auðn á myndum, sjálfsoxandi vítiseldur á moldu og holdi. Þorsti, svört sól á himni, grimm. Burt, burt, burt stundi hugur minn. Rústum borgarinnar mokað burt. Það vildu allir gleyma, byrja upp á nýtt. Ný borg, lögð eins og bílateppi yfir skaðræðisrilling. Hinnar líknandi hendur himinsins brunnu í hvítum logum. Of sárar til að bera blak af barsöðum. Taktu fyrir munn, taktu fyrir augu, taktu fyrir eyru, taktu fyrir vit. Opin höfuðin, uppglendir skoltarnir, ekkert vatn, bara ryk og brak. Veröldin ferst eins og hún fættist í mikilli birtu, í miklu ljósi. Blómin á trjánum, smáir öskrandi barsmunnar. Burt. 9. Í draumaversmiðinni vinna líkamar án handa. Þeir eru ekki bundnir í kjarasamninga en mæta hvern morgun klukkan korter í 8 og spinna. Myndir slæðast úr höfðum þeirra eins og reykur sem liðast sundur og saman. Svona er unnið án þess að nokkur mæli orð frá vörum til klukkan 5. Þá er byrjað að öskra. 10. Í Ingólfsfirði foreldrar mínir og ég. Í svarta þoku á vegarslóða í flæðamáli, öldurnar sleiktu dekk, öxla og púst. Veltingurinn hlaut að liða bílinn sundur. Aftur í hallaði mér fram milli sæta og rýndi í þoku. Mótaði fyrir skuggum í kófi. Var það vera eða versmiða? Undir veggjum, mosi í sprungum og glöfum, grænn og sjálflýsandi. Við staðnæmdum stekki pabbi keyrði löturhægt á milli mannvirkjanna. Áfram, aftur, í áttlausa þoku. Verksmiðjan dofnaði og leiðin í gráman. Seinna skildi ég að þetta var minnisvarði heimsstríðið. Sem á þessum árum geisaði, kallaði meiri matvæli handa hinum stríðshrjáðu þjóðum sem nú einbeittu orku sinni að manndrápum í stað friðsamlegrar framleiðslu til fæðis og klæða. Á þessari afskekktu strönd, mitt í veglausum óbyggðum, voru framleidd matvæli sem brauðfæddu þúsundir. Steinsteypuhöll á hjara veraldar, stál og sement flutt með skipum logandi höf. Það máttu engu skeika. Ef vantaði gramm eða tommu, stöðvaðist allt sendill á hesti, komst til Hólmavíkur í síma. Stórvirkar vélar, hvergi nærri, afl handa og hesta þegar mikil á við, byggingar reistar vélar sem átt að mala gull til eilíðar, öflug járnvirki eins og kóngulóvefir undir gólfum og inn í veggjum, mosahnúfur eins og æxli utan á dauðu efni, fiskurinn steig eins og sál úr holdi, upp, niður, niður. Framkallast í myrkrakompu hugans, óteljandi litbrigði á gráu og grænu, speglast í gljáandi hreistri. 11. Vissur það lyng hrútaberja kallast skollareipi, miðjulaus net sem bera ávexti, rauða eins og blóðdropa innan lágróður og kjarr. Það er ekkert skipulag, aðeins óreiða. 12. Skrítið að hugurinn loði við staði eins og mosi í lopa, löngu eftir að líkaminn hefur fært sig set. Sál, tími, rúm, hugur, veruleiki, hver hefur mátt yfir þessum vistaverum sem við byggjum. 13.
Siðferð okkar rís á sögu. Við horfum framhjá glæpum stundana meðan tíminn tætir sundur heiminn á sömu óþrjótandi eljusemi og 2 ára barn. Tíminn með sína tannlausu góma skríður fram úr okkur sem hlaupum með fortíðina á hælunum eins og nær okkur, áfram, aftur í áttlausi þoku, barshöfuð og þytur í trjám. Það er tíminn. Ofvöxtur er annað nafn yfir dauða. Samt er það auðnin sem við óttumst mest. 15. Rómverskar tölur eru minnisvarði fallið heimsveldi. Rómverskar tölur og hrundar borgir. Í Róm standa súlur upp úr kirkjugörðum eins og trjábólir sem laukast aldrei. Við göngum þessa skóga og dáumst að því hvað fólkið í gamla daga var duglegt að byggja og hanna þó það hefði engar vélar eða tölvur, bara hendur og skóflur og orð. 16. Hús búa, menn búa og farast. Saman og einir í bland, standa hjá, standast á, standa við, standa í húsum. Hornréttir rammar og opin höfuð sem rignir ofan í. Hornréttir rammar utan það sem eitt sinn var. Lít út og sé hendur á snúru bærast í hægum vindi. Þær eru hvítar eins og nýþvegin lök sem við breiðum yfir þá dauðu til að skilja þá frá lífinu. Þannig hljóðar ævintýrið frá upphafi vega og að endalokum þeirra, þar sem þeir renna út í sandinn eða hafið. Það er líkast kraftaverki að sjá mosa vaksa utan á yfirgefnu húsi. Hann vex út úr og inn í, aftur, fram. 17. Veruleikinn verður ekki hogginn í stein, ekki sálin, ekki tíminn, ekki rúmið. Þó líkaminn glími við stein af öllum mætti, fórni til þess tíma sínum, gefi huga sinn og sál í verkið, þá er steinn alltaf steinn, brotinn sem óbrotinn. Að sakna, að gleyma, að muna. Vistaverur, þið sem sveimuðum í höfðu mínu, ykkar vilji og minn vilji, á jörðu, á himni, bæn og hvísl. Þannig streymum við milli steina, kynslóð fram af kynslóð, aldir, alda. Ég ætla að lesa nokkuð ljóð úr verki í vinnslu og hræddur að það sé kannski pínu hrátt, en þið virðið þið viljan fyrir verkið, sem er alltaf fáránlegt. Látið detta í huga nokkuð maður geri. Ekki orð. 1. Nakið auga. Er það ekki það sem veröldina vantar? Nakið auga án líkama og handa. Nakið auga. 2. Ég stilli því upp í hlutlausu rými. Vetrarvöröld. Það hljómar allt sem ég segi eins og ég sé með lopa í munnunum eða sé að reyna að tala með enskum hreim. Ekki orð. 1. Nakið auga. Er það ekki það sem veröldina vantar? Nakið auga án líkama og handa. Nakið auga. 2. Ég stilli því upp í hlutlausu rými. Vetrarveröld hvítri af snjó. Veröld þar sem allt er jafngilt. Engin munur á aftur og fram, austri og vestri, norðri og suðri. Þetta er allt svo abstrakt, öll sjónarhöll, jafngild og spor mín í snjónum, því sem næst ógreinanleg. 3. Ég ímynda mér að einmitt svona hafi sköpun heimsins verið háttað.
einn hnöttur í tómi. Mínar eigin hendur reyni ég að hugsa sem minnst. 4. Auganu leiðist. Ég get greint það á því hvernig það gónir á mig. Ég vökva það með mildri saltlaust og sé að það veitir því vellíðan. Kannski þyrftu þau að vera 2. Kannski. 4. Einn daginn, eða öllu heldur dag 1, dreg ég hring í snjóinn umhverfis augað til að skemmta því og sjálfum mér leið. Augað fylgist með. Ég finn hvernig það drekkur hreyfingar mínar í sig. Þegar ég staðnamist vill það meir. Það er ósvalandi, botnlaust, eins og eitthvað sem hefur engan botn. 6. Augað meðtökur en það varðveitir ekkert. Það veldur því leiða ef ég er ekki stöðugt að taka upp á einhverju. Ef það hefði nú bara eitthvað að hugsa annað en mig. Ef það ætti til dæmis minningu mig að teikna hringinn, þá gæti það hugleitt hreinleikaformsins sem kallast svo skemmtilega á við lögun þess sjálfs. 7. Ég kemur í samband við mann sem er með heila til sölu. Hreinan eins og harðan disk. Það er reyndar á honum ein svipmynd sem ekki tekst að þurrka út, en annars hreinn, tómur eða hvaða orð maður vill nota. Við mælum okkur mót á bílastæði við Korpu. Hann er í myrkum stakki, tekur heilan upp úr skotti. Þetta er laglegasti gripur, heilinn það er. En þegar ég fæ hann í hendur finn ég að hann á ekki skylt við harðan disk, því hann er linur, samt ekki eins og grautur. 8. Áður en ég kvaddi manninn spurði ég hvaðan heilinn væri kominn. Ég hugsa svar hans á leiðinni heim. Viltu vita það? Rumdi í honum. Ég er ekki viss, sagði ég og fannst allt í einu eins og grundvelli tilveru minnar hefði verið kippt undan mér. Ég hugsa ekki og ráðlegg þér að gera slíkt hið sama, sagði hann og skellti skotti bílsins áður en hann hvarf. Þetta hugsa ég, þvert gegn ráðleggingu hans, alla leiðina heim, hugsa þetta og brandara sem ég mann því miður illa. 9. Þegar ég kem heim held ég rakleitt inn í eldhús og set heilan á disk, harðan disk. Ég bara stenst ekki mátið. Ég hlæ tryllingslega en fyllir svo leiða. Þetta er ámátlegur gjörningur. Ég er lítilmótleg manneskja. Ég þerra tár úr hvarmi. Hinn er þurr. 10. Ég vandraðast með heilan. Vil síður að augað sjá hann. Geng inn og út eins og völundur forðum. Ég kem honum fyrir í garðkönninni sem ég nota til að vökva. Hún er græn, mér lægði veist að geta þess áður. Heilinn flýtur marar í kafi, lónar eins og grunur. Maðurinn sá í myrka staknum, lét mig fá snúru, einhvers slags millistykki. Hún mátti ekki hengja því inni, sagði hann, og ég vissi ekki hvort hann væri að reyna að vera fyndinn. Það er oft hlegið að kaldranlegu fólki sem er kalað á hjarta, eins og það hafi hvorki tilfinningar né sál. Kannski er það leið okkar hinna til að lifa af, að hlæja að því sem er sárt. Ég hló ekki. Það er sárt að reyna að vera fyndinn og fá engin viðbrögð. Margir hafa orðið kaldranlegir af slíkri reynslu, líkastir því sem þeir hafi hvorki tilfinningar né sál, eins og augu þeirra séu tóm og ekkert búið þar að baki. Og endingu ætla ég að lesa hérna ljóð sem að birtist í síðasta ljóðbréfi Tunglsins og heitir
Tilbrigði við bláa Adidaskó í minningu Eiríks Guðmundssonar. Myrt ertu morgunregn í ágúst, þegar nóttin fellur af himnum og flæðir göturnar. Sólin læðist með veggjum og dregur á eftir sér skugga eins og hest til slátrunar. Allir litirnir sem búa innra með honum blæða út í daginn, út í kvöldið, út í nóttina. Það er engin litur nema moldin, nema kuldin, nema tómið, nema haustið sem blæs kurli í auga mér. Milt ertu morgunregn í ágúst, þegar ljósið brýst gegnum skýin. Sólin rekur á undan sér grannvaxinn skugga í bláum skóm, sem réttir henni höndina þunnur á vangann og þau leiðast burt. Takk fyrir. Þetta var gaman. Ágætu gestir, við þökkum Hauki kærlega fyrir lesturinn. Við erum hér stödd í Gröndalshúsi á árljóðalestri, nýársljóðalestri sem er haldin núna í 7. sinn. Já, þetta er 7. árið sem við gerum þetta, að lesa frá fyrstu birtu til síðustu sólargeislana eða birtu drópanna 5-leytið. Við erum búin að fá hér ógrynna fólki í gegnum árin. Taldist til að ég var að telja þetta saman að það veru 120 skáld sem hafa lesið hérna á síðustu 6 árum. Við höfum aðeins að breyta út af vananum núna frá því sem verið hefur, að hafa færri skáld og gefa þeim lengri tíma, þannig að maður geti svona fundið fyrir þeirra orku, horfið inn í þeirra ljóð heim. Klukkan 2 eða svona fljótlega fyrir 2 eftir nokkrar mínútur að þá stígur hér á stokk Gerður Kristný, en mig langaði nú áður en að við höldum þangað inn í hennar margslungna heim að lesa fyrir ykkur ljóð eftir fyrrnefndan Eirík Guðmundsson sem hvarf á sjónarsviðinu á árinu. Eiríkur las hér 2 sinnum allavega fyrir nokkrum árum á árljóðalestrinum og var einstakt maður með einstaka ljóðtaug, og ekki bara það held ég nú að það verið seint vanmetið hverslags áhrif hann hafði á mörg okkar, ekki bara í ljóðlist sinni á pappír, heldur ekki síður í flutningi pistla og í útvarpi. Þar sem að það stundum sagt að ljóðið læðist og hinn ljóðræna vít held ég að hafi læðist aftan að mörgum í umferðinni á Hringbrautinni þegar Eiríkur las í útvarpið pistla sína sem kannski á yfirborðinu fjölluðu um kvótamál eða hrunið, en hún tókst á einstakan hátt að opna á sama tíma dyrnar inn í hérna ljóðrænu vít. Já, ég hérna með nokkur ljóð sem ég ætla að lesa eftir Eirík. Ég gleymdi þeim hérna á stólnum mínum. Mér langar fyrst að lesa, eða reyna að lesa ljóð sem að birtist í bók sem heitir Blindur hestur og er ansi magnað, og ég reyni að finna í mér orkuna til að gera það sómasamlega. Og já, og ljóðið heitir Blindur hestur, þetta er titilljóð bókarinnar. Ekkert, í heil 2 ár
reyndi ég að skrifa þér ekkert. Í 2 ár leitaði ég að símanúmeriðinu, rótaði í blómabeðum, rýndi í áletranir á trjánum, tók upp kartöflur, ekkert. Beið fyrir utan þegar hleypt var út af dansnámskeiðinu, ekkert. Ég lagði flókin ljóð á minnið, það kom ekkert út úr því. Ég lagði ólöglega og fór gaumgæfilega yfir sektarmiðana, ekkert. Ég sótti námskeið í flugunhýtingum til að sjá hvað þræðirnir hefðu að segja mér þegar þeir röðuðu sér með skipluðum hætti í kringum mjóan málm, ekkert. Ég kastaði tölu á latar öldur, stúderaði innkomur í hús fullt af fólki, ekkert. Ég leitaði að líkingum skóa og hallir úr marmara, það kom ekkert út úr því. Ég sótti flugeldasýningar, ekkert. Ég las texta utan á kampavínsflöskum og lagði á minnið, ekkert. Ég sótti vist á elliheimili, ekkert. Tvistaði á hringtorgum fyrir utan hótel Sögu, stal viskíflösku, drakk hann á hringtorginu, tvistaði með jakkavassana fulla af startköplum, ekkert. Ég las ljóð franskra skálda, hnerraði á spássíðurnar, varaði mig á að leggja nokkuð af því á minnið, ekkert. Ég ryksugaði stigaganginn í að vonum að konan á efri hæðinni legði mér til gott orð svo útspyrðist, ekkert. Ég íhugaði að kaupa mér hatt, fannst það fáránlegt, sleppti því, ekkert. Ég hélt áfram að leggja ólöglega og sækja flugunýtinganámskeið og leggja umsóknir nýjustu elliheimilin svo við gætum átt áhyggjulaust ævikvöld. Eða minnstakosti síðdegi, ekkert. Ég blés í blöðrur, þær voru rauðar, klappaði börnum sem brostu vonglöð tilbaka, brostu til stefnuvotta og stöðumálavarða, ekkert. Ég kastaði töfrabjöllu í hafið, reið blindum hesti, ekkert. Ég keypti mér frakka, hann var úr síður, ég fór aldrei í hann. Hann var eins og nótt sem var allt of lengi að líða, ekkert. Ég gluggaði í fornrit, sveiflaði sverðum, sveik og drap, ekkert. Ég hreyfði mig hægt, sótt stöðu vitavarðar en var hafnað, ekkert. Ég lagði sæstrengi fram og tilbaka. Ég fékk raflost og hiksta, ekkert. Ég stóð ekki í lappirnar, ekkert. Þetta var ljóð úr bókinni Blindur hestur, titilljóði, en þegar Eiríkur féll frá var hann að vinna að nýju ljóðabókahandriti og við sem gefum út hér lítið ljóðahefti sem heitir Ljóðbréf, fengum leyfi Kolbeins sonar hans og aðstandenda að birta nokkur ljóð úr þessu handriti í síðasta ljóðbréfinu og mér langar að lesa fyrir ykkur nokkur þeirra. Það fyrsta heitir Erfitt líf, mjög erfitt og tilangað franska ritgerðasmiðnum Montaigne. Fyrsta hugsun, langfyrsta hugsun þegar ég vaknaði í morgun, trúa fílar á Guð og þar með var dagurinn farinn. Ljóð númer 1.003. Ég eini maðurinn í heiminum sem gengum götur Reykjavíkur með fallhlíf í bakpokanum. Ég eini maðurinn í heiminum sem enn hefur ekki lært að reima skóna sína. Ég varð 45 ára í haust, hélt afmælisveislu á Facebook, lét það nægja. Ég eini maðurinn í heiminum sem forðast breytingar eins og heitan eldinn. Ég eini maðurinn í heiminum sem lít á ljóð sem flugmiða og ímynda mér að ef ég læri þau utanbókar blasi við nývaknaðir tollverðir sem vilja ekki aðeins afklæða mig heldur líka hlýða mér yfir. Ég eini maðurinn í heiminum sem hef hlustað á Moonlight Serenade og hort á Kastljós á sama tíma. Ég eini maðurinn í heiminum sem læriði á píanó til þess eins að kynnast mætti refsingarinnar og valdsins, samt var ég ekki píndur til neins. Ég eini maðurinn í heiminum sem sendi stóru ástinni löngutöng í þeim eina tilgangi að geta skrifað það síðar. Ég var og með fallhlíf í bakpokanum, vetrarbraut í pennaveskinu, mín eina tilhlökkun að kveikja ljós á lampa. Myrkrið á glugganum truflar mig ekki lengur. Ég vanur því, svo dapur að þegar ég sé ljós kvikna í gluggunum í blokkinni handan flatarinnar, fyllist ég trú á lífið. Ég nákvæmlega nógu sorgmæddur til að vera skáld. Svo hér 3 stutt ljóð sem ég langar að lesa áður en að Gerður tekur við. Það fyrsta
heitir Bölvun. Bölvun, helvítis bölvun. Skýin þetta síðdegið, þau eru hvorki kottar né svanir heldur áminning það, hvernig þú hefðir mögulega geta lifað lífið þínu ef þú hefðir bara ákveðið að safna fiðrildum eða skoða jarðlögin í stað þess að gera það sem þú gerðir. Bjartsýni. Silkileiðin hefur lengi verið mér hugleikin. Í mínum huga er hún tíminn sem líður frá því að þú opnar augun á morgnana og þangað til þú leggur þau aftur að kvöldi þegar allt er orðið ófært. Það verður mokað í nótt. Ég er sannfærður það. Og lokum með hér örstutt kvæði sem að ber titilinn Nýársdagur og er því óneitanlega viðeigandi. Árabátur mjög neðarlega í brattri grasi gróin í fjallshlíð. Ég held fast árarnar og ætla mér alla leið upp. Þetta voru ljóð eftir Eirík Guðmundsson og næst ætlar að lesa fyrir okkur Gerður Kristný. Gerði þarf ekki að kynna fyrir íslenskum ljóðaunnendum. Hún er eitthvert vinsælasta og verðlaunaðasta skáld sína kynslóðar og jafnvel þó víkkað væri út sjónarhornið, hefur gefið út fjölda bóka og mun lesa hér vonandi eitthvað á nýjustu bókinni sinni Urtu sem kom út fyrir þessi jól, en vonandi líka eitthvað eldra í bland. Gjörðu svo vel. Komiði sæl, gleðilegt ár. Takk fyrir að bjóða mér hingað í nýársupplesturinn, það er mér mikill heiður. Ég ætla að lesa úr bók sem heitir Urta, eða ég ætla að lesa bálka. Ég valdi hérna 3-4 að tuga hvernig mér gengur að nýta tíman. Og ég ætla að byrja á Urtu. Urta er bálkur sem fjallar Sigríði Jónsdóttur, langömmu mína. Hún fæddist 1845, varð gömul, hundgömul. Hún bjó á Stórafjarðarhorni í Strandasýslu við Kollafjörð. Hún eignaðist 19 börn, það er sletti. Og hún var ljósmóðir. Hún missti manninn sinn 40, þá var nú þessum barnsegnum sjálf hætt. Og hún missti líka fótinn. Einhver sagði mér hún hefði fengið berkla, annar sagði mér hún hefði fengið krabbamein. En mamma sagði mér að kýr hefði traðkað á fætinum á henni. Og þá var ég komið með henni inn í fjósið og það er hlýtt og gott. Og svo heyrði ég einhvern tíma þá furðu sögu sagði af henni Sigríði að einhvern tíman hefði hún komið heim og sagst ekki geta unnið lengur sem ljósmóðir vegna þess að hún hefði aðstoðað Urtu við að kæpa. Þetta fannst mér sérstök saga. Þeim tókst nú sveitungum hennar að koma inn í skilningum og hún ætti að halda áfram að starfa sem ljósmóðir. En selir voru jú veiddir og drepnir og étnir og skinnið af þeim var verðmætt. En samkvæmt ýmsum þjóðsögum voru þetta óhreinar skepnur og ýmsar þjóðsögur til auðvitað að þetta séu menn í álögum og allir þekkja söguna konuna sem á 7 börn á landi og 7 börn í sjó. Þannig að samband sela og manna er magnþrungið og dularfullt. Og nú les ég Urtu og ólíkt öðrum bálkum sem ég hef ort eru í henni svona millifyrirsagnir, kaflaheiti. Hef ég nú lesturinn. Urta. Skófir skína í rökkrinu eins og stjörnur hafi hrapað á hrjúfan steininn. Augu vakna í köldum öldunum, Urta reisir gónu, fylgist með för minni, hverfur hljóðlaust ofan í þykkan lauginn. Þoku kúfur krýnir fjallið. Kona ríður net.
Hríðin hýðir bæinn, dyngir snjó í drauma okkar, fagur hvítri fönn. Ísinn rekur inn, fyllir firði víkur voga, hátt brestur í svellum. Hnýtum saman net í vetrarmyrkri, berum í þau feiti með fjaðurstaf, núfum svo hnúar hittni. Hnýtum vetur við vor, vindum fram sumri með sunnan þey og þýðviðri, hlínar og hlánar, vakir vakna ís. Börn brjóta skurn af skafli, klekjast úr vetri, ungar úr fjörugrjóti, urta birtist á skeri. Kona heldur til veiða. Ítum báti á flot, bindum reipi keipa, standi á okkur vindur, syndir selur á brott. Ljúfar eru beygjur á bátnum, gangóðum, áraléttum, róum í hljóði, róum í ró á sjó. Selur marar í bárum, sonur minn lyftir skutli, leggur við brjóst. Þýtur fleygur úr falsi, sekkur í hnakka, dauður selur, dýrð í búi. Verði þoka, verði skrípi, hulu leggurinn fjörðin, sökkvir brekku, teistu og tjaldi, við róum út í þögult þokuríki. Tíminn dropar sem detta af ár, gára vatn verðað engu. Hvassar kryppur skerja, steinrunnar skepnur í nætursól, rekin rif úr gleymdu dýri. Við drögum þau í köst og kveikjum í, svo þau hrökkva ekki fyrri skorður og öldurnar hnoði þau aftur til lífs. Sofa urtubörn, 9 kópar í neti, skerum á mænu og æðar svo vel blæði, sköfum skinn og spýtum, ristum í lengjur, út í öldunum urta. Horfir dimmeig að drekklöðnum bátnum, augun gljáandi fjörugrjót. Barnið þitt vaknar í vetur, í kjötinu sem knýr okkur, skinni í skæðum, lýsi á lampa. Urtan stingur sér í nóralaust djúpið, gefur okkur nýjan næsta vor. Kona saknar mannsins. Bærinn baðaður ljósi í fjósi, kýr á bási, fjö í stíu, kjörin kyrr. Vökum eftir vetrarbrautinni, sit ég stjarna við stjörnu, veitað á harðan vetur. Rétti ég hönd upp í himinn, iðan hnettir í lófa mér. Frostið læsist landið, dauðan rekur fugl á fjörur. Norðan ofsa garður gengur á land, skekur sig við bæinn svo brakar í. Ég hrekk úr einu myrkri í annað, brýst undan hélaðri sæng, í dögun dusta af mér hrímið, gref mig aftur í fiður fönn. Þegar dimman gengur fjörur, leggur mína vonar vök, þú ert enn ekki hér. Ég man þig dýpst að dengja ljá, hvinurinn rauf svefnin, smauginn í klið frá æðarkollu á öldu, lífið lagði enn eitt daginn að fótum okkar. Veröld mína varðir þú garði, sneiðst mér úr henni spildu hvar gleðin klukkaði krakka, kýr ráku í mig granir, lömb hnífla. Í nóttinni vast þú mig undir þig, losta veturna miklu. Hér nytjum við tún við ysta haf, hirðum hey, tálkum tinda, nytjum haf við ysta tún. Veturinn ryður hverjum deginum og fætur öðrum yfir sveitina, síslan líkist exi, sé gripið skeftið nemur bærminn við þumalinn.
Á kvöldin legg ég enni við kvígukvið, mjólka í ofur litla fötu. Ekkert myrkur mýkra en í fjósi, engin dimma jafn dökk og draugafull. Slæðingurinn þéttist, slær mig hring. Gott væri að hverfa inn í kýrvömb yfir háveturinn, dóla sér í dimmunni fram á vor, kastast út með kálfi. Hrekk upp þegar kýrin treður á mér svo ristin brestur, fuglslétt bein meiga sín lítils gegn drangþungum skrokki. Kona engist af sársauka. Engum leynist þegar kvalirnar leika fótinn, börnin lít upp frá bandinu, fylgjast felmtruð með. Ég svo eina sem annast þau, leyfi mér ekki þá dáð að deyja. Í huga mér lifnar lamb, hvítmaðra, nóri í neti og maður sem lífið lofaði mér. Ég enn hér, þú ekki. Alltaf skal það undra mig. Þú varst gerður úr grjóti, orðvar, óhagganlegur, eins og stykki hefði hrökkvið úr klöpp og mótast í mann. Ég legg frá mér kvölina sem kamba í kjöltu. Hundurinn þekkir bælið, féð sína kró, eins rata ég í innsta hugskotið. Þar bíður sígrænn sumarhægi, alstirndur melasólum. Ég veit hvaða dæld leggur fyrst í hvaða röð börnin festa svefn, líti við stelpu, legg eyra við bringu, enn allt með feldu, lífið ljós í brjósti. Kona segir frá ampúteringu. Þegar þú fórst, máðust mörk mín út. Ég var torf, fiskið og fúið, einfætt sem ánamaðkur. Ég söng á meðan fóturinn var sneiddur af, eins og ég sæti föst undir þekju, bærinn logaði stafna á milli, á bringu brendi ég krossa. Hefði gefið hvað sem til að halda fætinum, lognhæga daga og dýrindis þurrk fyrir hríðarfelli og hreggviðri. Léti samt aldrei kúna, dreymi mig fjósið. Þegar minnst varir heyri ég kvin frá hvassri egg. Þegar minnst varir vík ég mér undan. Treð marfaðan í eigin andköfum, verði myrkur og það varð myrkur. Vef mig inn í þétt opna eymdina, dökkvoðungur í dyngju sinni. Draugaverkur í fæti. Enginn mig svæfir, stystu dagarnir, lengstir allra. Blautur slóði liggur eftir gólfinu, þú lítur til með mér. Ferð hægt yfir, hljóður og þungur. Tíminn skæni á skjólu. Himinn hulu grár þegar ís leggst að landi, floti úr bítandi frosti, segl saumuð úr hvínandi bil, hvössum ísnálum. Klaka brynjuð áhöfnin ryðst upp eyrarnar, umkringir bæinn, byrgir okkur inni. Hel vindur sér inn hélaðar dyr, dvelur lengi, velur stelpu, gerir frostmark á fölt enni, felur mér gröfina, gapandi kok. Sorgin svo dimm að hún tínir úr mér tennurnar, ég spýti þeim út sem fiskbein væru. Hár mitt liggur í hreiðri á kottanum þegar ég vakna, reyti það sjálf af í svefni. Óvær kasta ég til fléttu sem finnst ekki lengur, frekar en dökkar fléttur dóttur minnar. Börnin þreifa sig eftir moldarveggjum, út í dimmviðrið til dýranna, kýttir blindingjar. Þau styðja mig til mjalta. Aftur legg ég enni við kvígu kvið. Augu mín gljáandi fjörugrjót. Níðing nefni ég þennan vetur.
Sortin leggst að ljóra, morgun tunglið örsmá vök á himinflekanum. Köld teygir týran sig yfir kampinn, þungar slúta hengjur í fjöllum, flotan hefur brotið upp í firðinum, umsátrinu lokið. Kona segir frá vorkomu. Þegar líf vaknar í látri, halda synir mínir út á fjörurnar, hrinda báti á flot, láta mig eina. Straumar leika loftið, dóttir mín mótast úr myrkrinu. Hún stendur við beð minn, reisir mig við, rösk og sterk, leggur fingur að vörum. Dökkar fléttur hrökkva undan hendi minni, rökkur í augum, okkar beðið. Tíminn bráð sem lekur af þekju. Stelpan stingur mér stöðum í krika, hendist á undan út svo ég má hafa mig alla við. Þúfur gæjast upp úr snjónum, íshröngl marar í hafi, iður úr ókind. Ég fer löturhægt sem ljós að vetri, studd af stöfum. Læt fallast á fjörustein, næ andanum sólinni sjálfri mér. Einfætt kona með engan mann, enga dóttur. Sá sem hlær á himni sendi engil á undan mér. Baul ymur utan á fjörunum, urta engist á skeri með sköllóttan koll líkan mínum. Slingir sér til eins og ætla að vinda sér úr verkjafjötrum. En mætast augu okkar, þau sömu og sátu í kópnum, sem varð mér kjöt, ljós, beisli, brók. Augun lauguð bæn hjálp. Stingir farum belgin og baulið eykst, þögul bíður urtan blíðu minnar. Við skríðum hvor mót annari, snoðaðar, þjakaðar, þurfandi. Legg ég hönd á belg sem hnöttur iði í lófa mér. Í djúpinu dvelur kópur. Ég þreifa vömb, þrýsti á. Kona, urta, kópur, spinnum fram líf, leyndar þráð. Ég svipast eftir sonum mínum. Megi þokan svifta þá áttum, bæja bátnum frá. Langt liðið á nótt þegar sóttin harðnar. Dreym eigur kópur, streymir í heiminn, fagur, feitur. Urtan vefur hann hreifum, leggur í fjöru. Heggur augum sínum í mín. Jú, ég lofa láta hann vera. Mæðginin mjaka sér burt, urta gerir gufuróku, gárar vatn, hverfur í haf. Þegar þau birtast aftur eru þau aðeins dálitlir dílar í glitrandi öldunum, iðandi hnettir í lófa almættisins. Ég næ sonum mínum á leiðinni, þræðum slóða milli þúfna. Gætum okkar að granda ekki hreiðri æða, á hverju vori vefa þær smáar körfur og krýna með þeim móan. Tíminn ský sem hópa sig yfir hafleti, himnafé á blárri beit, hverfur með kvöldinu. Þetta var urta. Vegna þess að ég stödd hér í miðbæ Reykjavíkur fannst mér við hæfi að taka með mér sannsögulegan morðbálk. Hann heitir Drápa. Einhverju sinni, þegar ég var blaðamaður, tók ég viðtal við mann. Hann var nýkominn af Litlahrauni, hafði setið þar inni fyrir að myrða konuna sína. Hann flutti aftur í sömu íbúð og hann hafði
myrtan í, bjóð þar enn. Þar hittumst við, hann gat svona bent út í dyrnar og sagt það var þarna sem ég fann hana dána. Hann hafði hengt hana í svona perluhengi sem fólk notaði einhver tíman í staðinn fyrir hurð. Við ræddum saman og ég birti við hann viðtal og síðan var hann sjálfur myrtur á sama stað. Á þessu húsi, í miðbæ Reykjavíkur, stendur að húsið hafi fengið verðlaun fyrir að vera fallega gert upp. Mér fyndist að það ætti frekar að standa að þarna hafi eitt sinn ung kona verið myrt. En drápa vitaskuld minnisvarði þessa myrtu konu og leið aðrar myrtar konur. Þetta var saga sem ég gat ekki gleymt og velti fyrir mér endalaust þangað til ég ákvað að yrkja bálk sögu þessa fólks. Og ég var svolítið tíma að komast að því hver ætti að fá að segja þessa sögu, hvort það ætti að vera hinn myrta, mér fannst það nú ekki viðeigandi. En svo fór ég til Noregs að lesa upp ljóð og fann þar mikið minnismerki fólk sem hafi verið myrt í miklum galdraofsóknum. Það voru haldin hátíðleg réttarhöld yfir fólki sem hafi verið grunað að vera nornir. Skip hafi farist þarna fyrir utan. Hvað heitir þetta? Vardø, þessi eyja í Norður-Noregi. Hátíðleg alvöru réttarhöld eins og væri að verða að ræða alvöru mál. Fólk var grunað galdra fyrst að ægilegt óveður hafði skollið á og bátur farist og þetta voru samar og þeir voru nú taldir skrýtnir fyrir og auðvelt að vaða í þá og saka þá galdra. Og í þessum réttarhöldum og yfirheyrslum sem ég gat komist í og lesið sést að þeir hafa miklar hugmyndir djöfulinn sjálfan. Hann karlkyns og hann svartklæddur. Hann mætir á jólunum og spilar á fiðlu. Hann getur breytt sér í allskyns dýr, hunda og ketti og geitur og allskyns. Og var áhugavert að sjá þessar sameiginlegu hugmyndir þessa fólks djöfulinn og útlit hans. Og ég hugsaði, þarna hann. Þarna ljóðmælandinn sem fær að segja frá drápu. Og hann hlýtur að þvælast hér miðbæ Reykjavíkur eins og annars staðar heiminn. Drápa. Stjörnur hafa fallið úr festingunni, sáldrast yfir götur, brotin stingast eins og hnífsoddar upp úr mjöllinni. Flugvél brýst út úr skýjunum, strýkst við marglit þökin í miðbænum. Í Reykjavík fellur nóttin með kvini eins og öxi. Það var vetur, kuldinn lagði lófa yfir heiminn, skýin héngu grá eins og dúfurnar, fiðraðar ufsa grílur sem sváfu undir þakskeggjum. Ég leið í líki hunds, golan strauk snöggan feld, hvíldi hönd á kolli mínum, kettir hurfu inn í runna, hentust bak við tunnur. Krossinn á kirkjuturninum náði ekki að rjúfa myrkrið sem grúfði yfir húsunum. Snjókort svifu niður á stéttina, borgin slegin nóttu hvarf í kóf. Bandóðir vindar sátu bæinn, sendu hryðjur ofan í miðja byggð, vetrarstríðið var hafið. Borgarbúar hlupu í skjól. Veturinn tekur aldrei fanga. Hann leiðir fólk fyrir næsta horn, þar sem skothríðin bíður. Stjörnur rótuðu sér í gróp sinni, hlíðin laumaðist kvíðin inn í drauma. Ég vakti þig með hvísli. Þú sem fékkst ekki sofið, klæddir þig í hvíta peysu. Svarta rósir fléttuðust brjóstið, fjúk lék fætur.
Þú hallaðir aftur höfði, greipst snjókornin með tungunni, við stjörnubíó voru þau sölt og brakandi. Hjá hannyrðabúðinni stingandi hvöss. Svo sigldu skýin burt, hurfu út á himindjúpið. Norðurljósin skrifu fram, sveifluðu hölum hvolfið með gnestum. Myrkusinn var komin í bæinn, steypti yfir þig þétt riðnu tjaldi. Trúðar stigu út á tindrandi stéttina, nefin glóandi í kýli, runnu á ilmin af einsemdinni. Þeir slógu þig hring, slógu. Gylltir hnappar kipruðust sem kattaraugu, fallbyssu kúla flaug úr pípuhatti. Merki var gefið. Trúður spúði eldi, annar keyrði sverð niður kók sér, þriðji batt 3 hnúta á rauðan klút, stakk upp í ginið og gleifti, dró stríðisfánan út bólgið nef. Þeir spörkuðu undan þér fótunum, nötrandi beiðstu næsta höggs. Trúðarnir tróðu þér ofan í kistu, lyktin af viði og voða lamaði. Djúp naglför deyjandi manna greifti lokið, trúðarnir söguðu sér leið inn í óttan. Sæið sáldraðist í vitin. Hvassar tennur stemdu að rósunum á brjóstið þínu. Þá birtist boksarinn, brá upp nefunum, ólmum úlfum sem rifu í sig hvað sem fyrir varð. Dýr alin til dráps. Styggð komst að trúðunum, bylur lögst að baki þeim. Þú steigst upp úr kistunni, hálli sem hörpuskel. Snjórinn eitruð aska fjall á hárið þitt. Boksarinn bauð þér heim, þú gast ekki annað en eld. Myrkrið hvíslaðist í konu og mann, þú með sveipi í ljósu hári, hann með lið á margbrotnu nefi. Ný stíin úr hringnum. Í 3 lyftu timburhúsi átt hann sér afdrep. Gnestir knúðu dyra. Þú leist út í leit að norðurljósum en þau voru hulin skýjum. Að baki þér boksarinn krefti hnefan svipuskeftið, myrkustjórinn var mættur að tifta þig og aga, augun dimmir gígar. Hann vilti þig með rúnum, rændi brauðmólunum úr lófaðinum svo þú rataðir ekki borgarskóginn. Hafi hann sjálfur gengið heill til skógar, var engum vogandi inn í þann myrkvið. Þú veittir því ekki athygli fyrr en of seint að húsið sökk. Vatnið yrðist milli fjala, fossaðinn glugga, þú greipst í boksaran, hönd þín lauf í lófa hans. Hann þekkti rastirnar sem réðu ferðinni. Þú lærðir að streitast ekki á móti. Þeir lokuðuð augunum, lyftust upp. Sólfarið reif sig laust og ruddist yfir fjörugrjótið. 3 arma möstrin teygðu sig til himna. Beinaber skrokkurinn skreið út á næturhafið. Borgin slegin nóttu hvarf í kóf. Daginn eftir vöknuðið á grúfu á gólfinu, styrð eins og drumbar. Örlög laus greiddust þið á fætur að leita vista, þið höfðu numið nýtt land. Eitt var þó fyrir á fleti, frumbygginn ég. Ég hef fylgst með þér. Stundum er ég hundur bundinn við bekk, stundum maður með hófa og hatt sem slútir ofan í þrútið andlit. Það er ekki grein sem lemst við bárujárnið, heldur ég að sverfa svartar klær, svo ég fái grafið mig inn að hjartanu. Ég dæli í það bleki, breyti ykkur í byttur. Þú gekkst í myrkusinn, þegar svipan skipaði þér að stinga höfði í ljónskin og finna úfinn kitla á þér hvirfilinn, gerðuru það. Þegar svipan skipaði þér að dansa á línu,
Fuglafit milli fingra minna, gerðuru það. Borgin slegin nóttu hvarf í kóf. Þetta hlaut að fara illa. Hlaut. Öldugjálfur yfirgnæfir brestina í himnafestingunni. Nóttin flæðir að, fyllir götur og tún, streymir inn stíga, stefnur upp holtið, færir kirkjuna á kaf. Húsið rís upp af hafsbotni, riðst upp úr klöppinni, bárujárnið bylgjast í straumi. Mín borgin myrk sem blý. Ég syndi sokkin bæ, sveigi hjá fljótandi köttum, líðað ljósi í risi hússins. Þaðan berst þungur dynur eins og hjarta slá í viðnum. Vængir brjótast úr baki mér, svört segl strengd milli tálgaðra tinda. Ég stíg upp úr vatninu, vind mér inn. Þú hangir föst í fléttuðu hengi, loftfimleika stúlka sem hrapað hefur til bana með línuna vafða hálsinn, þræði örlaganorna. Brostin augun kringd bláu mari, svipurinn ber vott að þér hafi borist svar við spurningu sem þú þorðir aldrei að spyrja. Fyrir þitt litla líf verður ekkert gert. Boksarinn sefur svefni hinna ranglótu, djúpum og draumlausum. Ég lít niður að þér svo varir mínar nema við þínar. Tunga mín leikur luktan svip, þreifar undir þung augnlokin, sleiki út slokknaðar stjörnur, botlaus svarthol blasa við. Ég sleiki tungum tveim. Beittir broddar ryðjast inn í vitin, vinda sig kúpukvolfið, skafa út heilan heim. Ég veit hvað höfuð þitt vó, en þekki ekki síðustu hugsunina sem barðist þar eða hverjum hún var ætluð. Lungun veg ég í lófu mínum, belgi þau út með blæstri, hlusta á loftið seytla út aftur. Fyrir þitt litla líf fæst ekkert lengur. Ég losa þig úr fléttunni, legg þig út af, læt sem þú sofir, sá sem á himnum horfir tungleigur til okkar, aðhefst ekkert. Það fjarar undan nóttinni, ég tek þig í fangið, þen út seglin, hef mig á loft. Hárið þitt hvít ull leggst yfir öxl mína. Janúar dagur, drífur að mjöll. Nú spora kettir út spánýja fönn, aldrei sína fuglarnir himinbreiðunni sömu óvirðingu. Ég færi þig einegða guðinum þeim sem skapaði manninn í sinni mynd og engist nú af eftirsjá. Hann sér sína, kemur þér fyrir í fallegu leiði, stráir föl yfir. Nafn þitt skrifað með gylltu letri á lágan stein. Vor tekur við, svo sumar með sólríkum dögum. Þegar vetur snýr aftur hann hálfu verri en fyrr. Norðurljós nötra í borg varga og sorgar. Stræti lostin frosti, dimmhvítum degi. Gestur birtist í hálfsopnu húsinu eins og sendur eftir bendingu úr gömlu handriti. Hvít máling lekur niður kinnarnar. Augun sokkin í svertu. Hann vill komast í iðuna, en boksarinn vísar honum burt. Þá dregur gesturinn fram hnífa. Einn af öðrum hæfa þeir boksarann í brjóstið, sprett upp húð, skera á æð og sin. Straumurinn litast draumrauður. Myrkustjaldið fellur. Trúðar berast nú aðeins martraða á milli. Boksaranum holan niður hjá ættingum, nafnans hvergi nefnt. Slík eru örlög svarthjartaðra manna. Það stutt á milli leið ykkar, rétt svo að takið í fyrir hrafnan að lofa græsku grafarans þegar þeir flögra á milli. Börn hafa grafið snjókarla úr fönn,
grjót eigir standa þeir vörðum garðin. Ég minnist þín þegar jólaljós og janúar renna í eitt. Ég minnist þín þegar stjörnurnar myljast niður af himninum, svo brotin ganga upp í blóðrisa þófana á mér. Ég minnist þín. Vonandi var einhver hjá þér þegar þú vaknaðir, leiddi þig yfir mýrarnar, las þér vætu skúfi vönd, loðvíði, stör. Vonandi fékkstu allt sem þú áttir skilið. Borgin slegi nóttu, drottin dregur sig í hlé, augað blindað bólstur skýi. En djarfar fyrir svip mínum í hélu götunar, strekkingurinn stígur í vangin við mig, sækir í sig veðrið. Kuldin heggur sér leið gegnum skuggakverfið. Ég spand ekki fleiri dögum hér en ég þarf, lyfti mér til flugs, hverf í kóf. Og leiðilegt hvað maður alltaf eitthvað að snúa út úr Jónasi Hallgrímssyni í hverjum bálki. Smottir í Snjálfsaga líka. Já, þetta formúlan maður, nú kemur hann í ljós. Fyrir 12 árum gaf ég út blóðhófni. Ég ætla að lesa blóðhófni af því að ég er bara í þannig stuði. Þetta er byggt á eddukvæði, skírnismálum. Þar segir frá því þegar hann Freyr, frjósemi skoðið, er á randi Ásheima og hann sest í stól Óðins. Það hefði hann ekki átt að gera. Vegna þess að þaðan getur hann séð heima alla. Hann sér inn í Jötunheima þar sem Gerður Gymisdóttir er. Það er Jötunmeyja. Og hún er bara svo svakaleg að hann getur ekki gleymt henni. Nema þetta séu náttúrulega bara einhverjir galdrar, þetta er bara eitthvað svona sýn sem hann fær. Kannski er hún bara ekkert svo svakaleg. En honum hefnist fyrir þetta, eins og segir í Snorra-Eddu. Og við vitum það sem hefum unnið á hátíðlegum vinnustöðum að við eigum ekkert að fara inn í skrifstofu yfirmanns okkar og setjast í skrifborðsstól hans. Það er bara ekki þannig sem lífið virkar. Þannig að Freyr hefði ekkert átt að setjast þarna. Og hann hættir að borða og hann hættir að tala. Þannig getum við séð hvernig norrænir menn, hvernig þeim varð við þegar þeir glímdu við sálarpínslir. Hann hættir að tala og borða, enda með því að mamma spyr hvað er í gangi og hann verður að viðurkenna að hann hafi séð þessa svakalegu Jötunmeyju. Og hann sendir hann Freyr, skósvein sinn, hann Skírni til Jötunheima að sækja þessa konu. Hún segir nei, hún vill ekki koma, en þá beitir Skírnir göldrum. Hann fær jú greitt fyrir þessa ferð, hann á að fá sverð og hann á að fá hestinn blóðhófni. Og hann vill auðvitað ekkert skila þessum gripum. Þetta eru stöðutákn á þessum tíma, sverðið og hesturinn. Þetta er Teslan og iPhone 17 sem hann er komin hana með. Hann ætlar ekki að skila þessu. Og enda með því að Gerður kemur eftir 9 nætur, segir í skírnismálum, og í síðasta erindinu hefur Freyr fengið þau tíðindi, hún sé á leiðinni og hún finnst mjög erfitt þurfa að bíða þetta lengi. Þannig að þetta ákvað ég að yrkja til að komast að því hvað gerist þegar Gerður og Freyr hittast loksins í Ásheimum, og ég vildi gefa henni leyfi til þess að segja að kveðja mömmu sína, hana Urbóðu, og landið sitt. Það er ekkert blóðhófnir express hér sem flýgur á milli heima. Þannig hún er bara föst þarna að eilífu amen í Ásheimum. Það er ekki gott. Blóðhófnir. Minningar, snjór sem ég þjappa í greip,
hnoða í kúlu og kasta. Það hendir aðeins í huga mér. Hér festir ekki snjó. Brúin spennist úr iðandi grasi í gráan mökk. Þar landið mitt, vafið náttkyrri værð, steypt í stálkaldan ís. Hér situr tungl yfir dölum og ám, heima yfir hrolldjúpum gljúfrum. Ég sökti öngli í vorstillt vatn. Skýjaflekar flutu himinn, sólin í djúpinu kveikti glit í gárum. Það glampaði á augum mín í vatninu og festina háls mér, festi úr föðurást. Hrygna í lygnu lék sér í spegilmynd minni, fór inn eyra, út hitt. Þá barst hneggum skóga, þagnaði fugl, faldi sig mús, dimmdi á miðjum degi. Líkt og sandur fyki yfir sveitir og settist á lyng og lauf. Skírnir hvessti á mig augun. Hestur hans reistur og rífur á vöxt, dökkur á lit, líkt á höggvin úr myrkri. Faxið glóandi akur, taglið knippi af korni. Augu drengsins úr dimmu gleri, en brosið minnti á bræður mína. Þeir biðu eftir soðningunni. Ég segði þeim líka sögu af fáknum. Bolmikill, brjóstið djúpt, eyrun breið, lendin löng. Þegar hófar skullu á klöppum, var sem bein bristi. Rödd skírnis reis yfir rökkvuð trén. Freyr stalst í stól Óðins. Horfði heima, fekk augastað á mér. Lófar mínir lýstu, löngun hans óx. Ástin reikaði ráðvillt Soltin þögul fylgdi hvergi við. Beðið væri eftir brúði. Nú skildi tvímennt úr tröllaheimi. Nei, ég kaus að vera kyrrt. Þar sem ég þekkti hverja dæld og drag, árnar runnu æðar mér. Skírnir setti fram sögu af lognblíðu landi með lauguðum skógi. Gullepli á greinum, mætti bjóða mér bita. Nei, hann stæði fastur í hálsi mér. Þá bauð Skírnir hring, en mig skort ekki skartið. Næga bauga fékk ég frá föður mínum. Þytur lékum þokusokkið kjarr, röddin varða reiðu hvæsi. Glerið í augunum brast. Ástin komin með alvæpni. Drengur dró fram sverð hert í hatri, skeftið skorið úr grimmd. Sverðið söng yfir höfði mér vísu stelpu sem stympast við og deyr. Hálsinn skreittur skurði. Sverðið söng drengi sem deyja með kvöl fyrir kotta, óttan ofin í línið. Feður með stubba í handastað, greinar keyrðar í gapandi sár, augun týnd úr tóttum, hent fyrir hunda. Ég skildi dvelja ein og ástlaus á Arnarþúfu, horfa til heljar inn í örfoka land hinna dauðum. Drottningin illskeitt, ævaforn, andliti tært upp af hatri að hálfu, munnurinn gapandi gröf, bárust þaðan vein tindra og tregaðra. Hún hjó uppgjöfinni í hjarta mér og hlóað mér leið. Óðara læstu tíkur þrjár í mig tönnum, sorg einsemd þjáning. Hótanir fjallu sem hagl af himni, enginn kæmi að sjá mig nema þríhöfða þurs. Dagar mínir drumbar í kesti. Skírnir ákallaði þjóð mína á æsi svo allir vissu af vesöld minni. Skelfingin skorðaðist í kviði mínum, þandist út og þyngdist, bjarg sem breiddi úr sér. Ég lofaði að koma. Dauðan leit ég svip minn í sverði drengsins.
9 nætur, 9 nátta ótti. Ein tók við af annari, ávallt verri en svo fyrri. Bræður mínir og faðir fögnuðu lífgjöfinni, gleðin ómaðum skóa, tilti sér á trén, tróð sér onni í mosan. Máni stjakaði flekum yfir myrkur hvolf. Ég lét fallast í grasið, grófst í mold, niður. Niður fyllti hlustir. Ég kafaði undir klettarætur, skaust upp úr skorningum, gekk yfir járnfrostna jökla. Húðin tærðist, marðist kjöt af muldum beinum, augu mín héldu áfram, lontur sem lýstu. Ég lagði á minnið stapa og strítur, snjókorn í lófa. 9. nóttin, sáust ekki stjarna hennar skil. Í myrkrinu miðju, mamma. Hún vafði mig örmum, bað mig að birta sér aftur, í skugga sem skriðu undan kletti, í mistri í morgunskógi. Það dagaði, drengurinn var kominn, hann kippti mér upp á klárin, veröldin vaggaði undir mér. Land mitt laut þessu hrossi, bauð í stað að stökkva af, spyrna í spellreið. Nóttin hylur að henda sér úti. Myrkrið skóf yfir hjarta mér, blesa á hesti, blis sem lýsti. Riðum skriður, óðum blóðöldur. Földu landið mitt feldmjúk ský, heimur minn horfinn, hefur ekkert til hans spurst. Frekar en gjólu sem eitt sinn lék í lokkum, blés þeim frá brosi, læddist lófi í annan. Mamma ber lykla að búri og brjóstum manna. Augun slæða gapandi gjótur, þreifa þokuslungin björg. Afdrif mín ókunn. Mamma birtist í draumum sem dalalæða, léttur leið og svefn. Mamma býður mín heima, í hamingunnar bænum. Ég fór á baki, fylgdist með strák spretta af hesti. Dauðan leit ég svip minn í auga dýrsins. Skírnir brá sverði brosandi á loft, lagði drauga og dánar hetjur, skilmdist við skugga. Sverðið, spegill sálarinnar. Óravíðir akrar í glóandi sól, öxin hvísluðu í golunni, lán þitt engu líkt. Þó satt ormur í brjósti mér og nagaði vonar fjötur. Freyr stóð við gerðið, úlfgrá augun eltu mig. Hann vafði hári mínum hönd sér og leiddi mig burt. Bærinn ristur úr raunum, þakið úr þögn, innviðir klæddir illsku. Dagur að kvöl kominn. Vígtennt myrkrið skreið yfir himinhvolfið. Hrammar Freys hremdu mig, fleygðu mér innst í óttan. Hann risti sár í svörð nýtt á hverri nóttu. Líkaminn sveik, lét undan hörku og spörkum. Rifin út á röngunni, rimpað saman jafnharðan. En líkaminn heldur andlitinu, líkaminn heldur áfram, líkaminn heldur. Ég lá ein í úlfabæli, með bitför á bringu, hlustað eftir hljóðum, hneggi úr haga, tipli á tréfjölum. Kona strauk mér vanga, lét epli í lófa, við fyrsta bita barst ég niður gríðar fljót í glerkistu. Árarnar fisknir fluguvangir, flutu burt. Mamma hljóp eftir bakkanum, ég hrökk upp við hrópin. Var aftur ein, fékk mig hvergi hreyft. Fótur fastur undir stól, hönd út í horni, fingurnir dreifður gólfið. Ég safnaði mér saman, rétti af brúni, raðaði tönnum, reyrðin lifur og lungu, hnoðaði hjartað í gang. Í gættinni mætti ég Frey,
dauðan leit hann svipsinn í auga mínu. Síðan hefur hann haldið sér fjarri, fer einförum, horfir á hestinn bíta, strýkur yfir snoppu vopnlausri hendi, iðrast skiptana við skírni. Sjálf varð ég bústin og borðaði vel. Ég strektist yfir strák. Barn sem fæddist í blíðviðri með lófa fylli af sól. Ég hóf hann til himna, vindurinn mótaði skýin í myndans, fikti yfir í Jötunheim. Heim. Sjáðu mamma son minn, fagur sem fiskur í sjó, lítill og loðbrýndur með úlfgrá augu. Nóttin breiðir bláma sinn yfir sveitir, sonur minn vakir, vill ekki sofa. Ég tek hann í fangið, ferðast yfir akra og engi. Vindur blakar væng sínum yfir stráin, öldurnar fálma upp á ströndina. Í flæðarmáli fagur stóll, útskorinn eðalgripur með dýrum og drekahöfðum. Þau hvæsa að ég komi og hvílist með barnið mitt blíða. Við köstum mæði í mjúku sæti, horfum saman heima alla, sonur minn og ég. Heim þú stefnir hugur minn, yfir vorstillt vatn, járnfrosin jökul. Ég bíð endalokana, frændur muni flikkast yfir brúna hefna horfina kvenna. Ég vona þeir þekki son minn og þyrmi honum sem fjekki þeim hlíft forðum daga. Ég vef drenginn í voð, þrýst honum að hjarta mér. Þar landið mitt, vaðið nátt kyrri værð. Steypt í stálkaldan ís. Takk fyrir. Já, þakka þér hjartanlega fyrir flutningin á þessum miklu ljóðabálkum öllum. Þetta var mögnuð lesning eins og við erum að búast og ljóðið hefur svo margar hliðar og svona bálkar eins og Gerður var að deila með okkur hér. Ég sé nú langa sögu, ljóðin ekki öll lítil og stutt, heldur mörg löng frásagnarkennd og það ríkasta, svo maður leyfir sér nú kannski að nota efsta stigið einstaklega sinnum, að þá það nú ríkidæmi íslenskrar tungu, nú ekki síst byggt á þessari stórkostlegu gömlu rithefð sem við búum hér að og þar nú Völuspá, líklega krúnudjásnið og það kann að hljóma ótrúlega en hún verður flutt hér á eftir í allri sinni dýrð og ekki af fyrirsjáanlegasta lesaranum skulum við segja. Það hann Jón Gnarr sem ætlar að lesa fyrir okkur. Jón þarf náttúrulega ekki að kynna fyrir Íslendingum. Hann er skáld, rithöfundur, leikari, ólíkindatól, borgarstjóri fyrirverandi, fyrirverandi samstarfsmaður minn á auglýsingastofu, mjög eftirminnilegt, þar kynntust við og hann þeirra náttúru eins og bestur listamenn að maður veit aldrei hvað að gera næst og nú upp á síðkastið hefur Jón verið að flytja Völuspá fyrir þjóðina og við hinn ýmsu tækifæri og ætlar núna að leyfa okkur að heyra flutning sinn. Mér skilst að þetta sé útgáfa Völuspár sú finnst í hinni einstöku og litlu bók, konungsbók Eddukvæða og ekki Hauksbókarútgáfunni. Það var það sem að Jón bað mig að
koma hér á framfæri, þannig að fólk haldi nú ekki að hann sé að fara með fleipur, heldur hann að lesa úr Konungsbók. Já, ég held ég bjóði þér velkomin á sviði, Jón, og hlakka til að hlusta. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það. Já, ég sem sagt tilefni þess að ég fór að flytja þessa útgáfu af Völuspá var nám sem ég stundaði í Listaháskólanum fyrir nokkrum árum og ákvað að gera þennan flutning að útskriftarverkefni mín og þannig byrjaði þetta nú og ég bendi fólki á það að þetta Konungsbókarútgáfan, ekki Hauksbókarútgáfan, það munur á þessum tveimur útgáfum og oft ef að fólk vill á Völuspá einhvers staðar í einhverju formi heima hjá sér og ætlar að fylgjast með henni á meðan það hlustar og þá oft ruglast það því að menn heldur að það sé eitthvað misskilningur í gangi en það eru tvær mismunandi útgáfur. Fólk ekki alltaf meðvitað um það. Og ég fylgi nýjustu stafsetningu og framburði, það er að segja í nýjustu útgáfu frá Árnastofnun og mörg taka eftir því að það er ekki ásvaralda heldur árvaralda, það er svona aðeins orðalags þarna ég biðst aðeins velverðingar já, afsakið þessa truflun sem var að tæknilegum ástæðum flutningurinn tekur það bil klukkustund kannski aðeins áður en ég byrja sem sagt lagið sem ég söngla þetta við það er algjörlega frá mér komið og ég sótti náttúrulega innblástur í íslenska kvæðahefð en líka írska ég var svolítið að stúdera írska kvæðahefð sem heitir Sjón Nós og þetta er svona hræringur af því svolítið. Hljóðspið allar kindur, meiri og minni, mögu heimdallar. Vildu að valföður vel fyrir telja, forn spjöll fýra, þau fremstu mann. Ek man jötna árum borna, þá forðu mig fætta höfðu. Níu man ég heima, níu í viðjur, mjöt við mæran fyrir mold neðan. Ár var alda, þá í mér byggði, var að sandur né sær, né svalar unnir. Jörð fann stæfa né upp himinn, gap var ginnunga en gras hvergi. Áður bursynir bjöðum miftu
þeir miðgarð mæran skópu. Sól skein sunnan á salarsteina, þá var grund gróin grænum lauki. Sólvarp sunnan sinni mána, hendinni hægri himinn jótir. Sól, þann ég vissi hvar hún sali átti, stjörnur þann ég vissu hvar þær staði áttu. Máni, þann ég vissi hvaðan megin sátti. Þá gengur eigin öll á rökstóla, heilög góð og það gættust. Nótt og niðjum nafnum gáfu, morgin hétu og miðjan dag. Undorn og aftan árum að telja. Hittust æsir á iðavelli, þeir hörg og hof hátimbruðu. Afla lögðu, auð smíðuðu, tangir skópu og tól gjörðu. Teldu í túni teitir voru, var þeim vettergis vant úr gulli. Uns þrjár kvómu þursa meyjar, ámáttgar mjög úr jötun heimum. Þá gengur eigin öll á rökstóla, heilög góð og það gættust. Hver skyldi dverga drottin skepja, úr brimis sognir mestur orðin. Dverga allra endurinn annar. Þeir mann líkön mörgum gjörðu, dvergar úr jörðu sem durinn sagði. Ný og niði, norðri og suðri, austri og vestri, alþjófur dvalinn. Bífur, báfur, bömbur, nóri, án og ánar, ái, mjöðvitnir. Veigur og andálfur, vindálfur þráinn, þekkur og þorinn, þrór vitur og litur. Nár og nýráður, nú hef ég dverga, regin og ráðsviður, réttum talda. Fíli, kýli, fundi, náli, hefti, víli, hanar, svíur, frárhorn, bori, frægur og lóni, aurvangur, jari og heikin skjaldi. Mál dverga í dvalins liði, ljóna kindum til lofars telja. Þeir sóttu frá salarsteini, aurvanga sjött til Jöruvalla. Þar var draupnir og dólgþrasir, hárhaug spori, hlefangur glói.
Skirfir, virfir, skáfir, ái, álfur og yngvi, eigin skjaldi. Fjalar og frosti, finnur og ginnar, það mun uppi meðan öld lifir. Langniðjatal, lofarshafað. Uns þrír komu úr því liði, öflugir og ástgir æsir að húsi, fundu á landi lítt megandi, ask og emblu örlaga lausa. Önd þau né áttu, óð þau né höfðu, lá né læti né litu góða. Önd gaf óðinn, óð gaf hænir, lá gaf lóður og litu góða. Ask veit ek standa, yktra sitt leitir, hár baðmur ausinn, hvíta auri. Þaðan koma döggvar, þær í dala falla, stendur æ yfir grænn urðarbrunni. Þaðan koma meyjar margsvitandi, þrjár úr þeim sæ þolli stendur. Urð hét eina, önnur verðandi, skáru á skíði skuldina þriðju. Þær lögðu, þær lífkuru, halda börnum örlög sekja. Það man hún fólkvíg fyrst í heimi, gullveigu geirum stuttu, og í höll hárs hana brenndu. Þrisvar brenndu, þrisvar borna, oft og sjaldan þó enn hún lifir. Heiði hana hétu, hvar til húsa kom, völu velspá, vitti hún ganda. Seið hún kunni, seið hún leikinn, æ var hún angan illrar þjóðar. Þá gengur eigin öll á rökstóla, kinnheilög goð og það gættust. Hvort skildu æsir afráð gjalda, eða skildu goðin öll gildi eiga. Fleygði óðinn og í fólkum skaut, það var enn fólkvíg fyrst í heimi. Brotin var borðveggur borgarása, knáttu vanir yxbá völlu sporna.
Þá gengur eigin öll á rök stóla, ginn heilög góð og það gættust. Hverjir hafi loft allt læfi blandið eða ætt jötuns óðs mei gefna. Þór, einn þar var, þrungin móði, hann sjaldan situr hann slíkt fregn, ágengur steiðar orð og særi, mál öll meginleg á meðal fóru. Veit hún heimdallar hljóðum fólkið, undir heiðvönum helgum baðmi. Á sér hún ausast örgum fossi af veði valföðurs. Vituð þér enn eða hvað? Vituð þér enn eða hvað? Ein satt hún úti, þá hinn aldni kom, yggjungur ása og í augu leit. Hvers fregnuð mig, hví freystið mín? Allt veit góðinn, hvar þú auga falt, í mæra mýmisbrunni, og drekkur mjöð mýmir morgin hverjan af veði valföðurs. Vituð þér enn eða hvað? Valdi henni herföður, hringa og menn, fé, spjöll spakleg og spáganda. Sá hún vítt og vítt og veröld hverja, vitti hún ganda. Sá hún valkyrjur vítt komnar, gjörvar að ríða til goða þjóðar. Skuld hélt skildi en skögul önnur, Gunnur, Hildur, Göndul og Geir skögul. Nú eru taldar nönnur herjans, gjörvar að ríða grund valkyrjur. Ek sá Baldri blóðgum tífur, Óðins barni örlög fólgin, stóðum vaxinn völlum hærri, mjór og mjög fagur mistilteinn. Varð af þeim meiði mærinni sýndist, harmflaug hættleg, höðurnam skjóta. Baldurs bróðir var ofborinn snemma, sánamóðinn sonur
og einættur vega. Þó hann æfa hendur né höfuð kemdi, áður á bálum bar Baldur sandskota, en Frigg grét í fensölum, vá Valhallar. Vituð þér enn eða hvað? Vituð þér enn eða hvað? Haft sá hún liggja undir hveralundi, lækjarn líki loka á þekkjan. Þar situr síkin þegi sínum ver vel glíuð. Vituð þér enn eða hvað? Á fellur austan Eiturdala, söxum og sverðum slíður heitir sú. Stóð fyrir norðan á Niðavöllum, salur úr gulli syndrættar. En annar stóð á Ókólni, bjórsalur jötuns, en sá Brimir heitir. Sal sá hún standa sólu fjarri, ná ströndu á norður horfadir. Féllu eitur dropar ljóra, sá undinn salur ormahryggjum. Sá hún þar vaða þunga strauma, menn meinsvara og morðvarga. Og þann annar sklepur eyra rúnu, þar nýþöggur saug nái framgengna. Sleit vargur vera, vituð þér enn eða hvað? Austur sat hinn aldna í járnviði og fæddi þar fenriskindir. Verður af þeim öllum einna nokkur tungls tjúari í tröllshami. Fyllis nú fjörvi fegra manna, ríður ragna sjöt rauðum dreira. Svart var þá sólskin og sumur eftir, veður öll válynd. Vituð þér enn eða hvað? Vituð þér enn eða hvað? Satt þar á haugi og sló hörpu, gýjar hirðir glaður egg þér, gólum hánum í gaglviði, fagur auður hani, sá fjalar heitir. Gól ásum gullin kambi, sá vekur holda að herja föðurs.
en annar gelur fyrir jörð neðan. Sótrauður hani að sölum heljar. Geirgarmur mjög fyrgnipa helli festir mun slitna en freki renna. Fjöld veit hún fræða, fram sé lengra. Ragnarök römm sig tífa. Bræður munu berjast og að bönum verða. Munu systrungar sifjum spilla. Hart í heimi hórdómur mikill, skeggöld skálmöld skildir eru klofnir. Vindöld vargöld áður veröld steypis, mun engi maður öðrum þyrma. Leika míns synir en mjötuður kynntist, aðinu galla gjallar horni. Hátt blæs heimdallur horn á lofti, mælir óðinn við Mímis höfuð. Imurið aldna tré en jötun losnar. Skelfur nú Yggdrasils askur standandi. Geir nú garmur mjög fyrgnipa helli festir mun slitna en freki renna. Fjöld veit hún fræða, fram sé lengra. Ragnarök römm sig tífa. Hrimur ekur austan hefist fyrir lind. Snýst jörmun gandur í jötun móði. Ormur knýr unnir en Ari hlakkar. Slítur nái neffölur, naglfar losnar. Kjóll fer austan koma munum úspels. Lög líðir en Loki stýrir. Fara fíflsmegir með freka allir. Þeim með bróðir bíleifts í för. Hvað með ásum, hvað með álfum, gnýr allur jötun heimur. Æsir á þingi. Stynja dvergar fyrir steindurum, Veggsbergsvísir. Vituð ég enn eða hvað? Vituð ég enn eða hvað? Surtur fer sunnan með svigalæfi. Skín af sverði sólval tífa. Grjótbjörg gnata en gífur rata. Tróða halir helveg en himinn klofnar. Þá kemur hlýnar
harmur annar fram, óðinn fer við úlfvega, en bani belja bjartur að surti. Þá mun friggjar falla angantýr. Þá kemur inn mikli mögur sigföður, víðar vega að valdýri. Lætur hann megi hveðrungs mundum standa, hjör til hjarta, þá hefnt föður. Þá kemur inn mæri mögur hlóðinjar, gengur Óðinn sonur við úlfvega. Drepur hann af móði Miðgarðsvéur, munu halir allir heimstöð ryðja. Gengur fett nýju fjörginjarbur, nappur frá naðri níðsókvíðnum. Sól þér sortna sigur fold í mar, hverfa af himni heiðar stjörnur, geisar eimi við eldur nara, leikur hiti hár við himinn sjálfan. Ó geir nú garmur mjög fyrir gnipa helli, festir mun slitna en freki renna. Fjöld veit hún fræða, fram sé lengra, ragnarök, römm sig tífa. Upp sér hún koma öðru sinni, jörð úr ægi iðja græna, falla fossar flýgur örn yfir, sá á fjalli fiska veiðir. Finnast á æsir á Iðavelli, og moldþynnur mátt kann dæma, og minnast þar á megin dóma, og á fimbultís fornar rúnar. Þar munu eftir undursamlegar gullnar töflur í grasi finnast, þær í árdaga áttar höfðu. Munu ósánir akrar vaksa, böls mun alls batna, baldur mun koma. Búa þeir höður og baldur, hróft sigtoftir, vel valtívar, vitu þér enn eða hvað. Þá kná hænir hlaut við kjósa, og burir byggja bræðra tveggja, vindheim víðan, vitu þér enn eða hvað. Sal sér hún standa, sólu fegra,
gullið þaktan á Gimle. Þar skulu dugvar dróttir byggja og aldur daga yndis njóta. Þá kemur dimmi dreki fljúandi naður frá neðan frá niðafjöllum, ber sér í fjöðrum, flýgur völl yfir, nýþökkur nái, nú mun hún sökkvast. Takk fyrir. Mjög ánægilegt. Þetta var Jón Gnarr að flytja okkur Völuspá á þann hátt sem ljóð náttúrulega eiga helst að vera flutt, sem eru sungin. Og við höfum ekki sungið nóg hér í dag, en ættum kannski að ráða bragabót á því á næstu nýárslestri. Nú klukkan að ganga 5 og birtu tekið alla. Og við höfum miðað við hér á þessum ljóðalesturum sem hafa nú gengið hér 6 ár í röð í gegnum veirutíð og venjulega að lesa á meðan lesbjart og nú fer nú að skikja, svo ekki verður nú mikið meira lesið í dag, en mér langaði að lokum að minnast á nokkra hluti. Það er nú ekki síst að þakka öllum lesurunum sem eru búin að lesa hér í dag. Síðan klukkan 10 í morgun, Dagur Hjartarson kom hérna fyrstur og svo mætti hér Oddný Eira Ævarsdóttir reyndar með söngflokk með sér sem að þuldi hér eftirminnilega. Hann Sjón var næstur og deildi með okkur sínum ljóðheimi og sín á ljóðið. Sigurbjörg Þrastardóttir kom og las meðal annars krossljóðin sín, ljóð sem eru samin eins og lausn við krossgátum annarra ljóðskálda. Og svo var hann Haukur Ingvarsson hérna og fór með bálka eftir sjálfan sig eins og Gerður Kristný gerði líka hér áðan, flutti hér í heild sinni Blóðhópni og Urtu meðal annars. Núna var Jón að þylja fyrir okkur eins og þið nutuð mögnuðum flutningi. Við sem stöndum að þessu þökkum kærlega fyrir, og það er kannski rétt að minnast og ekki síst á hinn ósýnilega skipuleggjanda hér. Það er hún Kristín Ómarsdóttir, vinkona mín, sem hefur staðið í þessu með mér og fleira góðu fólki í gegnum árin að skipuleggja þessa nýjárslestra. En hún er því miður á ekki heimangengt því hún er með pest og komst ekki í dag. Og þá koma nú enn einar þakkirnar og þær eru til hennar Auðar Öfu sem að hljóp í skarðið og hjálpaði okkur í morgun með því að taka móti gestum og skáldunum og kynna hér og minna okkur á að 2023 er ár ljóðsins samkvæmt Auði. Ég hélt reyndar að það væri alltaf, en það kannski er sérstaklega núna. Alltaf falið bakvið ártalið er ár ljóðsins, alltaf árið 0 líklega í ári ljóðsins, því að það er alveg sama hvað menn lýsa digurbarkarlega yfir dauða ljóðsins, að þá lætur tunglið sér fátt finnast og kemur upp nótt eftir nótt og sælgætisbréf fjúka bílaplön í Addis Ababa og láta það ekki á sig fá að einhver tilkynni þeim að ljóðið sé dautt. Að lokum er hér svona hefð, ég hef nú verið hér oft að kynna hér í lok dags, því Kristín er árissul og
og ég ekki. Og það hafi verið svona verkaskiptingin okkar að ég hef séð seinni hlutann og hún fyrri hlutann. Og mér langar að lesa fyrir ykkur að lokum nokkur ljóð áður en ég loka þessari dagskrá með lestri ljóðs eftir Sigurð Pálsson sem ég hef lesið hér síðustu ár í dagslok. Mér langar að lesa fyrir ykkur eitt ljóð sem varð einmitt til á nýjársdag fyrir 2 árum síðan eftir að ég var nú komin heim eftir lesturinn og var einhverjum sökum ekki á því að fara að sofa nóttina. Og þá var til ljóð sem heitir Vetrarmorgun án titils þá nóttina og það hljómar svona: Himinin blár eins og hrafnsvængir, þeir eru bláir, eins og bláu sparifötin sem hrafnkell klæddist þegar hann reið út að leita Einars með vel brýnda öxina undir skyrtunni. Svartþrestir tísta títuprjónsgöt á þögnina sem seytlar upp af jafnföllnum snjónum. Ofan á borginni liggja 16.000 ljósár af snjó. Þrestirnir sitja í skeifuförum stóðhesta, en einu sinni eru þeir búnir að gleyma því að til séu hrafnar. Kannski það svefnleysið, ég kannski búinn að vaka í alla nótt og hef ekki hugmynd hvers vegna. Varnarþing beiksins í nóttinni rétt utan líkama þess sem sefur ef hann sefur. Lauflaus tré hljóma eins og hófaþytur. Ég fer út á inniskónum og dreg tætingslegan plastpoka að húni í greinum reynitrésins. Hann táknar einlæga ósk hins óttaslegna. Hrafnarnir hlæja að honum og svartþrestirnir vita ekki hvað þeir heita né hversu vel þeir sjást á hvítum grunni. Himinin blár eins og hrafnsvængur, jörðin hvít eins og minni svartþrestarins, yfirvofandi, formálalaus grimmd. Ljóðið vekjaraklukka sem hringir of snemma. Plastpokinn blaktur í greinunum, hann samlitur snjónum. Að lokum, eins og ég minntist á hér áðan, langar mig að lesa ljóð eftir Sigurð Pálsson og þakka Bókmenntaborg kærlega fyrir að vera bakhjarl þessa verkefnis. Kjartan Már sem hefur verið okkar samstarfsmaður þar, hefur veitt okkur digga aðstoð og stuðning, og ekki síður að þakka honum Helga Jóhannesinni sem stýrir hér útsendingu í gegnum streymi, og auðvitað ykkur öllum sem hafa komið hérna við og fengið hjá okkur kaffi og smákökur og hlustað á fengið svolítið ljóðrænu, því að eins og við vitum að þá eigum við sem eigum allt oft ekki alveg nógu mikið af ljóðum og þau eru alveg ókeypis og þannig að það er nýársgjöfin, held ég. Að lokum langar mig að lesa ljóð sem ég hef lesið hér síðustu ár í lok dagskrárinnar. Það eftir Sigurð heitinn Pálsson, skáld sem sendi í sinni fyrstu bók sem kom út 1975 og heitir Ljóðvega salt. Gerði í þeirri bók 3 örstyttur, eins og hann kallaði það. Stutt prósaljóð. Og það síðasta hefur mér fundist vera ákaflega viðeigandi og nýárslegt og mér langar að lesa það fyrir ykkur. Það heitir örstytta númer 3. Taka hvíta dúfu undir áhrifum svefnlyfja. Hald henni í lófanum. Hausinn veltur til þegar fingurnir reisa hann upp til að skoða hann. Skilja hana svo eftir á gangstéttinni í fyrstu snjókomu haustsins. Þegar alhvít orðið og frostið harðnandi, þá sést ekki hvar dúfan liggur í hvítri breiðunni. Síðan fara áhrif svefnlyfsins minnkandi og loks rankar hún við sér og flýgur upp úr hvítri breiðunni og fyrir skemmstu hætt að snjóa. Takk ykkur öllum kærlega fyrir og sjáumst að ári á árljóðalestri 2024. Takk ykkur fyrir.